Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Við ætlum að kynna úrval vikunnar að þessu sinni og ég heiti Oddný Eir og með mér er María Lilja, Þrastardóttir, Ingveldardóttir, Þrastardóttir, Kemp. Já, hæ. Og við ætlum að svona rúlla yfir það helsta sem hefur verið á dagskrá hjá okkur þessa vikuna, já. Við að vísu það er bara mjög erfitt að velja úr því að það hafa verið mjög svona áhugaverðar samræður í gangi. Já, þetta er stór fréttavika. Margt að vera og svo sem margt að vera í samfélaginu, bara almennt. En með virkilega með herkjum þá náðum við að tína úr þessu. Við ætlum að byrja á spjalli Gunnars Smára við forystufólk kennaraverkfallsins. Það er nú svona virkilega í brennidepli og mikið hitamál náttúrulega og ætti kannski vera bara ennþá meira hitamál. Þannig að það er kannski eins gott bara að við ræðum það. Fylgist þú með því máli? Nú það hafa verið svona sviftingar, nú ráðherra einhvern veginn komin hann inn í og talaði einhvers konar óeðlileg afskipti, eitthvað sem ráðherra neitar, Ásthildur Lóa. Og þetta er svolítið svona, kannski svolítið suppulegt núna. Manni finnst einmitt. Það smýðst líka svolítið skrítið hvað eru margir að höfða til kennara eða svona þeirra samvisku eins og þeir séu vísvitandi raunverulega að gera upp á milli barna og eiginlega, svona með þessum aðgerðum sínum í skólunum. Já, eins og sé ekki augljóst að verkfallsaðgerðir eru þrautalending og mjög bara óvinsalega aðgerðir fyrir alla. Þannig að en alltaf eitt mikilvægasta tæki kjarabaráttu bara í gegnum tíðina eða svona í allavega síðustu öldina held ég. Já, ég held að það sem aðalega kannski fari fyrir brjóstuðu fólki er að þetta kemur svolítið mikið niður á almenningi fyrir ekkar heldur en stjórnvöldum. Held að það hafi nú verið svona helsta gagnrýnin og ég meina þetta er verkfalli eru óþægileg. Og svo þetta líka eins og fyrir jól þegar var verið og líka núna tína úr skóla og krakkar lentu á ólíkum stað eða þetta er svo rúlletta einhvern veginn hvort þú lendir í verkfalli eða ekki og þannig að það verður ákveðin mismunur það mættu þetta gagnrýna það líka. Og svo er ekki einhugur hjá þeim sem eru í kjarabaráttu, aðrir sem eru í kjarabaráttu er ekki endilega að styðja við kennara þannig að, og maður les greinar einmitt á Facebook statusa kennara sem eru mjög sárir og einhvern veginn reiðir yfir því að svona almenningur, eða skuli ekki vera bara svona eins og meiri almennu stuðningur. Já. Og hérna heyrum við í Haraldi Frey Gíslasyni, formanni leikskólakennara, Mjöll Matthíasdóttur, formanni grunnskólakennara, Guðjóni Reyni Haugsyni, formanni framhaldsskólakennara og Sigrúnu Gröndal, formanni tónlistarkennara. Þau taka stöðuna með Gunnari Smára við Rauðaborðið. Takk. Já, það er byrjað að kennaraverkfall víða og það er von á enn frekari verkfallum og hingað er komin eiginlega forystukennara í dag. Hérna er Guðjón Reyni Haugsson sem er formaður framhaldsskólakennara, Sigrún Gröndal sem er formaður tónlistarkennara, Mjöll Matthíasdóttir sem er formaður grunnskólakennara og Haraldur F. Gíslason sem er formaður leikskólakennara. Herðu, byrjað var þetta tæft helgina, munaði kannski litlu að þið næðu saman? Já, ef ég byrjað þá verður nú að segjast að við höfðum trú á því, við værum að ná þarna lendingu og forða verkföllum. En það var greinilega ekki í okkar valdi að stýra því í höfn og það kom innanúrstillaga sem að bæði ríkið og sveitarfélögin samþykktu, en þið samþykktu ekki, en lögðu til einhverja breytingar sem að þið töldu að þau gætu gengist inn á eða eitthvað? Já, sem við töldum náttúrulega okkar félagsfólk myndi þá samþykkja. Það voru ekki allir voðalega hressi með fyrir innanhústillögu frestun verkfalla þegar fólk er komið með stór markmið og viðfangsefni til margra ára að fólk fer ekkert í verkfallsaðgerðir að létt úð. Þannig að verkefni var stórt og menn svona, treyst okkur fyrir því að þetta hefði verið rétt skrefa að samþykkja innanhústillögu fyrri
Og þannig að þegar að við þurfum þá að selja það til okkar félagsmanna, það sé rétt ákvörðun að gangast við innan hústilegu nr. 2, þá þurfum við að hafa einhverja fullvissu fyrir því að félagsfólk okkar sé okkur sammála það. Og það munaði ekki miklu þarna sem við vildum töldum að þyrfti að hnika aðeins til þess að svo yrði en það hafðist ekki því miður. Og það ykkar mat, ég heiti manni í gær held ég, sem sagði eitthvað svo að þau bara samþykkja þetta og þá geta bara félagarnir fellt þetta. Já, það bara sjónarmið en það nú ansi léleg fórusta sem að leggur eitthvað í dóm félagsmanna sem að hún sjálf ekki tilbúin að samþykja og ekki sjálf tilbúin að tala fyrir að fullu. Ég held að veitum að gerst, ég held að vera hjúkrunarfræðingar þar sem að fórustan eiginlega meldi gegn því. Já, það ekkit, það finnst mér ekki skynsamlegt og það heldur ekki gott að fara þá vegferð óviss sjálfur hvernig hún mun enda og fá felldan kjarasamning. Við bara vinnum ekki þannig og við höfum aldrei gert. Nei, við töldum þarna að smávægilegar breytingar á þessar innlástillögu myndu duga til þess að við getum tala fyrir henni inn í okkar hóp og töldum okkur vera komin aðeins í nálægt því að það væri hægt að landa því þannig en svo var það raunin önnur. Og hvað það sem að vantaði? Eins og það var kynnt í fjölmiðlum, þá var hljómað eins og það væri frekar svona lélegt tilboð til ykkar í þessari innanhústillögu. Það fá bara hækkanir sem aðri fá og svo einu sinni á að fara að skoða málinn sem að það náttúrulega ekki alveg þannig. Nei, þess vegna ég að spyrja. Við náttúrulega Þau með ekki segja neitt? Nei, ég meina þessi tillaga ekki opinber. Þó að hún sé eiginlega farin á borðinu? Já, við vitum svo sem ekkert á hvaða stað hún í dag. Nú komin verkvöld og það bara ný stað og við þurfum bara að vinna með hana. Við töldum okkur með, eins og við vorum að lýsa með ákveðnum breytingum geta gert þessa innanhústillögu þannig að við myndum tala fyrir henni fyrir okkar félagsfólk. Það tókst ekki og það snerist ekki fjármagn. Það var tryggt að okkar mati og það voru alls ekki stórar upphæðir. Ég meina ég hugsa bara félag leikskólakennara hefur bara getað borgað það, þú veist, þannig að það var ekki málið og það eitthvað pólitík sem fer í gang sem við áttum okkur ekki alveg á og það er bagalegt að mínu viti að þetta hafi ekki tekist í gærkvöldi vegna þess að nú eru verkvöld hafin og þá þurfa allir einhvern veginn að endurmeta stöðuna og við vitum svo sem ekkert Sátti ekki búin að boða nýjan fund og hann hefur verið nokkuð skýr það mun engu þjóna núna en svo geta hlutin til breyst hratt og við verum bara að sjá hvað gerist. Sko það sem hefur jú verið talað opinberlega sem að það að þarna hafi ríkissáttasemjari lagt til svonefnda virðismats vegferð og það var líka í fyrri innanhústillögu og það sem að við töldum ekki gangu upp var að þessi innanhústillöga var nokkuð álík fyrri. Við gætum ekki selt félagsfólki það sama tvisar. Og það ætti nú að vera svona hjá samningafólki, svona smá skilningur á því. Það er ekki góðu sölumennska. En eins og segjum, þannig við leituðum... Fool me once og fool me twice og allt það. Já. Þannig sko við leituðum allra leiða til þess að ná þeirri skuldbindingu sem við töldum þurfa til inn í þetta virðismatsferli sem að við ætluðum að leggja traust okkar á og þarna voru eins og við segjum peningarnir komnar á borðið og það kom okkur eiginlega bara svolítið í opna skjöldu að þetta skildi fara á þann veg að ekki tókst að forða verkföllum og þarna eru bara það eru fleiri taflmenn á taflborðinu heldur en viðsefnundur ef ég má orða það bara þannig. Pólitíkin sem Haraldur þá vísa til er eitthvað sem er ekki inn í samninganefndinni heldur sem kemur þá eitthvað utanfrá sem er þá líklega innan úr ríkisstjórninni. Já, sko, það er sko, við áttum í góðu samtali við
fólk úr ríkisstjórninni. Og þannig töldum við okkur hafa vissu fyrir því að þetta myndi bara ekki geta að fara öðru sig heldur en að menn myndu ná þessari skuldbindingu, þannig við treystum þessari vegferð næstu árin og við gætum selt okkar félagfólki. Það sem að gerist sín að það verða það koma þarna einhverju rittarar inn á taflborðið, við sáum þá aldrei, en það eru greinlega, eða virðist vera, öfl í samfélaginu sem að vilja bara leggja ýmislegt á sig til þess að koma í veg fyrir það. Þetta ljómar svo djúpríkið eitthvað, já. Ráðherrarnir ríkisstjórninni séu svona búin að samþykkja, svo koma einhverjir. Já, og þetta ánefnilega að vera svona, svolítið, spennu saga greinilega, og við erum ekki þáttakendur í því, en þarna átti sér bara eitthvað stað sem að við bara gátum ekki kalla öðrum nöfnum heldur en pólitískur hráskinnarleikur. Þetta verður spennandi. Þetta gæti verið SA sem að segir það, ef að þið ætlið að samþykkja þetta fyrir kennarana, að þá bara hellbreak loose á almenna vinnumarkaði. Það ekkit lindamál og þeir hafa verið bara mjög blönd áfram með það opinberlega, sko. Það ekkit nýtt, sko. Þeir hafa sagt það, en að þeir hafið þau áhrif að ríkisstjórnin þori ekki að gera samning við sitt starfsfólk og ótta við að það verði bara allt brjálað á almennu markaði. Maður spyr sig hvort að ítök þeirra samtaka séu meiri maður skildi ætla og meiri en góðu hófi gegnir. Sko ef við bara tengjum okkur aðeins líka að við náttúrulega erum búin að vera að berjast í því að fá viðurkenningu og skuldbindingu fyrir því að samkomulagi frá 2016 jöfnun launamillumarkað verði virt. Og þetta höfum við barist við fyrir nú árum saman en en nú kemur það upp eftir þetta, við erum búin að vera stál í stál við samningaborðið mjög lengi og þá kemur fram þessi innanhús til að sátta hinn fyrri og svo aftur hinn síðar, eins og Sigrún sagði þá hún mjög keimlík hinn fyrri en snýra þessari virðismats vegferð og núna gerist það í fyrsta sinn hér fyrir síðustu helgi, fyrir þessa helgi að helstu ráðamenn þjóðarinnar, forsætisráðherra og formaður sambands íslenskra sveitarfélaga þær koma fram í fjölmiðlum og segja bara hreint út mjög skýrt og forsætisráðherra Kristrún kemur fram í fjölmiðlum og segir þjóðin þarf að heyra það frá mér að við ætlum að hækka kjör kennara umfram aðra á markaði og til þess ætlum við að nota þessa virðismats leið sem hefur verið í smíðum núna allengi og hér þetta bara gefið út. Þannig hún taldi að það var eitthvað lendissu á þeim nótum? Það var okkar vissa. Þannig til að rittararnir mættu? Það virðist svo vera, já. Og við höfum allavega býsna áreiðanlegar heimildir fyrir því einmitt að þessi tilteknu öfl sem ekkert djúpríki hér, þetta bara frekar yfirborðsríkið, sko. Þetta mjög, einmitt eins og Halli segir, þetta liggur í augum uppi. En maður vissi ekki að þeir hefðu þessi völd að geta gengið inn í kjarasamninga hins opinberra við kennara og fokka þeim upp eins og bætti sig. Já. En þetta allavega, við vitum þetta vel, einhvers konar samfélagssáttmáli það að sérfræðingar sem stunda kennslu, þeir skuli vera lægra metnir en aðrir. Þetta sjáum við mjög skýrt þegar við berum saman sérfræðingahópa á almennum markaði. Þarna erum við langt undir öðrum á markaði og þetta þarf að brjóta upp. Þennan samfélagssáttmála þarf að laga. En það almenningur ekki aðeila þessu sáttmála? Já, þetta ef við myndum spyrja almenning hvort að við það kennarnir sem læra launar en sérfræðingar á almenna vinnumarkaði, ég held að fórum við segja já. Ef þú horfir bara í hvernig samfélag metur virði stétta sinna, þá það þannig í því að hvernig þeim svo launað, hvað fyrir í veskið. Og það má náttúrulega þá líka rifja upp, sko, þetta samkomulag sem oft vitnað í frá 2016, það sneri náttúrulega að því að jafna lífeyriskjör fyrst og fremst. Og lífeyriskjör opinberra starfsmanna voru betri en á almennu markaði. Þarna var gengið í það að jafna þessi kjör og það gekk bara hratt og vel fyrir sig. Á móti átti að jafna launakjörin svo að menn sætu við sama borð og það inni skrifað í þetta að þar ætluðu menn að lofuðu þáverandi forsvarsmenn, ríkis og sveitafélaga, sögðu að ríki og sveitafélag skuldbindu sig til að leggja fram fé til þess að þessu markmiði náða 6-10 árum og það bara
virðist alls ekki ætla að ganga eftir. En þetta var gert komið fram í samningi fyrir 8 árum, þar sem þessu var lofað. Og svo hefur kannski stjórnvöld komist upp með að segja, heyrðu, já, ég veit það, en ég bara hef ekki efna á þessu. En samkvæmt því sem þú ert að segja, þá er Kristur búinn að segja að við höfum efna á þessu. En við ætlum samt ekki að gera þetta. Já. Hvað er það? Já. Ég meina, við töldum að þarna værum en að byrja að kynna kerfi sem að ætti að réttlæta það að þarna fyndist einhver launamunu sem ætti að jafna. En trú þeirra sem síðan ætla að byggja þetta kerfi er einhvern veginn á brauðfótum. Svona töluðu sem sagt núverandi leiðtogar þjóðarinnar í aðdraganda kosninga mjög skýrt, utanríkisráðherra núverandi talaði mjög skýrt fyrir því að og myndi á þingsaluktunartillögu sem þau hefðu við reist lagt fram að það yrði að rétta kjörkennara og kvennastétta á grundvelli virðismats. En nú verður frægt að stjórnmálamenn segja alls konar fyrir kosningar. Nei, þau koma allt með það og uppfylla það eftir. Svo líka kannski spyrja sig í ljósi frétta dagsins, það sem að það var nú verið að stefna okkur í þriðja sinn fyrir það að þessi verkfalli nú að vera ólögleg, það er nú búið að dæma þau 2 sinnum löglega og þá ég vona ekki alltið þegar þrennt ég vona það nú ekki við hér en í ljósi þeirra frétta þá því að svona stefna náttúrulega ekkert skrifuð og var ekki skrifuð í morgun sko. Þannig að maður spyr sig hver hinn raunverulegi samningsvilji var undanfarna daga þegar svo á að fara enn eina dómsferðina og nú fyrir félagsdómi, við vorum síðast fyrir héraðsdómi. Við höfum náttúrulega allan tíman verið vissum það að við værum að fara í einu og öllu eftir lögum og ég hef nú ekki lesið stefnunni, ég hef nú svona lesið fréttir og hvað þeir ætla að byggja sína þetta dómsmál á og mér sýnist nú ætla að fara að byggja það á mjög sambærilegum þáttum og héraðsdómsmáli var. Dóma fordæmi og annað varðandi það sem að þeir að fara að byggja á algjörlega okkur í hag og við sjáum ekki hreinlega hvernig þetta geti staðist ennina ferðina en mér finnst þetta bara eiginlega orðið vandræðilegt sko. Að þetta sé skynsamlegt ennina ferðina sérstaklega þegar að okkar mati bar afskaplega lítið í milli. Það í framhaldi af þessu að þá það auðvitað það var atburðir síðustu daga sýnt okkur að það lítill samvinnsuvilji og maður hefur mjög sterkt á tilfinningunni að það sé vegna þrýstings utanaðkomandi sem eru komnir inn á þetta samningsborð með sín áhrif og það auðvitað áhyggju efni ekki bara út af kjarasamningum kennara. Heldur ef það viðhorf eins og það birtist til að mynda á frétta síðu RÚV áðan að það sem að ríkisstjórnin að kynna sín helstu mál fyrir veturinn að þá næsta frétt fyrir neðan að sveitarfélög vilja að félagsdómur að dæmi verkfall kennara ólögleg. Og eins og Haraldur var að koma inn á að núna komin þessi félagsdómstefna sem að sýna manni bara alveg svart á hvítu að það var miklu meiri áhugi fyrir því að stefna sem helvítis kennurum heldur að semja við þá. Og stóra áhugjefnir þá, eða kannski við skulum segja, það er þá, ef við vorum einhvern tímann viss í okkar sök og trú, að þá hefur við fengið það staðfest að það er bara í okkar skylda, hér og nú, að taka þá okkar herðar að standa vörð málefni, sem snerta börn og ungmenni, menntun þeirra, við eigum að skapa þeim bestu aðstæður, menntun og veganestinn í lífið og það er greinilega ekki hægt að veðja á neina aðra aðila að þetta sé í forgangi
Og þetta kannski sko á meðan að við erum jú hérna stjórnvöld saman að þýða og lesa og ræða stefnuskjöl frá hérna UNESCO þar sem menn tala bara hættu ástand í menntamálum. Það sé bara hættu ástand. Þetta er rauðblikkandi ljós. Hvað gera menn þegar rauðblikkandi ljós og hættu ástand? Og það eru bara almannavarnir og allir kallaði til nema ef það er hættu ástand í þeim innviðum okkar sem eru undirstuð alls og varða börn og ungmenni. Það er alltaf sjónum með þessu. Ég meina, hættuástandi snýra því að mönnunin í skólan menn alltaf bara á þolmörkum. Þið þekkið það í umræðinni að það sé lausnin á því að það þurfa að beisla kennarana, það þurfa að vera fjölbreytilegri rekstrarform á þessu og það þurfa að vera svolítið kannski engavæðing eða útvistun til þess að bæta stöðuna. Það er bara alveg sama hvað það heitir. Þú þarft alltaf að hafa kennara við störf í þessum kerfum og þeir eru bara ekkert til í að starfa við það starfsastæður sem verður að bjóða upp á þau laun, vegna að launin er ekki samkeppnishæf. Þannig að kennarnir snúa sér öðrum störfum og þeir eru bara að hverfa burt. Við horfum á það bara daglega. Við heyrum sjónarmið, meðal annars í áskorun stjórnvalda að fólk komi með tillögur sparnað og hagræðingu í opinbera. Þá hefur viðskiptaráð og samtök atvinnulífsins sent frá sér langa bálka sem að meðal annars snúast það að það er ekki hægt að ná neinum tökum á ríkisfjármunum nema að skerða kjör opinbera starfsmanna. Þannig að mér heyrist það þau öfl vera svolítið bara herska á þessa dagana og kannski litið á kæru fyrir félagsdóm og kæru foreldra og fleira til þess að grafa svona undan stuðningi við kennaraverkvall út í samfélaginu, kasta ykkur svona efasendum það hvort að þarna sé rétt að verki staðið og minnst þetta að þið séu bara lendi bara hans í hörðum átökum sko. Og anstæðingurinn er bara hann ætla sér eitthvað. En kannski koma aðeins inn á þetta varandi kjör opinberra starfsmanna. Og hvaða kjör eru það sem umræðir þegar menn eru að setja þetta í samhengi við kjarasamninga og jöfnum launum milli markaða? Þá er það helst veikindarétturinn og aðeins þessi 3 fleiri orlofsdagar sem að svona, hvað var að segja, mætti vel færa rök fyrir því að væri betri á opinberum markaði heldur en almennum og það skal bara sagt hér og við höfum ekkert verið feimin að segja það að við höfum aldrei hafna því að meta þau kjör í þessari vegferð sem við erum á. En það er líka örugglega ykkur kjör á almennum markaði sem að koma líka þá til álitið í þeirri skoðun og það má þá ekkert gleyma því og menn þegar menn eru að skoða þetta þá vísa menn oft í eitthvað sem að menn geta ekkert sýnt fram á eins og það að vinnutími á almennu markaði sé miklu meiri en á opinbera markaði. Það er bara engin gögn eða neina rannsóknir sem okkur hefur verið sýndar sem sýna fram á þetta. Þú hefur heyrt að segja að stytting vinnuvíkunar að það var bara eitthvað alla klukkutími og almenna vinnumarkanum en 4 tímar hjá henni opinbera. Akkurat. Að fjölgun opinbera starfsmanna. Það náttúrulega er ekki þannig vegna þess að stytting vinnuvíku bara hefur ekkert verið framkvæmt nema bara sumstar opinbera markaði. Til dæmis ekki að neinu vit í grunnskólanum, þannig að fæsti grunnskólakennarar kannast nú við einhverja styttingu vinnuvíkunar. Já, en ég er að vísa í þetta því að það virðist vera þannig að það sé þú veist, viðskiptaráð samtök atvinnulífsins séu svolítið í svona ham og sé til í fætingu. Engi spurning. Skemmtilegt að við höfum setið við samningaborðið lengi vel, mánuðum og árum saman rauninni við akkurat að reyna að greina mun á almennum markaði og opinberum markaði. Og sá eini sem einhvern veginn svona leikandi á þess sem er á þessum þessari umræðu sem spilar eitthvað hlutverk eru viðskiptaráð, kannski samtök atvinnulífsins sem að treysti sér í þennan samanburð. Þar sjáum við gjarnan einhvers konar samanburðarmerki en viðsemjendur okkar hafa ekki treyst sér í neins konar samanburð af því að allar hugsanlegar tölur og rannsóknir eru ekki marktækar. Jafnvel ekki hagstofugögnum sjálf sem að hins vegar sem að ríkið reiðir sig á til dæmis í öllum sínum útreikningum en þá er allt í línu ekki hægt að nota hagstofugögnin.
Það verið lent í rampólitísku verkfalli. Já. Og svo eins og þeirra vísi í náttúrulega þegar það svona liggur við að sé að ná saman, svo byrja verkfalli, þá byrjar eitthvað svona bara núllpunktur í deilunni, það bara nýtt upp af, og þið þurfum líklega að fá meira heldur en að þið voru til í að samþykkja í gær, átt að vera þannig, og því lengra sem að verkfallið verður að því harðari verða gröfunar, að því að fólk vil ekki fara í verkfall svona eða hafi ekkert upp á sig. Það er rétt sem ég segir, það er bara ný staða núna og nú var þetta bara að gerast í gærkvöldi og við þurfum bara að meta þá stöðu sem er komin upp og svo kallar náttúrulega einhver tíman sáttar sem til fundar og ég veit ekki hvenær og lögum samkvæmt ber hún að gera það átækja en að fresti allavega marki. Þannig að verkvöldin eru hafin og það er náttúrulega það vildi enginn fari í þessi verkvöld. Það var ekki ósk neins og það er einhver almennur miskilningur að kennarar séu þannig þengjandi að þeir vilji sífellt vera að fara í verkvöld. Þetta er bara neyðarréttur sem að við neyddumst til að nota í þetta sinn vegna þess að okkar áherslu voru bara ekki að fá neitt hljómgrunn og það er bara staðan og við erum bara að takast á við það. Það er nefnilega svolítið merkilegt í þessu tilliti og kom nú svona aðeins upp í samtali bara í góðu samtali við ýmsa helgina að fólk virðist halda allavega sumir að kennarar vilji fara í verkfall. Það vil enginn fara í verkfall. En það sem er kannski öðruvísi nú heldur en áður er að það virðast sem að það séu frekar vilji og hagsmunir annara af því að leikstýra atburðarásin þannig að við förum í verkfall. Og maður svona getur ekkert annað en núna bara út af stóra sviðinu og heimsbyldinni velta fyrir sér að þegar maður er að tala ástand út í sumum heimshlutum að kannski sér maður ekki sjálfan sig að hvar að það er svo margt sem er tabú í svona litlu samfélagi og fólk hættir sér ekki inn í króka og krikar sem að þeir eru kannski bara hrættir við að sé eitthvað myrkur þar en já, mér finnst þetta bara athyglisvert að þessi birtingamynd sem maður er kannski bara jafnvel að sjá erlendis og okkur líst ekkert á að þetta sé birtast í kringum núna kjarasamninga kennara. Mér finnst þetta mjög áhugavert í sjálfu sér. Þetta hljómar eins og verkfall námumanna það var ekki 82 það sem átti að sýna bara í eitt skipti fyrir öll að þetta væri ekki leiðið til þess að ná fram kjarabótum í Bretlandi leggja niður verkalýðshreyfinguna komin niður á kné. Er það að tala um það að það er svona tilfinning fyrir að undirliggja eitthvað miklu meira heldur en ykkar kjarasamningar? Það er vegið að þessum verkfallsrétti þetta allt í duglega þessi dagurinn með öllum þessum kærum og stefnum sem á okkur dynja. Með því að gera verkfallið ykkar óvinsælt að þá gæti orðið stuðningurinn í ríkisstjórninni til að setja lög á okkur. Já. Öruglega og eins er verið að tala að auka heimildir ríkissáttasemjara og ýmislegt annað. Ég ætla nú samt að fá að segja það. Hvaða efnislegu rök eru til að setja lög á deilu þar sem við erum að tala 14 leikskóla og 7 grunnskóla. Það væri eitthvað að galnasta það kemur svolítið sem ég hef heyrt. Ég hef heyrt þetta svolítið að það er kemur óréttlætt í þessu. Verkfallið bitnar á mér og minni fjölskyldu og við erum bara með við þurfum að komast í vinnu og við komast ekki í vinnu af því að þú tekur ekki við barninu og við erum í stórkostlegu vandamálum en allt í lagi á þér hann fari að fara með sitt barn á verkfall, hvernig sem þau eru uppsett er í eðli sínu óréttlátt og valda einhverjum einhver staðar vandræðum. Mjólkurfræðinga þá bara fæn ekki mjólk en verkfallið á ykkur að það er leikskóli hjá barnanna minni er lokaður en ekki hans. Í þessu tilliti eins og öðru og þá er verið að vísa til mannréttinda og þarna sé kannski ykkur mismunun og það verður náttúrulega í því þegar maður er komin á það svið menn að það eru mannréttindi
brotin á hverjum degi við út heim og það náttúrulega óréttlæti. Það ekki til eftirbreytni. Og það mismunum fólkinni því og það eru brot á mannréttindum eða það eru mannréttindi að fá að lifa með reisn, það vísi á. Sko, þannig það ekkert rosalega mikill áhugi fyrir sumum mannréttindum og svo bara þeir sem að hafa mögulega einhverja hagsmuni af því sem að af þessari umræðu hlýst. Að það náttúrulega undirróður þar. Og við erum svo sem ekki hrædd við það. Við gerum bara vöndum til verka í allir sem við gerum og við erum alveg sannfærð það að við erum að fara eftir reglum og lögum í einu og öllu og enda eigum við sem kennarar og kennarastétt að vera fyrirmynd í þessum málum og viljum vanda okkur. Þannig að okkur finnst bara auðvitað dapurlegt að viðsemjendur okkar og þeir sem að reka skólastofnanirnar sem að við störfum í og allt þetta snýst að þeir reyna að finna hverja smuguna fætur annari til þess að fara frá verkefninu sem okkar hlutverki. Við þekkjum svona áróður gegn verkvöllum. Það var mjög hart í kringum verkvöll Eflingar á sín tíma og þá meðal annars var samþykkt inn í ríkisstjórn að auka heimildir ríkissáttasemjara. Það var samþykkt inn í ríkisstjórn þótt á endanum hafi ekki Guðmundur Ingi félagsmálaráðherra lagt það fram. En það var samþykkt með VG og öllum að það ætti bara að veita honum heimild til þess að leggja sjálfur fram raunverulega tillögu fram hjá fórustunni. Hann hefur það vald? Nei. Jú, hann getur lagt miðlana tillögu. Já, hann getur ekki fengið, hann getur ekki kallað eftir félagsskráni. Sko. Nei, það kom svo sem eftir og það var ekki vitað þá. Já, en þá var talað að mæta því, þannig að það hefur verið á pólitíska vettvangi svona ákveðin jarðvögu fyrir því að auka völd ríkissáttasemjara og draga úr valdi almennings til þess að fara í verkvöld. Ég meina þið þekkjum að það flokkur sjálfstæðarflokkurinn og fleiri sem eru lagt fram hellinga líkum tillögum til þess að draga úr valdi verkvöldshreyfingu og líta á að verkvöld séu grafi undan samfélaginu í staðinn fyrir að það sé að horfa á að verkvöld hafi byggt upp samfélagið eins og við þekkjum það. Ef það svo, ef slíkt þið gert, þá gerir það nánast útilokað að jafna einhvern launamun, óréttlátan launamun sem hefur myndast á einhverjum stéttum bara vegna þess að samfélagið hefur ákveðið að fræðigreinin kennsla sé verðmetin til launa heldur en fræðigreinin lögfræði. Þú veist, ef svona heimildi væri til staðar þá það útilokað. Það nógu erfitt í dag þráttur að þessar heimildir sé ekki til staðar sko. Það sem ég langaði að koma líka aðeins í þessu samhengi af því að við erum búin að vera að ræða mest verkföll og stöðuna einhvern veginn í samfélaginu sem að eru allskyns hér aðrir þættir heldur það sem við ætlum okkur að gera og það að rétta af kjör kennara. Og þetta nefnilega það sem vont við stöðuna núna að hér verið að ræða svo margt annað. Við þurfum að komast að samningaborðinu og fara að klára þetta verkefni. Við komist ekki að samningaborðinu af því að deilan snýst líka eitthvað annað en efnisatriði samningsins. Já, þetta hluti af þessu af því að það svo þægilegt að vera einhvern veginn að búa til umræðu allt annað heldur en það sem raunverulega skiptir máli. Það að jafna laun kennara við aðra sérfræðinga á markaði. Og það fer enginn í þessi verkvöllan einnig léttúð, sko. Ef að fólk heldur það, þá það bara mikill misskilningur. Og sko markmiðið okkar að skólakerfið okkar lifi og blómstri og að það verði vel mannaða sérfræðingum. Við erum bara að horfa upp á þessa dagana að það bara allt á niðurleið með það að fækkar og fækkar fagmenntuðu fólki í öllum skólastigum og skólagerðum. Þannig að það bara að verða við alvarlegt ástand við það sem að sko samfélagið í heild þarf að hafa miklar áhyggjur af og þess vegna verður að snúa þessari þróun við og það gerist ekki nema að verði stigin skref í að jafna þessi laun og launin verði samkeppnishæf þannig að við fáum fagfólk til starfa vel menntaði einstaklinga til þess að leiða skólastarf í landinu. Þetta hljómar skynsamlega. Já. Og margir sem eru til að fallast á þetta. En það eitthvað í þessu, annars værið búin að ná samningum.
og það það sem ég reyna að greina, hvað þetta en sem að veldur því að þið, og ég fór að því að vera að tala óvinsæl verkföll, þá var ég hugsa svona tímana því að kennaraverkföll hafa stundum verið löng og verið svona erfið verkföll. Ég fengi fólk verið að spurja, þú veist, hvernig þau lendi í kennaraverkföllum í svona námsferðinum og margir kom kvikmyndagerðarkona sem að féllu námi í einu kennaraverkföllinu og þannig ég að velta fyrir mér að þeir sem eru raunverulega vilja brjóta niður verkfallsréttin, hvort þið líti á ykkar hóp og ykkar verkfall sem kannski, þetta eitthvað sem að við getum unnið. Við getum grafið svo undan kennaraverkfallinu og gert það svo óvisalt að við getum að því og ég nefni sko, þetta bara alvarleg hugsun vegna þess að þú ert að grafa undan því sem skiptir máli fyrir okkur sem samfélag, sem skólakerfið og það menntastofnanirnar fyrir börnir okkar sem eiga svo að taka við þessu þjóðfélagi. Og ef við ætlum að grafa undan þessu kerfi og leggja það í rúst, hvar ætlum við þá að standa? Það sem þú ert að lýsa er að það séu öflíðna sem bara svífast einskinn, sko. Já, þú ert eiginlega að lýsa því, sko. Það er bara mjög mikilvægt að brjóta niður afli verkalýðsfélagana. Já, það hefur náttúrulega bara það hefur náttúrulega bara legið fyrir að það eru sem ég kalla sérhagsmunir ákveðna hópa umfram svona samfélagshagsmuni sem að eru svona aggressívari að tala fyrir sínu og það er kannski margar ástæður fyrir því af hverju menn þó maður kannski skilja ekki alveg en kannski er þetta bara einfalt af hverju við viljum ekki öll að þegar að umræðin er búin að vera mjög mikil það að við þurfum að gera betur í menntakerfinu og styrkja þá innviði og ef að það er samt til peningar og það er hægt að fara í allskisverkefni sem að kosta miklu meira heldur en til dæmis þessi smápeningar sem hér voru til umræðu að það eru þetta þegar sýn einhverja og stefna hefur verið svo að fara í ákveðnir átt, draga úr rétti og verkfallsrétti og svona aðeins að stíga á þessa möguleika, þetta verkfallsvopp stéttarfélaga að þetta er náttúrulega ákveðin hátt einhvers konar stéttabarátta, menn vil ekki hleypa þessari millistétt eitthvað því það menn gætu kannski mist spónu raski sínum og við höfum auðvitað heyrt að menn eru að setja fram alls konar hugmyndir að hverja séu lausnirnar og menn skrifa þær niður og vita bara nákvæmlega hvernig uppskriftin á að vera og án þess að hafa enga þekkingum kannski á skólamálum og ef að þetta er á sama tíma kannski öfl sem að hafa að markmiði hvernig var þetta nú orðað græða á daginn og grilla á kvöldin sko að þá er þetta náttúrulega ákveðin ógn fyrir samfélagið ég ætla bara að lefa mér að segja það og þetta er eitthvað sem að eins og hann sagði Magnús Stórformaður Kennarasambandsins í viðtali að sko að við ætlum ekki að standa út í horni á íslenskum vinnumarkaði endalaust og það er bara við bara býðum eftir því að stjórnvöld áttu sig á því og þau vilja ekki heldur Þið farið ekki í verkfall nema að telja ykkur geta unnið það en ef er ykkur andstaða á móti ykkur þá fara þeir ekki í þá baráttu nema að telja sig geta unnið þetta einhvern veginn, en það er bara þannig og þá kannski kemur að það voru náttúrulega greitt atkvæði en það er kannski ykkur mánuði síðan verkfall og þar fenguðu alveg á hreint að það er mikill stuðningur félagsmanna við ykkar stefnu og það er eiginlega ekkert sem bendir til þess að annað en að þið hafi bara kennarastéttina 100 það geti fundið eitt sko 190 sko % og atburðir sko undanfarna mánuð og síðustu daga það hefur bara elt okkar samstuð og því meira sem að þeir tala sem að stýra sveitarfélögunum því meiri baráttuhugur verður í okkar fólki þannig að við þurfum ekkert að berja okkar fólki eitthvað kraft í brjóst sko þannig að hann er til staðar og það er ekki vandamáli en hins vegar sko þá er okkar markmið hérna allra
sem sitjum hér að gera kjarasamninga og við fórum ansi nálægt því í gær og nú bara ný staða og við þurfum bara þess að draga andan og svo bara áframgak. Og það snýr fyrst og fremst það sem strandaði var fyrst og fremst sem að tengist ríkisstjórninni. Þannig að þið eru raunverulega bara að hvetja ráðherrana til þess að endurskoða aðeins málin. Ég held að málin og eitthvað flóknar en það en allavega þetta náðist ekki. Já. En við engu að síður Ég spurði svona að því að það hefur alltaf verið sagt af ykkur að raunverulega væri aldrei hægt að ná samningi til dæmis við sveitarfélögin ef maður ríki kæmi að því að sjálfs er að eiga sveitarfélögin hafa þau ekki efni á það að þau eru eiginlega... Þetta er náttúrulega bara sameiginlegt verkefni í ríkis- og sveitarfélaga að hér sé skóla í starfi í landinu. Og hvorugur aðilinn getur undan vikist. Og ríkið er líkil aðili, ekki bara því sem að tengist hans stofnunum, heldur líka stofnunum sveitarfélags. Já, þetta er samvinnuverkefni með ríkis- og sveitarfélag og þau þurfa einhvern veginn að koma sér saman það, hvernig þau ætla að skipta því verkefnum. Já, skipta því verkefnum milli sig bæði hvað var að skólakerfi í heild sinni og líka bara varðandi þetta verkefni jöfnum laun á milli markaða. Sveitarfélagin myndi aldrei geta náð samningi við grunnskóla eða leikskóla nema með stuðningi ríkisins. Ertu að tala jöfnum laun á milli markaða? Já, og bara... Já, það er ljóst. Það er ljóst. Það er fjármagnað náttúrulega. En það má ekki gleyma því að þegar maður segir stjórnvöld að þá hallast menn frekar að því að taka út úr því að maður sé tala ríkisstjórnina en auðvitað er stjórn sambands íslenskra sveitarfélaga og sveitarfélagin í landinu þau eru hluti af stjórnvöldum og þau bera ábyrgð og reka stærstan hlutan af þessu kerfi og það er auðvitað, eins og ég segi að maður bara eiginlega vonast til að í þeirra samtali, þeirra millum að þá verði hagsmunamatið þá nálgist okkar að það hvaða hagsmunir eru í húfi og þegar þeir virkilega setja peningana og hagsmunirna sem eru í húfi fyrir börn og ungmenni vegna þess að peningarnir voru ekki vandamál að þá sjáu þeir ljósið og við auðvitað það fólk sem við áttum góð samtöl við höfum trú á því að það sé innistæða fyrir því sem það var sagt og að menn komið til með átta sig og maður ég aðeins og það er allan að mín sín að það voru sveitafélögin sjálf sem áttu stóran hlut í atburðarásinni sem gerði síðustu daga sem varð síðan til þess að við gátum ekki klárað kjarasamninga. Það var það sem ég var að fattaði þegar ég var að hlusta okkur núna að það var semst ekki ríkisstjórnin sem var með þröskuldin. Ef ég mætti koma aðeins að því við verum að tala aðeins Þetta er þá ríklega bæjarstjórar Sjálfstæðisflokksins hérna í kring. Það bara finnst mér mjög líklegt. Já, þú fer bara nokkur nærri. Að þetta steinleikur akkurat þarna í þessum hluta deilunar en ég þarf kannski að minnast á að framhaldsskólinn er náttúrulega rekinn af ríkinu og þar þarf ekki sveitarfélög. Þess vegna staði ég að semja við þau og bent á þau. Já, akkurat. En ég get svo sem bara deilt því með þér hér að það er enn minni vilji ríkismegin til þess að fjármagna hér og jöfnur launa til framhaldsskólinn. Enn minni? Já, ég ætla bara að segja það. Það gekk í rauninni, þetta var þannig, svo ég bara segja það hérna, að þetta var virtist ætla að verða léttara verkefni sveitarfélaga megin heldur en framhaldsskóla megin en það kom svo á endanum þannig út að hvorugt gekk upp. Herðu, það eru nokkur verkföll sem að bara taka sig upp, sem að var sett pása á. Já, 21 talsins sem hófst í morgun. En er ekki eitthvað plan að fara að greiða atkvæði verkföll víðar? Atkvæðagreiðsla stendur yfir núna í nokkrum framhaldsskólum og líkur væntanlega seinnipartinn að við vitum seinnipartinn á miðvikudaginn hvernig það fer og þá svona upplýsum við aðeins það hvernig þetta stendur. Og svo hérna er líka að fara af stað atkvæðagreiðsla í tónlistarskóla og já, við höfum hérna.
Og svo bætist alltaf við og hvað, páskarnir eru komin í alls. Bara tökum eitt dag í einu, sko, eins og það segir í góðri bók. Það er ekki plan svona. Það eru mörg plön í gangi, við þurfum bara svolítið að sjá hvernig hlutinni þróast og vega og meta hvað er skynsamlegt að reyna að gera. Þannig að gæti verið að einhverju skólar sem í verkfalli færi tilbaka og aðri kemur í staðinn eða... Það er bara ekkert útilokað, en það er ekkert sem að liggur fyrir akkurat núna, sko. Herðu, ég bara óska ykkur góðs gengis í ykkar gerðaváttu, Guðjón, Sigrún, Mjöll og Haraldur. Takk fyrir. Og við höldum umræðin áfram hérna við rauðaborðið. Næsti kafli er eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þarna heyrðu við alla helstu forsvarsmenn kennara í landinu ræða málin við Gunnar Smára og taka stöðuna í tengslu við kennaraverkfallið. Björn Þorláksson er með svona seríu í gangi, hann er að pæla í stöðu fjölmiðla og hann kallaði til Ólaf Arnarsson, Jón Ferdinand Esterason, Atla Þór Fandal og svo mig frá samstöðinni. Það er alltaf eitt hvert okkar svona sem að flýtur með í þessari samræðu allavega framan af. Já, mikilvægt samtal og kannski eitthvað sem að almenningur er kannski ekki alveg meðvitaður en hversu mikilvægir frjálsir fjölmiðlar eru og sérstaklega á svona óvissu tímum þar sem að uppgangur ákveðna afla er áberandi. Já, þetta er svolítið merkilega einmitt svona viðfangsefni að maður hélt kannski væri hægt að afgreiða þetta í einu eða tveinu spjalli en það er eiginlega ekki, það eru sko svo margir fletir á það svo margt að breytast og núna í þessu spjalli var eiginlega staða Morgunblaðsins svona bara í brennidepli. Já, Morgunblaðið hefur auðvitað farið mikið núna í stjórnarandstöðu og það eru áberandi fréttaflutningur af svona afglöpum ef að svo mætti kalla Ingu Sæland. Hún hefur verið svolítið þarna í forgrunni í fréttaflutningi af þinginu hjá Morgunblaðinu og alveg þannig að manni hefur fundist svona jaðra við einelti á köflum. Man minnist þess allavega ekki að hafa séð álíka umfyllun einstaka þingmenn að ráðherra í Morgunblaðinu áður. Þeir ræddu það einmitt heilmikið. Ég kom svolítið sent inn í umræðuna því ég lendi í einhverju umferðarstappi en svo ég fór eiginlega, ég mitt gat nú alveg tekið undir gagnrýni á Morgunblaðið en svo fórum við líka út í þetta umræðum Ríkisútvarpið og því hefur farið hnignandi fréttastofunu og svo leiðis en þá fann ég mig svona knúna til þess að taka upp hanskan fyrir Ríkisútvarpið ekki endilega eins og það er núna, alls ekki sko ég virkilega vil gagnrýna fréttastofuna og fréttir. Já. Nei, en mér langaði samt til að halda því til að haga hvað er ólíkt að gagnrýna ríkisstofnun sem á að vera almanna útvarp og bara mikilvægt þess að ég vil allavega halda því til að haga. Mér finnst sko Ríkisútvarpið sem almanna útvarp, sem slík stofnun sem við getum mitt gagnrýnt og sem við getum megum gagnrýna og megum fylgjast með. Mér finnst það bara eiginlega vera mikilvægara núna á okkar dögum og það er ekkit maður finnur það bara það er allt annað að vera eitthvað að tuða yfir Davíð Oddssyni heldur en að ræða Ríkisútvarpið. Já, okkur þykir vænt Ríkisútvarpið og við berum öll taugar til RÚV. Ég held að það sé óhætt að segja það. En það er auðvitað, ýmsu taka það er auðvitað þessi auglýsingamarkaður, það er ofboðslega erfitt að vera lítill miðill í samkeppni við þennan risa sem að fær þessa ofboðslega forgjöf. Og svo er það auðvitað gæði og efnisins sem þar kemur fram. Menningarumfyllunin, hún er nú alltaf fín og stendur fyrir sínu, en það er svona helsta gagnrýnin hefur einmitt verið á fréttirnar og fréttaflutning sem hefur þótt svona frekaflatur. Og þessi staði einmitt stofnunarinnar að vera einhvern veginn að hálfu leyti, einmitt vera á auglýsingamarkaði, vera búið einhvern veginn engavæða að hálfu leyti og slúðis, en það er flókið og það verður sjálfsagt rætt meira síðar en við skulum hlusta á Björn Þorláks ræða við nokkra blaðamenn stöðu fjölmiðla í dag. Er þetta pólitík eða er þetta fjölmiðlun og sérstaklega rætt Morgunblaðið.
Já, komið í sæl og blessuð. Við ætlum að halda áfram að ræða fjölmiðla og fréttir, blaðamennsku líðandi stundar. Það af nógu að taka og það eru komnir hingað 3 góðir gestir, allir blaðamenn, fyrirverandi, núverandi, frílans eða þar fram eftir götunum, mismunandi aldri með mismikla reynslu. En Atli Þór Fanndal, velkomin. Takk. Jón Ferdinand Esterason, velkomin. Þú ert frílansmaðurinn á svæðinu. Ólafur Arnarsson, þú ert að störfum hjá DFF og Eyjunni. Sko, það eitt umræðuefni sem að mér finnst svona að vera heitar en önnur hvað var það blaðamennsku hér á landi þessa dagana. Bara núna liðina helgi þá held ég að hafi verið 4 eða 5 úr hópi almenning sem stoppuðu mig og spurðu hvað finnst þér blaðamennsku Morgunblaðsins í því hvernig þau verast vera með flokk fólksins á heilanum og ég veit það kannski maður þarf svona svolítið að hugsa svarið sérstaklega þegar maður blaðamaður sjálfur. En ég ætla að byrja á því, bara svona áður en ég segi eitthvað hvað mér finnst, þá ætla ég að byrja á því að taka bara aðeins púlsinn á ykkur. Hvað finnst ykkur? Hefur mokkin farið offari? Mokkin komin í pólitík? Mokkin að varpa góðum blaðamennsku gildum fyrir róða? Eða mokkin að gera akkurat það sem að allir fjölmiðlar eiga alltaf að gera, að veita ríkjandi valdi aðhald? Atli Þór. Sko, það kannski nokkrir hlutir. Morgunblaðið auðvitað á eins og aðrir fjölmiðlar að fjalla mál sem geta verið erfið fyrir stjórnarflokkana eða ríkisstjórnina. Morgunblaðið líka hægri blað, hefur alltaf verið það og það kannski ekki vandamálið. Það ekkert óeðlilegt við það að fjölmiðlar séu hægri eða vinstri sinnaðir eða þú séu með einhverja ríkjandi stefnu. Kannski að einhverju leyti sérmaður samt að svona að flokkur fólksins kannski spilar eða hefur ekki alveg sömu stöðu þarna innan dyra og aðrir stjórnmálaflokkar eða það svona kannski auðveldara að sparki í þau og ég myndi kannski segja að sko það eiginlega kannski aðalmáli í mínum huga að og ég ætla að tala þú veist ég myndi tala líka til Morgunblaðsins þarna en alveg eins flokks fólksins sko að það þannig að þegar þú gengur fram með þeim hætti og þetta á bæði við flokk fólksins og Morgunblaðið að þú ætlast til þess að kjósendur og lesendur velji á milli þess hvort þeir treysti flokki fólksins eða Morgunblaðinu betur. Það að segja fréttaflutningurinn og svör flokksins orðin þannig að þetta orðið svona átök á milli þessi tveggja aðila. Þá ertu að leggja þetta þannig upp að þú þarft að velja. Sko, fólk þarf að velja hvort það treysti flokki fólksins eða fjölmiðlunum betur. Og kannski ef ég má bara segja það, þú veist, ef eitthvað vill hlusta á það, sko, að það svona stríðis sem að enginn vinnur í, sko. Að það skiptir ekki máli hvort að þú sigrar þessa orrustu eða ekki. Tapið alltaf minna traust. Þannig að ég veit ekki alveg hvernig ég get svara mjög skýrt þú veist, framgöngu Morgunblaðsins eða framgöngu flokks fólksins. Það vissulega þannig að báðir aðilar getu hagað sér með svona betri hætti. En það kannski þetta sko að á einhverjum tímabúti þarf einhver að vera fullorðinn í herberginu og segja, þú veist, við getum ekki grafið undan tiltrú fólks á hinu lýðræðislega kerfi og bæði fjölmiðlar og flokkar tilheyra því kerfi. Jón Ferdinand? Já, ég held sem ég margt til þessu sem að allir að segja sko. Það þetta svolítið auðvitað það að Inga Sæland með viðbröðinu sínum stöðut gefur frekar að högsta á sér og svona gerir illt verra. Kannski það samt, þú veist, partur af því af hverju hún var sko kosin til að byrja með. Ég meina, þú veist, hluti af vinsældum hennar hún svona óhefbundin og stríðakjaftur og svona sem maður myndi kalla í stjórnmálafræðinni bara populisti sem að þarf ekki endilega að vera í sjálfu sinni neikvætt en það bara lýsingaratriði.
En það svolítið oft tengt við populistana. Þeir eru gjarnir á það að grafa undan fjölmiðlum frekar heldur en að taka á þeim sko, svona þroskaðir stjórnmálamenn sem að kannski vilju ekkert endilega, ég veit það ekki en hérna hún sýndi það samt með, þú veist, þess að hérna með þetta skólastjóra mál, þú veist, hún gerði axarsköft og svo bara baðst hún afsökunar og þá var það bara búið. Já, en fyrir þann tíma, ég má aðeins grípa inn í, fyrir þann tíma, ég fylgdist nú með þessu frá fjarlægu landi, reyndar frá fjarlægri heimsálfu. Ég var ekki hér á landi um jólin og þá sá ég það sko að þáttastjórnendur bara frá fyrstu stundu þeir voru að koma fram við hana, fannst mér að minni virðingu en ég hef alla jafna séð svona ríkjandi fjölmiðlamenn á Íslandi sína. Ég myndi bara segja ég alveg sammála því að það er partur af því hvað hún óhefbundin og kemur inn hana sem svona öðruvísi pólitíkus. Það náttúrulega speglast alveg líka í því að mikið af fjölmiðlastéttinni allt öðruvísi fólk, það svona settlegt millistéttar, efri millistéttar fólk sem að kann ekki meta svona óheflan einstakling og finnst það eitthvað svona ekki nógu lekkert og smart sko. En bara eitt sem ég vildi bæta við þá bara með Morgunblaðið sko. Það samt alveg rétt að Morgunblaðið mjög grímulaust í svona þessari þráhyggjusunni yfir Sæland. Þú kallar það þráhyggju? Já, eða svona þú veist við vissum alveg að Morgunblaðið yrði leiðandi fítus í þessari stjórnarandstöðu lá fyrir. Vorum kannski bara að bíða eftir því hvaða mál myndi verða fyrst fyrir barðinu en það hversu langt ganga líka svolítið áberandi eða svolítið svona óheflað á sig einhátt kannski. Já, mér langar að kynna til leiks nýjan viðmælanda sem að hefur kannski sofið bara að sé við sig eða eitthvað. Nei, bara verið brjálað að gera. Já, umferðinni. Afsakið hvað ég segin. Oddný Eir, bara velkomin að borðinu. Við erum að ræða sem sagt, við erum að ræða mokkan og hvort efnistök mokkans eru eðlileg og hvort mokkin að gera allt eins og bara fjölmiðlar alltaf að gera, vera alltaf í stjórnarandstöðu eða hvort mokkin í bullandi pólitík. Ólafur Arnarsson, sko höggstaðurinn sem á mokkanum sem fjölmiðli sá að Davíð Oddsson ritstjóri og þetta höggstaður á blaðinu. Eignarhaldið, eigandavaldið annar höggstaður. Þess vegna pínu sko snúið að ræða Morgunblaðið eins og hvern annan fjölmiðil. Segðu okkur nú hvernig þér hefur fundist fréttaflutningurinn síðustu vikur og þá kannski í sögulegu samhengi því að ég veit að þú hefur lengi fylgst með fréttum mokkans. Já, í mínum huga þá ekkert flókið það sem að gerast. Þetta ósköp einfalt mál. Við vitum hvað Morgunblaðið stendur fyrir. Morgunblaðið eign stórútgerðarinnar í landinu og hlutverk Morgunblaðsins í dag að verja hagsmuni þessar eigenda. Nú gerðist það í kosningunum 30. nóvember að Sjálfstæðisflokkurinn tapaði, fekk sína verstu útkomu, ríkisstjórnin öll tapaði. Það var mynduð ný ríkisstjórn, fyrstu hreinu stjórnarskiptin í sögu lýðveldisins og verjendur hagsmuna, þessara sterku sérhagsmuna, ekki lengur við borðið. Þeir eru orðnir valdalausir, valdalitlir skulum við segja. Þetta bara minnihlutin, þetta stjórnarandstaðan. Sjálfstæðisflokkurinn kann þetta ekki. Hann kann ekki annað en að vera ríkisstjórn. Og hingað til hefur það verið þannig að þegar hann lendir utan stjórnar, þá samt einhver svona fulltrúi kerfisins til þess að passa að fara ekki allt í vitleysu. Má kannski helst segja að ríkisstjórn Ólafs Jóhannessonar 71-73 sem fór ég að segja upp varnarsamningnum hafi svona verið ríkisstjórn þar sem að Sjálfstæðisflokkurinn sem var ekki passað upp á að allt væri undir kontról. Valdi flokksins. Já, væri allt undir kontról. Við sjáum það að bæði Sjálfstæðisflokkurinn og Morgunblaðið eru búin að skilgreina flokk fólksins sem veikasta hlekkin í þessari ríkisstjórn. Það á að fella þessa ríkisstjórn með því að koma höggi á flokk fólksins.
og það skal öllum ráðum beitt. Þetta minnir mig dálítið á setningu úr danska leikritinu, gömlu dansku leikriti sem héti Jeppi á fjallinu. Og það var, ég var nú að fá að segja þetta á dansku. Já. Og þar kemur ein setning og það Jeppi drikker, men vor for drikker ég. Og Morgunblaðið lætur svona, en af hverju lætur Morgunblaðið svona? Það lætur svona að því að bæði Morgunblaðið og Sjálfstæðisflokkurinn eru í fordæmalausri stöðu. Þau eru valdalaus út í horni. Þau eru ekki aðstöðu til þess að verja þessa hagsmuni sem hafa séð svo vel bæði Sjálfstæðisflokkinn og Morgunblaðið í öll þessi ár. Og sko, já, það sem líka staðreind það að það þarf ekkert nema bara eitt löggjafarþing til þess að breyta lögum þannig að forréttindi til dæmis þeirra sem eiga Morgunblaðið væru bara úr sögunni. Nú það svo merkilegt að þessi ríkisstjórn hefur alls ekki talað að kollvarpa eða leggja eitthvað hald á. Eina sem að málið snýst það má segja þetta sé tvennt. Stóra málið sé að þjóðin, ríkissjóður fyrir hönd þjóðarinnar, fái eðlilegra endurgjald fyrir afnot þessara aðila af auðlindin okkar. Svo hitt málið sem stranduðarnar. Það sem að samtök fyrirtækja í sjávarútvegi þau góla eins og stungin grís af því þá að loksins að veita stranduðumönnum tækifæri til að svona veiða upp í það sem alltaf stóð til að væri. Það ég sé til dæmis í Morgunblaðinu í dag, þar frétt undir 200 mílum eftir Anders Magnússon. Það sem vitna sérstaklega í skýrslu sem að SFS gerðu að það væri himinn og jörð að farast eða fara nokkur tonn úr stóra kerfinu yfir til stranduðana. Þetta sé ávísun á sko, væntanlega bara enn frekari hlýnun loftslags að því að vera meiri olíunotkun, minni gjaldeyrissköpun. Staðreyndin svo að þetta bara ekki rétt. Það alveg sama verðmætasköpun þarna. Það bara ekki bestu vinir aðal. Nei. Og maður notur nú góðan bókartitill hér. Það bara ekki bestu vinir aðal sem að fá alveg jafn stóra hlutdeild og hingatild. Oddný Eir, sko, það sem að ég var að ræða hérna í upphafi, það sko að það sem óþægilegt fyrir almenning, held ég núna, það á sama tíma og við áttum okkur á mikilvægi blaðamennskunar og á sama tíma og við erum öll í dagskrárgerðir eða blaðamennsku eða höfum verið í blaðamennsku og allt það og höfum kannski vanist að hugsa út frá sjónarhóli almennings þá sem sagt eru meinsemdir í blaðamennskunni að mati allra sem að hafa hér talað hvað var það þennan tiltekna miðil. Og það getur þá verið svolítið snúið fyrir almenning að mynda þessar skoðanir og sko snýst líka traust, ekki satt. Það sérstaklega Morgunblaðið þá? Já, við höfum svona aðeins verið að byrja umræðan á því að ræða Morgunblaðið vegna þess að sko ég fæ engar algengasta spurningin sem ég fæ frá almenningi það hvað finnst þér blaðamennsku Morgunblaðsins? Og þar telja mjög margir sig sjá eitthvað nýtt núna. Ólafur Arnarsson var hér með að ræða að það kunna vera erindi agenda þarna undir. Sko, ekki eiginlega blaðamennska mitt, ég var eitthvað að hugsa þetta först í umferðarleiðinni, hvað maður hefði eitthvað fjölmiðla að segja, sko, svona í grunninn að ég var að horfa á Gladiator-myndina þarna með syni mínum og hann sagði að þetta enn einn friðarmyndin mamma sem þú sýnir mér að ég alltaf að reyna að finna eitthvað sem ekki með ofbeldi en svo þetta stakki sérstaklega upp á þessari mynd sem alveg gríðalegt ofbeldi ekkert nema ofbeldi en einhvern veginn samt sko pælingin þessi sko það annars vegar þetta samræðurnar og þingið og svo eða ofbeldið sko, eða stríðið það náttúrulega svolítið skýrt í þeirri mynd sko, að hvort að á að
treysta samræðinni og þessi gamla trú á að maður geti búið við getum farið fram með samræði og samningum eða þá stríði. Upplifir það nú sé stríð narratífuna, stríð áhrifin? Já, sko núna, ég meina, þá fyrir maður bara fjölmiðlar, þetta bara þessi von þetta lýðræðislega samræði og þessi hægt að komast að samkomulagi og þessi umræða, en svo hins vegar hægt að nota fjölmiðlun sem stríðstæki og áróðustæki og svona flestum ljóst að til dæmis í kosningabarátt og þannig þá eru náttúrulega flestir miðlar notaðir til þess að, þú veist, vera bara í hálfgerðu stríði, sko, og þá áróður verður meira yfir. Morgunblaðið búið að vera svona í stríðsástandi svolítið lengi og þannig að flestum held ég finnst bara að svona sem ég veit ekki, lýðræðisleg samræða sé þar bara út úr myndina að mestuleiti, kannski ekki menningunni, það er mismunandi blaðamenn en ritstjórnin náttúrulega í þessum stríðsham og leyfir sér það algjörlega óhamið og það ekkert svona lengur blikkar ljós, nú eru kosningar, núna förum við í leikin eins og bara í menntaskóla það hættir að blikka, þú veist, þannig að það bara alveg stöður áróður einhvern veginn og þannig að það ekki hægt að þannig að raunverulega ætti að vera, sko, ætti slíkur bara pjesi að vera dæmdur og leik, þú veist, bara ef það ekki fyrir kosningar, ef það ekki eitthvað svona tiltekið, þá núna þetta ekki í boði að vera með þetta, þú veist, niðurrif eins og Morgunblaðið núna með, mann finnst það bara ætti að vera einhver síðanemd blaða sem að segja bara núna þetta ekki, þessi stíll ekki lengur í boði, en hann orðin svona má segja allsráðandi. Já, og svo áhugavert að við sko höldum alltaf að hlutirnir séu sæmilegir hér og við horfum til annara landa þar sem að fjölmiðlafrelsi og tjáningafrelsi og skoðanafrelsi hefur verið skorið niður heilmikið og alls konar ógnir sem stafa því, en sko til dæmis Hallgrímur Helgason hann tók saman svona kippu af fréttum Moggans Ingu Sæland og Flokk fólksins og hann reyndi að birta þetta safn á opinberum vef á Facebook sem heitir Fjölmiðlanördar og þar einhver maður, einhver stjórnandi, einhver admin sem að kippir gagnrýninni úr sambandi ef ég að skilja það bara stríðsástand málrétt, það réttlætt ekki Andrés Magnússon admin á þeirri grúpu ég bara veit ekki hver það var það var einhvern mann allan það kom fram í fjölmiðlum helgina held ég að því eins og þú ert að segja það neyðarástand að í loksins kannski að það sé sko þetta venjulega ástand að það sé hagsmunir hinna ríku eða hinna það sem eiga allt séu áframvarðir það sé kannski hugsanlega undanhaldi, það bara skilgreint sem neyðarástand, þar með leyfilegt að kippa úr ritskoða þannig að að hugsa sér og þetta gerist eitthvað svo rosalega hratt finnst mér við sættum okkur við það í COVID það sé ákveðið neyðarástand þú veist þá gildi aðrar reglur löggan fær heimildir til þess að leita það ekki það svona já, það alltaf svona í neyðarástandi þá gefin afsláttur á ýmsu þannig að við þurfum aðeins að passa okkur svona hinn í fjölmiðlunum að þú veist virða þessi skil, hvenær neyðarástandið, hvenær stríðsástandið leyfilegt og hvenær það ekki og þannig að það þurfum við að hafa það á hreinu. En ef við förum aðeins yfir sko að því að það sem að Ólafur að segja þú veist það líka eitthvað sem skiptir máli sko, ég meina staðan einfaldlega þessi Sjálfstæðisflokkurinn það eru svona ytri aðstæður ef þú ert að horfa út frá Flokki fólksins. Sjálfstæðisflokkurinn á einhverju svona miðju skeiði langvarandi hnignunar. Þú veist, ég ætla bara, þú veist, Sjálfstæðisflokkurinn og hvernig þau haga sig núna þess að inn í flokknum og hvernig þessi flokks frambjóðandi til formanns eru og svona tala, þú veist, þetta hinnir nýju Píratar, sko, tala bara einhver svona aftur í gildin og það þarf bara einhvern veginn að finna upp kerfið aftur og svona allt til þess að fara ekki í þá vinnu að bara eiga í samtali við samfélagið sitt, af því að það er augljóslega það sem að þarf að gera. Þau þurfa að hætta að kenna öllum öðrum og horfa á hvers vegna þau eru í þessari stöðu. Þetta eru svona ytri aðstæður að þú veist valdamesta embættið sem Sjálfstæðisflokkurinn fer núna með og treyst fyrir af kjósendum bæjarstjórinn í Kópavogi. Þú veist, þetta ekki valdaflokkur lengur. Þannig að og þá byrja þau að sparka og öskra og þú veist, þau eru búin að ná einhvern veginn að ýta til dæmis Þórdísi alveg út í horn, þú veist, hún
þú veist, hún bara 90% sammála þeim og þar af leiðandi svikari, þannig að þeir hafa ekkert við svoleiðis mannska að gera sem gæti mögulega átt í einhverju samtali við einhvern utan flokksins og eftirstanda, þú veist, formansefni sem eru svona harkjarna formansefni og og standa ekki í þeim svikum að eiga vínu utan flokksins. Og Morgunblaðið, þú veist, identiferar algjörlega sem sko armur af sjálfstæðisflokksins. Ég myndi reynda að segja sko Morgunblaðið eins og sjálfstæðisflokkurinn eign stórútgerðarinnar. Og þetta segi ekki til að segja sko að Morgunblaðið gæti ekki stundað góða blaðamennsku, en þú veist, efnistökin eru, þú veist, efnistökin hjá þeim eru þannig að ef til vill, oft eru einhverja fréttir þarna, en það þetta tvöfalda siðferði, sko. Það þetta endalausa goalpost moving, að þeir sýna flokki fólksins enga vægð, enga fyrirgefningu og snúa út öllu. Og besta dæmið það eru þetta styrkjamál. Það sem að flokkur fólksins, sem með í samþyktum sínum að hann sé stjórnmálaflokkur, skráður hjá skattinum í stjórnmálastarfsemi, en ekki í þessu nýja formi stjórnmálaflokkur, uppfyllir skilir þess hvað skilgreind sem stjórnmálastarfsemi og sannarlega á þingi, rekur þingflokk, hann starfar í anda þessa laga. Ok, þetta hins vegar alveg fréttnæmt, að hann hafi ekki sinnt þessa skráningu. En svo tekur það 10 daga, eða eitthvað svoleiðis, fyrir Morgunblaðið, og reyndar ekki fyrir Morgunblaðið, fyrir aðra fjölmiðla að komast að í býtu, þessi lög eru sett í COVID, þessi lög eru sett 2021, þetta nýtt félagaform sem ekki eru til áður, þetta hefur ekki, þú veist, þetta kerfislægur galli. Það skiptir engu máli fyrir þá, vegna þess að sjálfstæðisflokkurinn sem þeirra vinir, eða þeirra svona hluti af þeirra mengi, segir svo bara að við teljum að við höfum verið í samræmi við þessi lög. Og það gild afsökun hjá sjálfstæðisflokknum, en það ekki gild afsökun, þú veist, þetta tvöfalda siðferðið. Þannig að ástæðan fyrir því að það þú veist, allt í lagi að gagnrýna Morgunblaðið fyrir efnistökin að það svo augljóst að markmiðið ekki að fræða, skemmta eða upplýsa, heldur markmiðið að finna sig í nýjum heim þar sem fólki sem þú hefur snobbað fyrir alla ævi og hefur unni linnulaust að því að falla í krami hjá, hefur engin völd lengur. Flokkur fólksins þarf líka að taka sig á, hann þarf að byggja upp nýjar flokkstofnanir, það búið að bætast við flokkstofnun hjá þeim sem þáttaka þeirra í ríkisstjórn. Og það þýðir að þingflokkin þarf að styrkja og það þýðir að það þarf að styrkja framkvæmdarvaldið. Og þú veist, þetta skiptir máli. Ég er að reyna að gefa Morgunblaðinu einhverja sanngirni vegna þess að ég vil ekki að við lendum í þeirri stöðu einhvern veginn að bara fara allt í að smyrja það út á alla fjölmiðla að þú veist, það sé einhvern veginn eðlilegt að þeir stundi ekki gagnrýna blaðamennsku. En þú veist, ok, styrkjamálið raunverulega frétt, en hvað olli því að Morgunblaðið fylgdi ekki eftir aukinni upplýsingaöflun? Heldur fylgdi bara eftir, þú veist, einhvern veginn að gera að meiri skandal. Í mínum huga símtalið til skólameistarans sem það bara eitthvað sem að enginn ætti að hafa áhuga á því að verja og það mjög jákvætt að hún hafi beðist afsökunar. Þú veist, og ég vil segja að þú færð kannski bara ein svona mistök. En aftur kemur þetta tvöfalda siðferði. Ég meina, svo að vitna sig í dómsmálaráðherra, þá hefur sjálfstæðisflokkurinn rekið það sem hún kallaði símaver, það sem alltaf verið að hringja í lögregluna. Þú veist. Og svo kannski þriðja málið sem nú kannski svona sóðalegast þetta að fara einhvern veginn að velta því fyrir sér að Inga Sæland eigi bara blokkaríbúð eða þú veist, íbúð í fjölbýlishúsi og eitthvað húsnæði út á landi, þú veist, og ástæðan fyrir þessu, þarna kemur svo augljóslega ljós að þetta ekki upplýsingaöflun. Málið kjósendur flokksfólksins raða sér mjög skýrt á íhaldsamari ás, það að segja íhaldsemi frjálslyndis. Svo raðaði sér svolítið breytt á félagshyggju, markaðshyggju. Og slíkir flokkar eru mjög viðkvæmir fyrir því sem að getur kallað svona móralskir glæpir, eins og til dæmis að eiga allt og mikið af fasteignum sem ósmekklegt. Og málið að Morgunblaðið þarna að nýta sér það. Þannig að ég myndi segja, þú veist, þetta bæði, þú veist, það réttur þeirra að auðvita og hlutverk að stunda harða blaðamennsku, en það má velta fyrir sér hvers vegna stundu hörð blaðamennska gagnvart einum aðila, en svo aðrir sleppa mjög vel. Mér dætti mitt í hug bara að þetta með tvöfalda siðgæði, maður kom inn á þetta svona rýmar þessi dýnamík við Panamaskjölin. Við gleymum því alltaf að Bjarni Ben var í þeim líka.
en þú veist, það var bara svona ráðast að Sigmund Davíð sem var réttilega, en hann var svona auðvitað við höggi. Sjálfstæðisflokkurinn valla átti flokkstofnum sem ekki hafði hefur meir og minna fengið silki meðferð í leiðandi fjölmiðlun á Íslandi áratugum saman, ég er sammála ykkur með það. Ég meina, fólk náttúrulega bukta sig fyrir valdinu bara, þú veist, það er bara dýnamík sem er allt í stað. Já, sko, hann kannski full ástæð til þess að taka það fram. Sko, ég þeirra skoðunar að það er mjög mikið af mjög hæfum og vönduðum blaðamannum á Morgunblaðinu og margt sem blaðið gerir þegar svona pólitíkinni og hagsmunagæslunni sleppir er bara til fyrirmyndar. En þetta er eins og Atli Fannar nefndi þá hvernig þetta mál með símtal til skólastjóra sem er búið að afgreiða fyrir líðans löngu og það er gaman að bera það sama við til dæmis Þorláksmessumálið þegar fjármálaráðherra og formaður Sjálfstæðisflokksins tekur þátt í að brjóta einmitt í neyðarástandi samkomu takmarkanir á tímum sko heimsfaraldurs. Slapp ótrúlega létt frá því máli. Þegar dómsmálaráðherra Sjálfstæðisflokksins tekur upp síman og hringir í lögreglustjóra til þess að ræða það mál. Þetta er náttúrulega bein og óeðlileg í siðmenntuðu löndum. Þar hefði dómsmálaráðherra þurft að segja af sér. Sko, hann Ólafur Stephensen, hann náttúrulega vann ámokanum og hann sko var ritstjóri Fréttablaðsins. Hann segir í dag, þið hjálpi mér kannski að rifja upp hvort Mogginn og fyrrverandi matvælaráðherra stóðu sig svona vel þegar fyrrverandi formaður atvinnuveganefndar mælti fyrir tillögu breytingar á búvörulögum. Tölum þetta. Þetta er svolítið beint í mark. Þannig að ég held sko að svarið sem almenningur er að leita að er blaðamennska Morgunblaðsins eðlilega þess dagana. Ég held að svarið sé nei. Svarið er nei. Ef þetta er eðlilega blaðamennska þá hefur blaðið ekki ástunda eðlilega blaðamennsku hingað til þegar Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið í ríkisstjórn. En hugsið ykkur nú vandan á sama tíma og við erum hér að komast að því að blaðamennska Morgunblaðsins er ekki eðlileg, sem er ekki gott fyrir lýðræðið, fyrir Ísland. Morgunblaðið er einn að fáum svona meginstraums fjölmiðlum borgaralegum fjölmiðlum sem koma fyrir augu allmargra og það skiptir náttúrulega máli að almenningur geti treyst fréttum og upplýsingum. En þetta er nefnilega ansi vont vegna þess að annað kvöld heldur til dæmis blaðamannafélagið pressukvöld þar sem blaðamannablaður og fals fréttamiðlar verða teknir fyrir og þá verða að tala sko orð Bjarna Ben og Ingu Sæland og þannig verða upphefja blaðamennskuna til varnar blaðamennskunni. Þetta þingar til varnar blaðamennskunni. Það verða að segja blaðamennskunni er eðlileg, það er eðlilegt að við sem að gagnrýna þessa ráðamenn og svona. Og þetta er bara svolítið snúið. Og ég vil líka taka það fram að ég bauð henni Sigríði Dögg í þessa umræðu en af því ég vildi spyrja hana út í þessa klemmu. Hún sagðist ekki hafa tíma til að taka þátt í þessu spjalli. Hún var bókuð í öðru. En sko þetta er eitthvað sem við þurfum líka að tala. En er það ekki það sem er erfitt við Morgunblaðið að því að þetta er miðill sem hefur þennan stöðuleika en það er ekki sko allir fjölmiðlar í Íslandi sem að hafa verið við lýði svona lengi og eru með hennar flotta font og þú veist og það er alltaf ákveðin fagmennska sem að bara það er nógu mikið af fagfólki sem að vinnur þarna áfram og í gegnum tíðina til þess að halda uppi einhvern veginn, bara ímynd og svona áreiðanleika þessa miðils samt vita svona flestir að eins og fréttamennskan er á köflum mjög ófagleg og bara raunverulega meiri ætt við áróður. Vita allir það? Nei, ekki allir, en svona kannski fólk sem er sjálft í blaðamennsku og svona og allavega sem að er það ekki, svona vita það mjög margir sem að fara allavega að hugsa það að þetta er ekki áræðanleg heimild en af hverju eigum við það svona erfitt með það? Af hverju er þetta eitthvað sem við erum að komast að í dag? Er þetta ekki frekar svona gömul tíðindi? Er það ekki að því að þeir leika svona tvennum skjöldum að því að stundum eru þeir það? Hverju má treysta? Má treysta Ríkisútvarpinu? Já, Ríkisútvarpið er sko
mér finnst Ríkisútvarpið hefur líka þennan áræðanleika á þessa fagmennsku miklu raunverulega mun meira heldur í meira mæli en Morgunblaðið. En þeir eru hallir undir valdið. Já, en það líka hægt að gagnrýna það og það er hægt að gagnrýna fréttastofuna og svoleiðis, en ég vil til dæmis ekki taka undir, ég veit ekki, of mikla gagnrýni á Ríkisútvarpið því þá finnst mér bara að ég vera komin í hóp með þeim sem að vilja, hafa alltaf vilja bara að Ríkisútvarpið verði lagt niður og einkavætt. Þannig að mér finnst það svona... Mér finnst full ástæða til þess að gagnrýna Ríkisútvarpið og veita því aðhald. Mér finnst bara fréttamennskan og svona nálgun Ríkisútvarpsins styðja það fullkomlega að það sé þörf á því að veita því. Linkind eða hvað er þetta? Það er bara gríðarlega stjórnunarvandi, já. RÚV. Það bara sést mjög augljóslega. Þetta er ekki miðill sem að að eiga við eitthvað svona eðlilega stöðu þegar kemur að stjórnunarmálum, sko. Það er bara, þetta er ekki vel á sér ekki aðila sem eru nægilega sterkir til að viðhalda því levelega fagmennsku sem ætti að vera ætlast til. Ekki að grípa fram, en má ég segja, ég held að því það búið að vera að reyna einkavæða Ríkisútvarpið í svo mörg ár og það er fyrir að haga sér eins og mörgu leyti, eins og einkafyrirtæki og það er bara búið að gleyma einhverju leyti sínu hlutverki sem almanna miðil, sem almanna útvarps. Það er búið að kippa því úr sambandi. Þetta er OHF sem þýðir það að Ríkisútvarpið er einhvers konar svartól. Við fáum ekkert að vita hvað gerist þar. Við vitum ekkert Ríkisútvarpið. En ég vil frekar... Þau bera því við að þau hafa ekki upplýsingaskildu. Já. Ég segi bara skellur Ríkisútvarpinu undir upplýsingaskilduna bara eins fljótt og hægt er. Afnemum OHF-ið, gerum ef að ríki að reka þetta, höfum þetta stofnun með fullu gegnsæi. Já, ég er sammála því. En það er enda mjög skrítin skoðun að OHF sé ekki upplýsingaskild, það er ekkert í upplýsingalögunum sem leyfi það. Þetta er bara rugl. Það bara hefur ekki verið látið reyna á það. Ég segi það, þetta er bara rugl í þeim. En varandi Morgunblaðið, þá náttúrulega er eitt sem þarf að hafa í huga, ég veit að Morgunblaðið hefur marga galla sem mælast ef til vill best í mílum, en vandinn sem við erum alltaf að horfa upp á er að Morgunblaðið er samt sem áður stofnun í íslenskri blaðamennsku og það græðir enginn á þessari hnignun Morgunblaðsins, ekki Morgunblaðið og ekki við hin. Þannig að það er það sem er flókið fyrir okkur. Þó að það sé kannski einhvern veginn heillandi að dansa einhvers konar sigur dansa og rústum Morgunblaðsins, þá er blaðamennskan verri í landinu vegna hnignunar blaðsins. Þetta er ekki góð tíð, þetta er alveg rétt. Þannig að það er bara, það er staðan, þessin er þetta flókið og þessna verði kannski að fá að taka upp hanskan fyrir blaðmannfélaginu að þau eru bara í þeirri stöðu að þau þurfa að verja einhvern veginn óverandi aðstæðum. Já, ég meina og ég ætla bara að dagstæðum fyrir að reyna það en ég meina þetta er bara svolítið staðan Við megum ekki henda bara blaðamennskunni undir rútuna. Og líka það sem gerist í svona kerfum þar sem að þú ert með stóran hluta fólki sem er að reyna að vera svona honest brokers. Það er að svona aðilar sem að ekki ætla að vera það, þeir geta svo einfaldlega að misnota þessi kerfi og þess vegna þurfa það að vera, þau þurfum einhvern veginn að bregðast við því, en það er bara mjög erfitt En svo sjáum við bara eignarhaldið skiptir máli. Það er eitt alveg formið á eignarhaldinu en ég er að það er svo mikill munur á því hvort fjölmiðill hefur góða eigendur eða slæma. Morgunblaðið var náttúrulega í einkaeigu, hefur verið í einkaeigu alla tíð. Þetta búið að fara í gegnum svona einskonar gjaldþrot og fá niðurfellingar upp á rúmlega 10 milljarða. En gömlu eigendurnir sem að réðu Matthías Jóhannesson og Styrmi Gunnarsson sem ritstjóra og leyfðu þeim síðan dálítið að þróa fjölmiðilinn. Það lá alltaf fyrir að Morgunblaðið væri borgaralegt blað og væri svona í liði sjálfstæðisflokksins en samt tókst að gera þetta að blaði allra landsmanna. Það var ekki gert með því að ástunda þá blaðamennsku sem svona þá ritstjórnarstefnu sem nú sést
hjá Morgunblaðinu. Þetta vil ég kalla góðu eigendur Morgunblaðsins. En við sjáum bara að þeir réðu fagfólk, þeir réðu bestu menn í að stýra blaðinu og gáfu þeim svo dálítið lausan tauminn. Þessir eigendur núna, þeir réðu mann sem hafði bara eitt hlutverk. Ráðningi var kannski tvíþætt, verðlauna hann fyrir góða hagsmunagæslu þegar hann var valdsmaður, en líka að því honum var treyst til þess að verja hagsmuni eigendana út yfir gröf og dauða. En hvað ef allir með fólkið, þetta fagfólk, blaðafólk, ég oft hugsaði það, ef það hefði bara sagt upp störfum þá og hætt, og til dæmis eins og Matthías og Styrmir, ef þeir til dæmis hefði líka bara, ef þetta blað hefði bara einhvern veginn afhjúpast sem skiljiði flokkskagn. Þú ert ekki að biðja lítið. Já, ég meina það voru margir sem sögðu upp og það afhjúpaðist sem flokkskagn. Sko, jú, en það alltaf nógu margir, maður hugsa eða meðvirkni eða er það þessi hugsjón, við viljum ekki, eins og þú við viljum ekki bara stökkva öll frá borði og þá sekkur þetta sem er þó mikilvægt fyrir upplýsinga. Getum við ekki bara aðskilið það, við getum alveg gagnrýnt, held ég, þú veist, fjölmiðlinn, stofnunina sjálfa óheflað án þess að sko henda öllum blaðamönnunum undir sko rútuna eða skilur það hlýtur að vera til innan núans sko meira þess að í hugum skilur bara fólks almennt sko að þó að maður sko djöflavæði í Morgunblaðið getur við sagt það þýðir ekkert að fólki innan þessi alls slæmt en ég vildi líka koma inn á þetta sko með ég held að Jón Trausti, hann var hérna í þættinum hjá þér í síðustu viku eða ef ég maður rétt og hann benti neitt svolítið ofta á þetta í þeim þætti að þú veist það er náttúrulega með þetta flokks eigenda eigendahóp Morgunblaðsins að fjölmiðlunum er haldið út vísvitandi í tapi það er bara niðurgreiddur af ólígarkíu Íslands hreinlega til þess að halda úti áráðursmiðli þannig að þeir sjá sér hag í því að verja bara ómældum fjármunum þeir hafa alltaf miklu meira en það í universum, bara til þess eins að hafa áróðursmiðl. Þannig að við getum í rauninni ekki komið fram með Morgunblaðið í mínum huga sem bara svona það eru gott og slæmt í þessu, það hefur alveg ákveðið yfirlýst markmið og það markmið er slæmt hreinlega upp á sko lýðræðis fyrirkomulagi að mínum mati sko. Það sem að flækir alla umræðu sagði framkvæmdastjóri Blaðamannafélagsins hérna daginn og allar umbætur í þessu þætti það er ósamstaða blaðamanna hún er óþolandi við þekkjum það sem höfum verið lengi í bransanum að sá blaðamaður sem að kannski vann bestu fréttina og þá sem að hefði átt að kalla á Skjaldborg verndar hans eigin stéttar þegar hjólað var einmitt í valdið þegar hjólað var í Sjálfstæðisflokkinn spiltan og makraðan á sínum tíma að þá eru sko blaðamenn annara miðla sem að ráðast jafnvel á blaðamannin sem að var að flytja þessa mikilvægu frétt af því að þeir eru í einhverri persónulegri sérhagsmunabaráttu og við náttúrulega höfum séð með Blaðamannafélagið að aðalfund og auka aðalfund ég var stattur á síðasta auka aðalfundi þar að logar allt stafnan á milli, það er mokkagengið það er einhver staðar og einhverju svona gamlir blaðamenn og svo eru það hinir sem eru kallaði vók og sko þetta er ekkert grín og þetta það er svolítið leiðilegt að maður þurfa að búa til sjónvarpsþátt þetta er viðkvæm mál það er hundleiðilegt að ræða þetta en ég sé samt ekki betur en að sko það græðir enginn á því að við flýjum þessa umræðu, við verðum að henda henni á borðið, við verðum bara að ræða hlutina eins og þeir eru sem að við höfum kannski bara ekkert verið að gera. Ég tek eftir einu, þú nefnir það að það hefur komið til þín fólk og spurt þig sérstaklega út í þitt álit á þetta flutningi í Morgunblaðsins. Ég fæ þessi sömu viðbröð. Góð gömul vinkona mín hafði samband við mig og sagði mér svona í óspurðum fréttum að eftir áratuga áskrift á Morgunblaðinu þá hefði þetta fyllt mælin. Núna þessi mánaðamót þá sá hún upp Morgunblaðinu og mér finnst einhvern veginn að það sem ég heyri í kringum mig og nú er ekki byggja bara minni skoðuna því ég er auðvitað ég er bæjast í þessu en svona mín upplifun á bara viðbröðum fólks er að Morgunblaðið hafi farið út fyrir einhvern ramma sem að hinga til hefur verið svona samþyktur
Já, þetta sko herferð, þetta frétt dag eftir dag eftir dag eftir dag og sko helmingur fréttana bara þannig að fyrir manni svo mig sem búin að vera 40 ár í fjölmiðlun, ég bara Já. Tökum aðeins fyrir til dæmis nýjasta máli sem að varandi Sigurjón, sko, þar sem að verið að reyna að halda því fram að hann sé sko vanhæfur nú þegar í málum að hann hafi sko brotið reglu með því að vera ekki búin að uppfæra sem sagt hagsmunaskrána sína, þingi reyndar ekki byrjað og það í að því að hann hafi einhvern veginn sko og þetta kannski vandinn sem Morgunblaðið að eiga við sko, það þú veist, besta leiðin til að sjá hvort að fréttir eru sko raunverulega velgerðar en ekki tæknilega séð með heimildavinu hvort að heimildirnar og það sem kemst að í heimildunum, hvort að það valdi svona stökkum í ályktunum. Og þeir hafa sem staðis fjallað þetta annars vegar hagsmunaskráin, svo þetta einhverjar hugmyndir það að það sé óeðlilegt ef að hann hefði haft vegna þess að tengsla við strandveiðibát, ef hann hefði haft eitthvað stjórnarsáttmálinn að segja og svo gengið ennþá lengra og látið eins og siðareglur hafa verið brotnar og hann sé sem sagt búinn að hann sé komin í hagsmunaárekstur sem formaður atvinnuveganefndar. Hagsmunaskráningin þú veist, eitthvað sem þarf að uppfæra en þingi ekki hafið. Kannski ætlaði hann ekki að uppfæra hana, það hefur svona verið í að því, ég veit það ekki. En staðan samt sem áður svo að þingið ekki hafið og þessar hagsmunaskráningar eru í uppfærslu. Stjórnarsáttmálinn pólitískt samkomulag og þú ert ekki vanhæfur til þess að stunda pólitík vegna hagsmuna. Þú veist, það getur verið mjög óheppilegt og fólk getur semst gagnrýnt það og það getur alveg verið gagnrýnivert en þú brýtur ekki sko hagsmunareglur þingsins með því að taka þátt í stjórnmálaflokki og framgangi stjórnmálaflokks. Ég man eftir einu, ég má aðeins grípa fram í fyrir þér og bara, ég man eftir þingmann, ég man ekki í svipir nafnið á þingmanninum, en þetta var þingmaður Sjálfstæðisflokksins, erfingi mikillas Kota-Auðafa ég var að hugsa hann líka sem að lýsti því yfir þegar hann var kosin á þing þess að ég hér sérstaklega sem fulltrúi til að gæta hagsmunasjávar útgerðarinnar. Þakka kærlega fyrir að vitna í þessa frétt þegar ég skrifaði þessa frétt og hún búin að trenda 2 ári í 10 ár held ég sko. Hver var þetta? Þetta var var þetta ekki Jón það ekki systkinahópurinn sem þið þetta var Grindvíkur svo fylgdi Vísis en sko þriðja atrið sko hagsmunaárekstra hans sem þingmaður eða sem formaður atvinnuveganefndar sko. Hann ekki vanhæfur til þess að vera formaður atvinnuveganefndar, hann gæti lent í því að vegna beinnar fjárhagslega hagsmuna hann ætti ekki að vera framsögumaður málefna sem varða strandveiði. Það hefur ekki reynt á það vegna þess að það engin starfsemi hafin í þessari nefnd og þingið hefur ekki starfað. Það ekki búið að kjósa þessar nefndir. Sko, þú veist, þannig að hér erum við með mál sem að ég myndi segja vissulega jákvætt að vekja athygli á. Vissulega getur verið til umfjöllunar en vandinn þessi rosalegu hopp alltaf í röksemdafærslu en þess að þú getur ekki það bara ekki þannig að þú brjótir reglur hagsmunaárekstra áður en sko málið eða starfsemin hafin þú veist, þetta bara svo augljóst mál. Það gefur til kynna, þú veist, þarna séu blaðamenn bara sko að lesa sig í gegnum hagsmunaskráningar fólksins bara sérstaklega, bara til þess að komast að öllu mögulegu, þú veist að þeir eru fyrirfram með kortleggja alla meðlimi flokks fólksins. Við líka fjölmiðlumfjöllum var ekkert gerðum búrumáli til dæmis, þannig framsóknarmann sem átti hluti í fyrirtæki sem var að semja laga gerð og hagnaðast honum síðan beint bókstaflega, þannig það gerist alltaf eftir á í fjölmiðlunum. Svo kann náttúrulega þessi málsmaður fer á Alþingi sem að færði bara opnaði á sameiningar í þágu kaupfélagsskapfyrringa hún andstæð stjórnarskrá. En hvernig haldið að þetta mál fari? Haldið að það endi ekki hjá Hæstarétti með því að það verður ekkert komið í veg fyrir þær sameiningar sem orðið hafa? Ég myndi giska að það verður niðurstaðan. Já, ég líka. En sko á sama tíma og til dæmis Sigurjón Þórðarsson
hann hefði betur að mínu mati gert grein fyrir þessari þrillueign sinni bara sem disclaimer áður en hann fór að tjá sig núna eftir að hann var kjörinn það hefði verið flott hjá hann að gera það má alveg skrifa leiðara það að hann hafi verið í klaufi og eitthvað svoleiðis algjörlega fjallum þetta það má fjallum þetta sko, þannig að og ég sammála því sem hefur komið fram að sko reynsluleysi og það að flokkur fólksins áttar sig ekki á því að allt hefur breyst með eingöngu í ríkisstjórn hreinlega allt hvert einast orð sem þau segja eftir þetta verður skrútinerað og þar á blaðamennskana að vera grjóthörð alveg bara grjóthörð hún verður náttúrulega að vera sanngjörn en mér langar bara aðeins að nefna sko að því þið eru að ræða Sigurjón að sko við erum náttúrulega líka með glænýja þingmenn sem koma beint frá hagsmunaöflum atvinnurekenda valdi kallaðir af DFF þingmenn Samherja hef ég tekið eftir Já, Mókin ekkert að skrifa þá Nei, hann fjallar ekki mikið það sko það sko ég held að verðum að gera grein fyrir því að flestir sem taka sæti á Alþingi þeir taka sæti því þeir hafa látið til sín taka á einhverju sviði sem þýðir að þeir hafa þá væntanlega einhverja fyrirframmótaða skoðanir, einhverja hagsmuni og til þessar hagsmunaskrár ég tek undir það verið heppilegra að drífa í því fyrirfram að skrá þetta og það sama með fjölmiðla sko, mér líður alltaf illa þegar hvort sem það ríkisútvarpið eða aðri fjölmiðlar eða einstakir fjölmiðlamenn þegar þeir segjast horfa algjörlega hlutlaust á málin vegna þess að það engin maður hlutlaust það hafa allir skoðanir ég hræddar við þá sem þykjast vera hlutlausir en þá sem eru bara koma hreint fram og bara ekkert feimnir við að láta umheiminn vita fyrir hvað þeir standa. Eins og Mókin líka gerði í því að gera sig að svona þessum almennu sannindum, vann rosalega ímynda vinnu bara fyrir mörgum árum, notaði hvert tækifæri samt til að hjóla í fólk, þannig en gat komið síðan og svona stutta með einhverju góðu efni og látið eins og þetta væri svona almanna rómur. Eru við núna kannski bara, er það eitthvað breytt þegar það menna það, þetta sé orðið svona hömlulausara, eða eru við bara orðin kannski eitthvað meðvitaðir það og erum tilbúin til þess að vera að því að við núna búum í heimið sem við vitum að þetta ekki alveg í boði sko, svo annað með Ríkisútvarpið þar og þeir sem fara á þing það auðvitað alltaf það er alltaf talað það líka gert ákveð eðlilegt, jú, við erum alltaf það allir að gæta einhverja hagsmuna, það engin hlutlaus og svoleiðis, en svo líka eitthvað sem heitir hugsjón og hugsjón og hagsmuni hljóta að taka svolítið á Ríkisútvarpið svona stofnun sem að sjálfsagt nær aldrei að vera alveg hlutlaus og alltaf einhverja hagsmuna aðilar sem að ná sínu, en það samt þessi hugsjón að vera upplýsingaveita, vera öryggis vettvangur, vera almanna útvarp. Ég held til dæmis að Mókin sé bara ekkert maður sér ekkert mikið þessa hugsjón lengur hjá Mókanum. Hvenær finnum maður fyrir þessar hugsjón? Það kannski eimir eitthvað örlítið eftir að því einhver staðar. Svona þessi hugsjón að uppfræða, að veita aðhald. Það hefur týnst í þokunni. Já, það allavega þessi hlutföll, þú veist, þarna milli hugsjónar og hagsmunar, svona, það hafa dálítið vel raskast. Sko, þú kemur reyndar inn á mjög svona áhugaverðan grunn, það sem að mér hefur alltaf fundið svolítið merkilegt hérna á Íslandi, þú talar ósamstöðu blaðamanna. Já. Sko, blaðamennska bara fag, þú veist, það sem sameina blaðamenn einhver hugmynd sko vinnubrögð. Annað sameinar þá ekki. Þú veist, það í eðlisinu sko pólitík að vera blaðamaður vegna þess að þú ert að sko hlutverk þitt alignar við lýðræðishugsjón. Já, samfélagspólitík. Já, og ég meina þú veist, það ekki öll pólitík, þú veist, flokkspólitík. Þetta bara hlutverk þitt alignar við lýðræðishugsjón vegna þess að fjölmiðlar í þeim skilningi sem að svona við kannski leggjum á það og almenningur vill geta treyst þeim og annars slíkt hluti af lýðræðismekanisma. Þannig að þú veist, það sem oft rosalega merkilegt hérna á Íslandi að sko það sem ég veist einkenna svolítið blaðamannastéttina og ég ætla ekki að gera alla meðseka en ég ætla að fá að nota orðið blaðamannastéttina núna sem mjög fjölbreyttur hópur sko svona eitthvað svona pessimismi þú veist að það sé ekkert til sem heitir hlutleysi og ég reyndar alltaf að fá að taka undir það, ég meina hlutleysi ekki notað sko þú veist í þessum skilningi, þetta bara eitthvað svona röng þýðing
þú veist, þú ætlar að sýna sanngirni og leita af góðum upplýsingum og þú veist, það er það sem þú ert að reyna að gera. Fagleg hlutlægni finnst mér alltaf vera orðalagi sem að lýsir starfinu. Það er það sem að ég held að fólk meini, en sko, þannig að þú veist, eitt til dæmis sem að leiðast ef sko svona þroskara blaðamannastétta eða fréttamannastétta út allan heim leitin að sannleikunum. En hér segja menn alltaf bara, já, hvað sannleikunum, hver þykist þú vera að geta skilgreint sannleikan. Það ekki það sem þetta snýst heldur snýst sko. Það ekkert samkomulega lengur það hver sannleikur. Viljinn til verks líka skiptir máli. Þú ert með það faglega markmið að leggja fram bestu fáanlegu upplýsingar sem eru, þú veist, aðgengilegar á þessari stund og svo reynirðu að halda áfram með það leiðarljós og þá bara spurningin, þú veist, hvað skilgreinir góða blaðamennsku? Það þessi tilraun. Ertu að reyna að leiða í ljós einhvers konar réttmætar og bestu fáanlegar upplýsingar eða ertu að reyna að ná smellum eða ertu að reyna að búa til æsing, ertu að reyna sko tilfinning, svona, ertu að reyna að manipuleita tilfinningar fólks. Þetta eru sóðaleg vinnubrögð á meðan það að reyna að finna, en aftur fjölmiðlar verða að geta gert mistök, þeir verða bara að geta leiðrétt þig. Þú veist, þannig að þess vegna þetta talum og ég tek alveg eitthvað leiti undir þetta og þú veist, og ég verða að viðurkenna sko að þó ég sakni stundum blaðamennsku þá fagnaði því mjög að tilheyra ekki þessu starfi lengur vegna þess að það bara lífið betra sko en sko þú veist, en þetta það sem skilgreinir góða blaðamennsku, það ekki hvort þú ert hægri eða vinstri sinnaður eða hvort þú ert vók eða ekki vók, það ertu raunverulega að reyna að fræða, skemmta eða eiga samtal. Já. En svo kannski hermum við eftir fyrirmyndum bara í umhverfinu að þú veist að fullt af kannski blaðamönnum sem að vilja vel en þeir eru komnir inn á vinnustæðar sem eru að læra hvernig að vera blaðamenn og þeir læra bara af sko þeim reynslumeri og hvernig ritstjórnarstefnan og hún ofta tíðum ekki fagleg. Þannig að þú veist, fólk ekki sko, þetta ekki eins og að fara í háskólanám þó ég veit að, þú veist, blaðamanna fræði eða hvað þetta heitir, fjölmiðlafræði orðið meira og meira starra fag en flestir blaðamenn eru ekki menntaðir í því að vera blaðamenn þannig að þeir koma bara inn á vinnustæði og læra bara ákveðin vinnubrögð sem eru iðkuð þar og ég held til dæmis eða þú veist, í þessu umræði sko, þú veist, sér fólk hvað Morgunblaðið almennt eða þú veist, og fólk ennþá einhvern veginn að furða sig á því og mér finnst það alveg alltaf svo furðulegt því að kannski bara því ég er búin að vera ég veit ekki, svona sósaður og marinn í sko að lesa fjölmiðla í svo mörg ára að ég les alla fjölmiðla með bara eitthvað svona varkárni ég temmi bara það því að ég veit að það ákveðin lína sem hjá Vísi, það ákveðin lína sem kemur frá RÚV, það ákveðin lína sem kemur frá Morgunblaðinu og þetta heimildinni líka skilur og öllum vinnunni bara þannig að ég á sama tíma þá ég samt alveg ég hef áhyggjur af því að við sem að flytja inn svona eitthvað bandarískt falsfréttir, umræðu og populismu og hvað það var þar við megum ekki bara afskrifa alla fjölmiðla bara þegar skoðanir eða eitthvað en ég held að ræða meinin já, en ég held samt sko ég veit ekki hvernig hægt að feta þennan þrönga veg á milli en það raunverulega svarið í mínum huga að þú gerir grein fyrir sko bías allra fjölmiðla á sama tíma að þú getur samt metið upplýsingarna sem eru að veita þér. En sko nú nefnilega ein ný ógn. Við munum ekki komast til þess að ræða hana því að tíminn sem að mér verið úthlutað nánast búinn 2 mínútur að ofan á allt sem við höfum verið að ræða þá heyrir maður það að það sé svaka kreppa hjá Sýn. Hvað Reynir Traustason búinn að skrifa margar fréttir einhverja toppa sem á fókið þar eru 15 eða 20 eitthvað svo leiðis en það náttúrulega ekki gott þegar skipuriti þar bara kúvendingar þannig að sko maður veit ekki alveg það talað að það orðrómur fréttastofa Sýnar, Vísi, Bylgjunar og Stöðvar 2 en það verður bara lokað. Það verður náttúrulega áhyggjuefni en svona varðandi Morgunblaðið þá held ég að þeir kinka kolli þeir sem eru algjörlega sannfærðir á sömu línu og Morgunblaðið aðrir fyrst á hausinn
Fólk breytist ekkert. Nei, þetta er sko, það er ekkert fengið með því, þú útbreiðir ekki guðsorð með því að vera bara með kirkjukórin. En það hefur líka verið bent á að áhrif til dæmis mbl.is, þau séu rauninni meiri heldur en mælt hafi verið og við þurfum rannsóknir á því hve mikil áhrif eru að því ef fjölmiðill ákveður í áróðurskyni að setjast að herferð og hinir fjölmiðlarnir elta meir og minna og pikka upp oft gagnrýnislaust eins og oft hér. Ég hef tekið eftir því til þess að RÚV hefur verið mjög duglegt í því að pikka upp og fylgja í kjölfarið til dæmis í þessari herferð gegn Flokki fólksins. Hluta stjórnunarvandanum sem þau eru að nefna þar er hérna að sjálfstæði miðilsins er ekki tryggt. Sko eitt sem við þurfum að ræða ef við viljum ræða þetta raunverulega og er allt og lítið talað hér á Íslandi, það er svona news economics sko. Og það er sem sagt svona undirgrein í hagfræðinni sem fjallar þessa svona þennan markað sem að fréttir sem fyrirbæri vinna á og ég held að sé frekar Stanford heldur en Cornell, þau fyrir ekki, ég manna ekki alveg, sem hafa skrifað mjög mikið sögu svona news economy og það sem við erum, þú veist, og hvaða sem að gerir fjölmiðla að massafjölmiðlum í staðin fyrir flokksblöðum, það eru svona market forces sem toga okkur í ákveðna átt og ég meina, við erum á tímabili núna vegna uppbrots dreifikerfisins og uppbrot mótelsins, það sem að markaðurinn þrýstir okkur í það að keitera, eða þjóna alltaf smærri og tryggari hóp sem er tilbúin að greiða meira fyrir svona, hvað ég segja, svona dekur. Þú veist, þannig að og þú veist, ég meina, eitt sem að við þurfum að skilja er þetta, vegna þess að við getum ekki sko lagað eða bætt kerfið án þess að skilja þetta og það er bara, staðan núna er svo að þú veist, það er sko algjört hrun á störfum í fjölmiðlum. Þeir eru að hverfa, þetta er að þjappa saman. Það er ekki eins og að fá upplýsingar hver mikið hrunið er. Það er að vera til minni og minni, það er að vera til eitthvað svona Almannatenglar eru í félagi með blaðamann. Já, það er að vera eitthvað svona eitthvað svona ecosystem af, þú veist, litlum hlaðvörpum og eitthvað. Þú veist, það eru markaðsþættir sem að spila þarna inn og að því þú talar við hefum kannski ekki talað þetta nógu mikið, að þá hef ég verið nú að segja, mér finnst alltaf verið að tala sko einhvern veginn einstaka fjölmiðla og hvernig þeir standa sig, en það sem við þurfum virkilega á að halda núna vegna stöðunar er að skoða þetta. Það er saga 150 ára saga sem við getum skoðað sem hefur valdið því að fjölmiðlar þróast með ákveðnum hætti. En má ég þá líka segja eitt, að það er munurinn, það er akkurat þessi saga, við getum gert kröfu að Ríkisútvarpið reyni að vera með rannsóknarblaðamennsku, sé gagnrýnið, sé reyni að vera hlutlaust, faglegt. Sjálfstætt. Við getum eiginlega ekkert gert á kröfu til Morgunblaðsins út af eignarhaldinu. Við getum bara töðið yfir og við getum bara vonandi að það bara góði blaðamenn hætti þar og þá verður þetta ljóst og það endurnýjar sig þá almennilega. En við getum gert þá kröfu til Ríkisútvarpsins og eigum að gera hana og þess vegna er alveg ofboðslega mikilvægt að leggja þetta ekki að jöfnu og halda eignarhaldi skiptir engu máli, eignarhaldi skiptir öllu máli, að þetta sé almanna eigu, það skiptir bara höfumáli og þess vegna getum við gert kröfu þar. Mætti ég minna 3 sekúndur, þá myndi ég leggja til að faglega ráðin útvarpsstjóri væri ekki flokksbundin sjálfstæðismaður sem hefði enga reynslu af fjölmiðlastörfum. Sem ætlaði framboð fyrir sjálfstæðisflokkin í Norðurskjólum. Bara svo það komi að valdaflokkurinn svokallaði hefur sínar klær þarna í RÚV. Þannig við að gera kröfu. En kæra þakkir, því mér þá þarf ég að slíta þessum samræðum, þær eru á góðu flugi, þá var mjög gaman fannst mér að fá ykkur í heimsókn. Ég þakka ykkur kærlega fyrir ykkar framlag. Oddný Eir Ævarsdóttir, Atli Þór Fandal, Jón Ferdinand Esterason, Ólafur Arnarsson. Kæra þakkir, við verðum hér áfram væntanlega í næstu viku því að við verðum ekki vör við annað en að það sé töluverð eftirspurn eftir því að við kryfjum mál til mergjar með þeim hætti sem við höfum verið að gera síðustu vikur. Þannig að við höldum hér áfram með Fjölmiðlatorg. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Þarna heyrðum við Björn Þorláksson, blaðamann til margra ára, ræða við kollega sína og taka stöðuna á fjölmiðlunum í dag og náttúrulega kemur í ljósa. Það er eiginlega aldrei mikilvægara að einhvern veginn endurnýja þetta fjölmiðla vald eða svona bara mátt fjölmiðlana.
Sigurjón Magnús Egilsson, hann nú líka alveg þrautþjálfaður með mikla reynslu á sviði fjölmiðlunar og hann ræði nú ýmislegt hérna við rauðaborðið og kemur oft skemmtilegt sjónarhorn. Hann ræði núna við Helga Gunnlaugsson, prófessor í háskólanum sem afbrotafræðingur og þeir eru að tala undir heimana og hann að spyrja neila út í svona þróun glæpa á Íslandi og Helgi að fara með honum inn í fangelsinn og þetta verður svolítið svona skuggaleg samræða eða svoleiðis en mjög samt létt og skemmtileg. Já, og við heyrum þarna af stuðfangelsana eins og þú segir og það þetta og brotamenn og svona þessir hópar sem eru sitja í fangelsum og annað. Hann talar að fangelsin séu full af útlendingum en skýrir það svo spennandi viðtal. Maður verður svolítið svona stressaður þarna við miðbygg spjalls en þannig að þetta á gott spjall að vera. Heyrum Sigurjón Magnús Egilsson ræða við Helga Gunnlaugsson, prófessor í Háskóla Íslands í afbrotafræði. Já, komið sæl. Til minni kominn Helgi Gunnlaugsson, prófessor við Háskóla Íslands og í afbrotafræði. Já, það passar. Hvernig kom það til? Af hverju kom þetta? Já, sko, ég svo sem lengi búin að kenna afbrotafræði við Háskóla Íslands, sko. Ég bara alla guttið síðan 1990, merkilegt að þurfa að segja það, yfir 30 ár. En það vill svo til að haustið 23 og þá byrjum við með meistaranámi í afbrotafræði við Háskóla Íslands sko. Og þannig að við erum á öðru ári núna með meistaranámi í afbrotafræði þannig að núna raunverulega einbeitið mér bara mest af afbrotafræðinni sem sagt þarna í kennslunni og upp í háskóla sko. Þannig að það að koma fleiri afbrotafræðingar. Já, það má segja það sko að það eru fleiri sem að koma og nema þessi fræði sko á svona akademiskum grundvelli og svo geta nefnt það þetta virðist vera mjög vinsælt fag. Það eru mjög margir sem hafa áhuga á þessu og hafa bæði skráð sig í afbrotafræði en líka sem hafa haft áhuga bara á afbrotafræði og vilja taka einstök námskeið sko. Þannig að það mikill áhugi í samfélaginu á svona málefnum sem tengjast svona afbrotum, refsingum og ýmsið sem tengist þeim málaflokki sko. En það þetta náttúrulega sko, allt og stór hluti að mannlífinu. Já, ég meina, þetta þú veist, það eru tilfinningar, þú veist, það er fordæmingin, það er samkendin, þetta kemur allt saman einhvern veginn í afbrotafræði og þetta er líka svona þverfagleg grein að því litinu til, þetta er ekki bara, þú veist, félagsfræði, heldur afbrotafræðin, hún er sálfræði, hún er lögfræði, hún er meira svona líffræði, læknisfræði, hagfræði, það er að segja í afbrotafræðinni svona sem fræðigrein og akkurat þessu grundvelli, þá þú að lesa rannsóknir úr ólíkum fræðigreinum og það er það sem mér er alltaf þótt svo skemmtilegt við afbrotafræðina að hún er raunverulega allstaðar í öllum fræðigreinum og maður þarf eitthvað leita tileinka sér svona sjónarhorn úr ólíkum fræðigreinum og sérstaklega sem maður skoðar eins og maður lögfræði, sálfræði og félagsfræði. Þetta eru þar greinar sem eru svona kannski megin stofnar þarna á bakvið sko og þá þarf maður að kynna sér þetta og sem dæmi að nefna það, ég sérhæði mig í afbrotafræði í Bandaríkjunum á 9. áratugnum, tók þess að meistaranám og doktorsnám í afbrotafræði og til þess að ljúka afbrotafræðinni þar, þá þurfti ég að taka refsirétt í lagadeildinni við þennan bandaríska háskóla. Þurfti að taka 2 námskeið þar sem tengjast sem sagt refsirétti sko. Og það þurfti bara að setja þess aftur í svona einhverja nýjar stellingar sko, að fara úr sem sagt félagfræðadeildinni og fara inn í þennan sem sagt heim lögfræðinar með svona allir þessum litlu lögfræðingum sem voru þá að nema lögfræði á þeim tíma sko. Þannig að þetta er mjög fjölþætt. Já, það er mjög fjölþætt. Sko, núna er mikið til í umræðinni að það er svo margir útlendingar hérna sem að sitja í fangelsum og hafa framiglæpi að fólk vil bara að við bara rekum á landi og þá hlýtur að vakna spurningin, getur við gert það svona refsilaus bara, ef þú brýtur að þér, þá bara sendur í burtu hvort það sé ekki hvetjandi þegar þeir koma aftur inn í sína heima að blessa að fara til Íslands maður. Já, þetta er alveg eðlilegt að menn spyrji sko, vegna þess að réttarfarsleikakerfið er fyrir miklu má segja, miklu álagi mitt vegna þessa, það eru svona erlendir brotamenn sko, en þá er kannski nauðsynlegt að hafa í huga að ef við
þá tengir menn þetta oft við útlendingu í Íslandi, innflytjendur og eitthvað fleira slíkt sko, að það er mjög mikið af þessu brotafólki sem að koma inn hjá okkur sko, þetta kemur mikið í gegnum þá leifstöð og að koma enga til að brjóta af sér mestmegnis svona eins og fíknefna innflutning eitthvað slíkt sko. Þetta einstaklingar sem sjálfsög ekki að fara að búa hér og þeir búa ekki hérna. Þetta raunverulega bara einstaklingar sem svona eins og maður kallar það svona bara farandi afbrotamenn en svo maður komast og svo þetta skoði jafnvel enn nánar, þá þetta ofta tíð bara jafnvel bara mætti líka þessu mansal sko. Þetta bara einstaklingar í mjög veikri stöðu sko, sem taka kannski fá $500,000 fyrir það að fara með efni á milli landa og til Íslands og við erum að sjá hérna hjá okkur í gæsluvarðhaldi, það er alveg bara stærstu hlutin eru bara útlendingar sem eru í gæsluvarðhaldi vegna einhverja brota og innflutnings og efnum með einhverju slíku sko. En ef við förum inn í fangelsin sjálf, þá hefur reyndar alveg rétt, það hefur hlutfall einstaklingar sem afplána í okkar fangelsin sem eru útlendingar að það er líka orðið dálítið hátt. Það var fyrir örfám ára síðan var það svona 20% eitthvað slíkt, þetta er fara að vera herra en það sko. Og þessi spurning það, en við ekki bara senda það aftur heim eitthvað slíkt sko. Það er auðvitað alveg sko sjónarmið. En þá kemur þetta upp sko, þá verðum við að hafa sko framsalssamning við komandi land sko. Og við höfum það við einstakarlönd. En þetta tekur oft dálítið mikið tíma bara sko að fara í gegnum kerfið. Það getur tekið alveg heilt ára að bara koma þessu öll í gegnum kerfið sko. Þá er kannski bara tómurinn jafnvel liðin eða eitthvað slíkt sko. Það eru svona formsatriði sem kannski flækjast þarna aðeins fyrir. En það nýjasta sem maður hefur heyrt í þessu, sem var á bara pólitíkusar og fyrirverandi ráðherra að vera að tala að leysa máli þannig með því að leigja bara fangelsisplás í útlöndum sko. Koma mönnum bara erlendis bara og láta menn eins og Danir hafa gert einhverju leyti og Normenn einhverju leyti líka til dæmis að láta afplán í Hollandi eða jafnvel eitthvað allt annars staðar það er líka, það er mjög dýrt og ekkert ódýrara en bara að hafa menn hér sko. En þá þurfum við svolítið ekki sko að byggja yfir þá. Þetta er mjög mikið álag á kerfið okkar, þessi raunlega bæði þessi innflutningur og gæsluvarðhaldið og svo einhverju leyti afplánun líka varðandi útlendinga. Þetta er alveg rétt og það er spurningin svona hvernig við tökum á þessu og menn segja eins og svo að bara sendum við ekki bara aftur bara beint til síns heima og allt það, jafnvel til þess að afplána einhvern tilvöldum eða bara senda á tilbaka og bara fá ekki komið aftur til Íslands eitthvað slíkt en menn þá líka gleyma oft í þessu umræðu að það eru þetta fjöldi Íslendingar sem er afplánað erlendis líka sko. Til dæmis ef við segjum sem svo að bara, við viljum bara allir útlendinga, fá þá bara, láta þá bara afplána erlendi sko, það léttar mikið af kerfinu, en þá einhvern veginn hlýtur eðli málsins samkvæmt að vera það að allir Íslendingar sem er afplána erlendis og þeir eru 10 stundum, þá þurftum við að fá þá heim sem við fáum ekki sko, þannig að spurningum við vörskiptajöfnuðinn sko, hann er kannski núna má segja, svona þróunin síðustu misseri 1-2 árin að þá erum við með meiri kannski þunga hjá okkur af erlendu fólki sem er í gæsluvarðhaldi og kannski einhverju leyti í fangelsi en við erum með Íslendinga í útlöndum þetta við stundum oft verið bara nokkurn veginn jaft en megin vandinn þetta byrtist okkur í gæsluvarðhalds og málaflokknum sko. Það er þar sem við erum að sjá mjög mikið útlendinga og það er alveg bara fleiri tugir sko og svona tökum síðustu 2 ár eitthvað slíkt sko þá er það er bara alveg ótrúlega mikil fjöldi sem er þarna inni mitt sem er útlendingar og eru álega í kerfinu og spurningin er oft með þá kannski fá þeir dómi eitthvað slíkt og svo oft bara að hverfa þeir til síns heima og eru kannski 100-200 mann sem eru kannski í gögnum fangelsisstofnunar en eru bara farnir sko og þá spurning hvort við erum að eyða einhverju miklu kröftum í það að fara elda uppi ég held ekki sko Nei Þannig að það er svona hluta af þessu vanda en það er alveg rétt að ef maður fer í fangelsi í dag eins og til dæmis á Litlahrauni eitthvað slíkt sko þá er talsverður fjöldi sem er útlendingar og ég fór þarna fyrir sumari í mann 23 að þá fór ég að heimsækja Litlahraun og var með erlendum fræðimanni með mér og vorum að taka viðtöl og fleira og svo fórum við inn í einhverja stóra svona skemmu þar sem var svona 20 manns á vinna sko og þá kom einn þetta fanginn útlendingur og fyrir eitthvað spyrjunu varðandi svona þess er komið meins margir útlendingar einslingar eitthvað slíkur og bara byrja að ræða við þá sagði hann bara Welcome to the United Nations og það er að segja sko að hópurinn þetta var allt meira og minna útlendingar það var einn Íslendingur sko og hann var svona út undan sko og svo var allir hinni sem voru bara þetta var uppbundir, ég held að það hefur uppbundir 20 eitthvað slík sko, allt útlendingar og svo fór ég að spyrja svona bara, hvað eru margir mikið þjóðerindi sem er hjá okkur á hrauninu eða í fangelsunum
17 þjóðveldi. Það ótrúlegur fjöldi, sko. Þetta er bara eins og í skólunum. Þannig að það er sko að innflyttu fólki sko nýbúðum, ég nú ekki að... Nei, akkurat, það eru þetta mismæntið skólum, það eru ákveðin hverfið það sem er mjög hátt hlutfall útlendinga og svo eru kannski önnur hverfið það sem er lægra hlutfall. En það er alveg rétt að við sjáum þetta alltaf mikið í réttarvörslukerfinu, sko. Og svona þessi mikla, svona, já, hvað getur sagt, svona, þessi kannski ofvöxtur en þessi mikið svona þensla og þessi mikla álag sem hefur verið þar að þetta er mikið kemur til vegna, já, þú veist, það eru erlendir aðeins sem komaðar við sögu en eins og ég segi að við megum ekki einhverju liti rugglaði sama við innflytjendur í Íslandi eða eitthvað slíkt ég var alls ekki að menna þessi ég veit það, ég er bara líka við bara áhörendur sko, innflytjendur eða þess vegna hælisleitendur eða flóttafólk eða eitthvað slíkt þetta er allt ólíkir hópar og svo kannski þessi hópur sem er kannski að koma hinga sem eru kannski með innflytning á fíknefnum eða með eitthvað skilríki sem eru ekki rétt eða eitthvað að við höfum leyst þetta með mikið með þessu gæsluvarðhaldi sko og það er gífurlega mikill þungi sem liggur þar og mikill auðvitað kostnaði fyrir okkur og það þarf einhverju leiti finnst mér að reyna að taka einhvern veginn betur á því sérstaklega auðvitað með þessi vegabrif og allt það sko að ekki vera með settir í gæsluvarðhald og svo varðandi þennan innflutning þar sem menn er að koma með 500 grömm eða 1000 grömm að einhverju efnum innvortis eða ekki sko og eru síðan settir í gæsluvarðhald og eru þar alveg bara oft sem viku skipti. Já, sem er þá álag líka á saksóknarembættin og það allt saman. Þetta er mikið álag sko og svo er þetta oft bara eins og segja einstaklega sem er bara í mjög erfiðri stöðu sko. Þetta er einstaklega sem eru þá út í Evrópu kannski skulda einhverjum fíkniefnabarónum eða eitthvað slíkt og vilja leysa skuldamálum með einhverjum hætti og smygla einhverjum efnum hingað til Íslands og þetta er bara smápeð sko og þetta er það sem kannski lögreglur fyrir okkur við viljum þetta ná kannski í þá sem eru bakvið þetta en það gengur ekki sko oft er við að rekja það sko en vandinn er dálítið þannig að við sitjum oft uppi með þessa smáfiska í kerfinu okkar sem er mjög kostnaðarmikið fyrir okkur sko. Herðið, en 2024 var erfitt ár hjá okkur það var svona manndráp og bara morð sem voru framinn sett nýtt með hvað var 8 sem var Jú, 8 málæti og 7 8 dráp og 7 málum eitthvað slíkt sko. Það er alveg rétt það ár er svona, má segja ákveð toppár hjá okkur 24 og það má eiginlega segja sko eiginlega frá svona 2020 sko þá má segja, það voruð kannski ákveðin umskipti hjá okkur í manndrápum sko, það er að segja ef við tökum tímabilið svona frá 2000 til 2020 þá erum við með svona jafnaði 2 manndráp á ári sko, bara all þetta tímabil þannig að í raun og veru er ekki einn fjölgun það er eiginlega jafnvel fækkun ef eitthvað milli 2000 og 2020, ef við tökum þess að mannfjölda það er mikil mannfjöldaukning sko frá 2000 til 2025 sko það er að segja frá 2000 til 2020 þá er þetta nokkuð stöðugt varðandi fjölda manndrápa ef við tökum allt 20 ára tímabili fyrir þetta eru svona 2 manndráp á ári að jafna því stundum fleiri, stundum færri en það er svona 2 og mikill mannfjöldaukning á þeim tíma síðan 2020 til 2024 þá erum við með sko heila sko 4 manndráp að jafna því það er þess að tvöfaldast það er tvöfaldast sko og svo við tökum bara 2024 þá eru bara mjög 7-8 mál sko þannig að 2024 stendur út úr sko en stendur út úr í svona 5 ára periódu sem er ekki séð áður sko þar að segja þar eru 4 manndráp á ára að jafna því og svo er þetta komið í 7-8-24 þannig að já, við erum að sjá hérna eitthvað skonar uppsveiflu í manndrápum hjá okkur og það eru þetta áhyggjuefni og þarf þetta bara að skoða líka svona dálítið mikið eðli þessara mála, tegundar þessara mála hvort að það sé eitthvað mikið að breytast mér sýnist að það ekki breyst mikið varðandi svona tengsl geranda og þolenda það mér sýnist ekki mikið að breyta í sambandi við verknaðaraðferð sko, það er yfirleitt bara eggvopn og svo er þetta líka oft tengt svona það er áfengi vímuefni, átök, ágreiningur það er ekki mikið það er ekki svona mál sem er ekki upplýst það er ekki mikið svoleiðis, þannig að sjálfur er ekki mikið breystvarðandi eðlilega þessari mála nema kannski að því leytinu til að við erum að sjá fleiri börn vera gerendur og þolendur
og við erum að sjá einhverju liti konur líka sem svona þolendur kannski aðeins meiri en áður og sem gerendur sko, þannig að það er eitthvað aðeins að gerast þar en það er ekki að gerast sko, þetta er ekki svona einhverju liti þannig að það sé einhvern veginn að svona afbrota heimurinn undir heimandir eða skipuleg brotastarfis í einhverju liti að vaksa eða festa enn meiri rætur eða það sé einhverju liti að harna dálítið mikið undir heimann, þetta sé einhvern veginn slík dráp sko. Það er ekki þannig að þetta sé einhverju liti svona skipuleg fyrirfram ákveðin þar sem svona menn virkilega passa upp á að þessi getur ekki að slóðin eitthvað slík sko. Við erum ekki svo mikil mál að því tagi og menn fara að velta fyrir sig býtu hvað ert að vísi eða hvað ert að tala um? Ég er að tala um máli eins og til dæmis rauðagerðismálið sem dæmigert skipulegt brotastar sem bara aftaka þar sem sko það er bara fyrir það að ræða sko að lögreglunni tókst bara að komast í eitthvað gögn sko, símagögn og alls konar önnur gögn sem tókst að rekja það. Annars er það bara mjög líklegt sko að við höfum ekki getað lista. Við veitum ekki, lögreglan geta haft eitthvað grunnsendir og talið sig vita en kannski ekki haft eitt í höndunum. Því að gerandinn var auðvitað komið norður í land sko og var þar. Þú veist, þannig að ég var ekki til Reykjavík og eitthvað svona sko, þú veist, þannig að það var bara að rekja það með ákveðnum símagögnum og fleira og myndavélum á staðnum og eitthvað slíkt sko sem hægt að rekja þetta sko og finna morðvopni og svona í Kollafirði og allt þetta sko. Þetta er ekkert nema bara hérna, sko, rannsóknarstarfsemi. Við erum ekki að fá mikið á svona málum hjá okkur sem betur fyrr, en þetta er samt sem áður uppsveifla sem sjálfsögðu þurfum að staldra dálítið við og þetta er oft það er oft spurning líka hvort þessi ásetningsmorð sko, sem er svona það að hafa ætlað sér að drepa og gera það. Þetta er oft virðist vera svona kannski líkamsárásir eða líkamsmeiðingar sem enda í drápi og svo er annað líka sem þyrfti að skoða nánar að það er varðandi svona stöðu geranda, svona það er spurningin svona kannski heilbrigðissögu, félagslega stöðu og eitthvað slíkt sko, að það sé þetta eru svona einstaklingar sem eiga við einhvers konar áskorun að stríða og allt það og þetta er eitthvað sem við þurfum að taka mjög alvarlega sko, því að þessi tími er ágefn sko. Hvaðan kemur þó þetta að hérna, eins og ykkur sagði sko, þegar ég fendist að fikk dálk í hérna fermingagjöf en hann var ekki til að stinga náungan heldur til að tálka með honum en svo er það breyðsinn, hvaðan kemur þetta? Er þetta árið frá fjölmiðlum, netinu, bíómyndum? Allt saman, örgulega allt saman kemur þetta við sögu, svona menningar áhrif og allt það og það er alveg rétt hérna maður fékk þetta jafnvel í missis fermingu og svona dálka og eitthvað slík og maður var að leika sér úti með þetta en það karlaði ekki nokkur mann að nota þetta gegn öðrum fólki sko. Veist, og maður fékk að vera með þessa dálka og nýfa og við vorum að tálka þessu nefnir og nota þetta við alls konar atriði en síðan er einhvern veginn merkingin á nýfum sko hefur breyst og það er komin ný merking á það eins og til dæmis að vera einhvers konar vörn og einhvern veginn að þurfa að vara sig og einhverju miðbærin hættulegur og eitthvað slík sko að maður þurfa að vera að verja sig sko þá kom ákveðin hugmyndafræði eitthvað slík sko að maður, að sjálfsög ekki ætlaði að nota þetta en ég ætla kannski að nota þetta ef mér er augrað sko svo þetta þegar áfengið önnu víbefnum komið sögu sko og þér er kannski augrað þú veist það er búið að sletta bjór á þig að missa bjórglasið eða einhver heldur að þú setja reyna við kærustuna eða eitthvað sko og þá kemur einhver augrun og þá kannski grípur hnífinn og það er það sem er svo varasamt sko að þessi merking á hníf að menn telji einhvern leiti þessi nauðsyn að bera þetta til að verja sig og líka einhvern leiti að jafnvel að bregða upp hnífnum sko ef öðrunin er og menn einhvern áttur sig á því hvað aflegging geta verið svakalegar og þetta er eitthvað sem við sjáum í gögnum lögreglu, það er svona heldur fleiri mál þar sem hnífar eru hallæðir og líka heldur fleiri mál þar sem hnífar komið sögu í sambandi við svona mál sem kom upp sko og þetta höfum við svo sem áhyggjur af því þar að segja þetta er einhvern veginn komið inn í menningunni eða að hnífar sé eitthvað svona sem á að vera með til þess að verja sig gagnvart einhverju en mér hefur samt fundið svona síðust mánuðum missurum vonandi að umræðan hefur verið mjög mikil og afgerandi í íslensku samfélagi það að hnífar séu bara no zone dæmi sko þetta er eitthvað sem menn ekkert að vera með og maður er svona að vona þetta einhver liti skili sér en þetta er oft þegar gögn skoðuð þetta er oft einstaklega kannski sem eru einhverju liti á jærunum, oft svona kallar jærunum sem einhverju liti utanveldu í skólakerfi, atvinnulífi og einhverju slíku sko og þetta verður hlutið með eitthvað svona karlmennsku yfir bara sko, vera töffari og vera einhverju liti, já ég er svona öllu búin eitthvað slík sko og það þarf einhverju liti að ná til
þessara hópa sko, þetta er ekki við erum ekki að tala eitthvað rosalega mikið fjölda, en við erum samt að tala hóp sem einhverju leyti lítur á þetta sem einhvers konar nauðsyn eða þetta sé hérna einhver svona töff eða sé einhverju leyti kúla að ganga með hníf og sína hníf eitthvað slík sko. En mér finnst samt sem að eins og sé umræðinu hefur verið áberandi og sterk svona gegn þessu og vona einhverju leyti að það hafi áhrif leið og líka einhverju leyti þessir hópar sem í brotum og svona sem kannski svona einhvers konar svona, jafnvel svona einhverjar gengjamyndanir eða hópamyndanir í kringum tiltekna hluti, ekki endilega bara mjög ungir krakkar sko, heldur jafnvel ungir karlar sem jafnvel í einhverju starfi eða eitthvað slíkt niður í bæ eða eitthvað svona freyma að koma til þeirra og einhverju leyti að taka á þessu af einhverju festu sko, ekki bara kannski hugmyndaverið, heldur líka það sem við höfum heyrt í umræðinni sem nýr dómsmálaráðherra að tala að beita sektarákvæðum með ákveðnar hættin áður og ég held að það sé alveg svona hluta af þessu líka vegna þess að hnífaburður á opinberum vettvangi bannaður, það er lögbrot að vera með tiltekna hnífa á opinberum vettvangi en það er þessu sjálfu sér ekkert verið neitt framfyllt eða menn svo sem ekkert endilega leita mikið eftir þessu sko, en það kannski þarf bara að fara að taka þetta svona fastari tökum sko, að í þessu skemmtarlífi þessu menn að víma sig sko, að það þetta bara stór hættur að bera slík vopn á slíkum vettvangi sko. En þetta að kalla það ef að svona einhver afbrigði sem kemur að því einhver annar dansa í kærustuna og það enda svona það ekki kannski hægt að kalla það hefndarbrot eða eitthvað. Nei, það svona kannski full mikið orð yfir eitthvað slíkt sko, en það kemur óvart þegar maður skoðar svona jafnvel alvarleg ofbeldismál eða bara ofbeldismál sem verða í þessu opinbera rými hvað tilefnin eru oft lítilfjörleg. Það bara út af læstu því engur sko, það bara einhverju misskilningi jafnvel líka en þegar menn í vímu þá menn ekki með fulla dómgrein sko og þú veist og þeir eru og menn eru oft bara tæpir á því sko, jafnvel alls gáðir sko, þú veist, bara það eru þetta álaga vera til og borga og kannski kærast að fara frá þér eða eitthvað og alls konar vandræði í skólanum eða vinninu og rekin í síðustu viku eða eitthvað og svo fer að drekka og fer alltaf aldrei að skemmta þér og hafa eitthvað þú veist, menn geta það að vera tæpir og það víma kemur ofan á þetta og þú kannski með ný og það þér augrað og þá bara, nú læt ég ekki bjóða mér þetta lengur, þú veist og það bara miskilningur. Þegar ég var úlingur og ungum maður vestur á Snæfellsnesi að þá var bara viðkvæði, ég rótaði næsta balli og það var sko ég var einu sinni rótar en það eins og það var fyrir miskilningi en það var bara málið það var svona handalögmál ekki og þau eru ekkert eftirbreytni og engin fyrir mig sko, en það getur ímyndað sko, en það hættu þau sko akkurat, menn þetta var eitthvað sem menn bara láti ekki bjóða sér sko, og sé mörgulega umburðalindi fyrir ofbeldi hefur sem betur verið það hefur minkað sko, þú veist þetta eins og það á þér það næstu í svona karlmennsku bragur sko, að vera alltaf sterkur og stór og fara á ball og hérna og berja þessa helvítis ólagsvíkinga eða stikki svo spúa eða bla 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 þú veist eitthvað svona Sandara eitthvað heitar sko þú veist þá var eitthvað svoleiðis bragur yfir þessu sko en þú veist þetta var nokkuð leiti bara eiginlega upprætt sko þetta þykir ekkert cool sko við þurfum að gera eiginlega sama við þetta það ekkert cool að vera með hnífið að stinga eitthvað slíkt sko og sérstaklega við einhver aðstæður afleiðingarna sem ljótast að þér sko fyrir bæði fórnarlega og þann sem beitir hnífnum já þetta er bara skelfilegt sko skelfilegt fyrir geranda fyrir þolanda fyrir aðstatendur og að sitja uppi með eitthvað slíkt bara augnabliksæði í opinbera rýminu vegna einhvers sem var bara eitthvað miskilningur þegar menn fór að skoða þetta þokkalega alls gáðir sko og þú veist þetta þurfum við að uppræta og það sem þurfum að gera það er þessi hugmyndafræði að það sé réttlætanlegt að vera með eitthvað slíkt að bera eitthvað slíkt, að það sé bara sjálfsagt og eðlilegt að bera slík vopn sko. Og svo kemur að móti líka að það sé bara sjálfsagt að ef mér er augrað, þegar maður ræðir við þetta liðdáldi bara sóper sko, að þá segir eitthvað, ég er ekkert að fara að beita þessu vopni sko. Ég ætla ekkert að vera að gera það, en það er nauðsynlegt fyrir mig að vera með vopni sko, þú veist, ef einhver fer að derrast í mig sko, þá er ég auðvitað tilbúin sko. Réttlætingin Já, réttlætingin er þessi sko. Og það bara, þú veist, það er eins og það er alltaf, veist hvernig það er að núti sko, það er bara alls konar leið að núti maður, ég þarf auðvitað að passa mig sko. Og svo fara menn út á vettvang og menn er að drekka bjór og menn er að nota unnurefni og eitthvað slíkt sko. Og þá fer bara í gang svona alls konar einhver hringekja sem menn bara missa tök á. Og þá grípa menn kannski alltaf í hnífinn og
alveg skeður sko og við hefum séð svona dæmi því miður í okkur á síðustu missurum og við þurfum einhverju lit að ná inn í þessa menningu eða ómenningu hvað þess að kalla og upprætana alveg eins og við upprættum þessa handalögmáls menningu sem þú varst að vísi hérna áður fyrir það menn voru fullar á böllunum og berja einhverja gæja sem voru að derrast í kærustinu mínar sko. Líka menn voru ósamlega það bara ég rota á næsta balli sko en svo bara var þetta hjákátlegt bara sko. Já, akkurat, þú veist bara hlægileg sko, einhvers líf sko. Já, svo aðstæðanlegt sem svo aðstæðanlegt sko, þannig þessu var mörgulega dýtt út sko. En maður stundum fyrir sér einhvern menn einhvern að gilla þetta fyrir sér, þetta hefði nú verið svona handalögmál og jafnréttisgrundvelli og jafnræðisgrundvelli og aldrei fórum við svo langt að beita einhverju þessu bræði eða við vorum svo sem ekki með hnífið eitthvað sko, en þú veist þá heldur ekkert að vera að gilla þetta sko. En nú það þannig að sko það eru valkjörurnar sem myndur ríkisstjórnina, biskupinu kona, forsetinu kona og ég er líka bætti við að íþróttum að ráfsinsu kona. En hérna hefur eitthvað sko hérna tíðni glæpa með hvernig karla, hefur það breytist það mikið eða eru kallar alltaf í miklu meirhluta? Kallar í miklu meirhluta. Við aðeins eftir tegundabrota en svona yfir að heila þá eru kallar í miklu meirhluta en það alveg rétt að hlutfall kvenna sem eru að fremja brot sko, það hefur nú aukist eitthvað sko síðust árum sko. En þetta eru það sem að fyrst og fremst kallar sko. Ég meina ef kallar myndu bara haga sér eins og konur sko þá værum við enga inn í fangelsi sko. Meira og minna sko. Það er svona við sjá reyndar sko við skoðum þetta gæsluvarðarsúrskurinn og þeir sem eru svona burðardýr. Það er töluvert mikið konur sko. Það virðist vera bara nýttar í þessu tilgangi að beita þeim fyrir sig í svona hálfkjörum masastilgangi að gera þeirra burðardýrum sko og þannig við sjáum aukningi konum þar sko og við erum að sjá núna til dæmis sko í fangelsi á Íslandi, það alveg geta verið 10 konur eitthvað, 10-12 konur, stundu voru þetta ekki nema kannski 2, 4, 6 sko fyrir örfum árum en við erum að sjá svona heldur fleiri konur sko og það hefur verið þannig að svona aðeins skoða þetta áður, ekki alveg allra síðust árum, en svona ég hef skoðað þetta aðeins gennum tíðina, það hefur verið þannig að konur sem er fangelsi sko, það hafa svona standa jafnaði verri en kallatir sko. Það eru búin að brjóta ansi marga brýra baki sér, og þeir eru búin að brjóta bara ansi marga brýra baki sér sko. Og þeir eru bara komnar í fangelsi og þú veist, og bara slóðin eftir það er mjög löng, það er að fengi jafnvel sensa á allt það sko, en er einhvern veginn bara komnar alltaf mikið á botni sko. Í verðveri stöðin er svona meðal karl fangin sko, en yfir það heila tekið sko að ef kallar myndi haga sér svo konur sko, þá væri nú allt annað að lítast hérna sko, og auðvitað vona maður að það sé hægt einhver lit að stýra þessu með þeim hætti að kallarnir svona mittskurstöðu svona jæðrinum og þeir sem er standa höllum fæta eða þeir sé ekki að brjóta mikið á öðrum en það er satt alltaf hægt á því að svo gerist ef menn er í erfir stöðu sko. Það er allar svona mælingar á þeim sem er í brotum beita ofbeldi og eru beittir ofbeldi líka, er í einhverjum auðgunarbrotum eða eitthvað slíkt. Þetta er yfirleitt allt einstaklingar sem eiga einhvers konar sögu bakvis. Það eru alls konar líki í lestinni, sko. Það er alls konar búin að reka sig á, þú veist, rekið sig á veggi, sko, bæði jafnvel strax í leikskóla og grunnskóla, erfitt heima fyrir og eitthvað slíkt, sko. En sko, samt megum við ekki gleyma því að það er ótrúlegt, það eru þetta mjög margir sem eru með erfiða baksögu, óregla heima, brotin fjölskyldutengsl, erfiðleikar í grunnskóla og leikskóla og pluma sér bara vel að fullorðsárum sko. Við megum ekki gleyma því sko. Þetta er ekki bara, þú veist, 1 + 1 eru 2 sko. Það er ótrúlega hvað margir einhverju leyti bara brjótast framhjá og komast áfram. En málið er það að líkurnar auka sko. Líkurnar aukast ef menn hafa lendið í gegnum áföll eða mismunun, heimilisaðstæður eru erfiðar, þú veist, efnahagslega, félagslega og búsetulega, sífellt að vera skipt búsetu og nýjan skóla og einelti og allt þetta sko, að þegar svo þá eru líkurnar á því að viðkomandi lendi á glapstu vegna brota, þá aukast það mjög og það er það sem kannski við þurfum að horfa dálítið mikið á sko, en á sama hátt sko að þá er ótrúlega mjög hvað margir einhver leiti bara geta samt fyrir maður bjarga sér án þess að fara að brjóta af sér. Það þurfa stundum meira fyrir lífinu. Það er meira fyrir lífinu, alveg klárlega og komast einhvern veginn gegnum það, en það er líka kannski, þú veist, að menn sem með slíka bakgrunn kannski fara kannski ekki endilega í brot, en kannski eiga sér kannski erfitt líf sko. Það getur verið út af þess bara kannski vímuefnafíkn eða eiga bara
bara erfitt einhverju að ná sér einhver almennu flugi bara, það að segja atvinnulega og gagvað samfélagum vegna það er bara eðil sjálfsmyndin og allt þetta sko, þannig að er ekki endilega í brotum sko, en bara yfir illum, það er bara þjáning til staðar en flögrar ekki eins og aldrei að fara að brjóta eitthvað af sér sko, þannig að það er áskonar myndir sem byrtast upp úr erfiðum bakgrunni sko. Dómharka Já, það eru dómharka og allt það í garðeira en þetta líka kannski einstaklega sem eru dómharðir á netinu sko, þú veist, þetta er bara að því bitrir sko, þú veist, bara einhvern veginn að lífið er bara, maður er aldrei fengið neitt úr þessu lífi, maður og svo þessa derrasi og þú veist, það er skotans og eitthvað svona, þú veist, þetta hefur marg svona birtingar myndir sko, hvernig svona erfiður bakgrunn hvað hann leiðir af sér sko, það er svona alls konar myndir af því og að meðal annars þá afbrot en líka margvíslega annar vandi sem getur heilbrigðisvandi, atvinnuleysi og fleira af því tagi sko. En bursið frá því, þá var dómur í dag sastan í Héraðsdómi Reykjavíkur. Það voru 2 sem eru að flytja inn, hvað er þetta, nikótínpúða eða rafrettur eða eitthvað. Það dæmdi til að borga 1,1 milljarð. Það er allt verulegt, þeir hafa verið búin að græða þetta aldrei vel. Já, það var lagt hald á eitthvað skildist með 200 milljónir í peningum og húsignir og... Já, það er svona verið að taka á einhverjum svartamarkaðsbransa í kringum hvað sér talar muldtóbak eða er þetta ekki löglegt efni eða hvað? Jú, er ekki Svennsjörn, er þetta eitthvað svoleiðis dæmi? Það rámt inn sko. Já, þeir hafa bara væntanlega ekki flutt rámt inn, en þeir hafa ekki bara flutt eða gert allar skattaskýrslur eða eitthvað svona, engin vaskur og skemmtarnaskattur og ekki neitt sko. En hafa þeir smiklað þessu kannski að utan kannski? Tóbakinu eða? Ég þekki ekki máli sko Jú, eitthvað svoleiðis Já, eitthvað svoleiðis sko, já Ég reyna að finna þetta ég hef ekki lesið þetta mál sko en ég get alveg En þetta er alveg ný tal, maður er ekki séð svona Nei, ekki séð svona upphæðir sko Nei, það er alveg rétt, þetta er auðvitað stóru upphæðir en þeir hafa væntanlega eitthvað bakvið sig í því sko það er að segja hvað miklu verið stungið undan sko. Jú. Og þá áallar, ég held að segja ekki setja maður ekki tvöfald á þetta ágóðanu tvöfald sko. Við hefum ekki séð sko svona upphæðir sko. Nei, afbrotamenn svona venjulega dæmda í að borga svona mikla peninga. Nei, ekki svona það eru lægri upphæðir og ég meina jafnvel í þessum fíkniefna heimi og allt það sko, þetta er oft 110 eða 100 miljón eitthvað slíkt sko, sem er raunverulega bara umfangið á þessu öllu saman sko. Það er sjálfsög ekki meira en svo eru menn að segja kannski þetta sé, 100 miljónir og það er auðvitað allverulegt og menn eru að meta umfang fíkniefna markaðs í Íslandi og hann er í einhverjum milljörðum sko og það er alltaf spurningin sko hvort það sé eitt stór aðili bakvið þetta eða hvort það sé margir bakvið þetta og ég hef alltaf svona tilfinningu að það sé kannski margir bakvið þetta og kannski stundum er munurinn milli þeirra sem er að flytja inn framleiða og selja og neyta þetta er kannski ekkit rosa munur í öllum tilfellum en auðvitað eru stærri aðilar einhver starf á bakvið þetta er það mikið og þetta er það aðgengilegt að þekkja það bara allir sem er í þessum markaði sko að því litum til hvað er núlega auðvelt að nálgast þessi efni á netinu sko og mikið úrval alls konar efni sko og svona stóra haldlaglingar verðast ofta ekki hafa neinn áhrif á það sem kemur ofta óvar sko þannig að það er lifandi markaður á þessum vímefna markaði hjá okkur sko og það hljóta þá að vera einhverju stórir aðilar bak við þetta og þeir eru örugglega Íslendingar og svo örugglega í tengslum við einhverja svona útlendar útlend samtök sko sem eru að flytja þessi efni fram og aftur milli landa sko. Það er eitthvað svona okkur víst sko. Ef við séð Íslendingar sem eru teknir annar stað til þessu Brasíl þá eru þeir hluti af ykkur meiru sko. Já, og oft bara jafnvel stóri aðilar á alþjóðavísu sko. Þannig að við höfum Íslendingar sem eru bara í þessum alþjóðabransa sko að svona fíkniefna viðskipta á milli landa sko. Þannig að og við tengjumst því bara eins og aðra þjóðir sko. En tíminn okkar er búinn en við ætlum að vona samt að 2025 verði betra ár en 2024. Já, ég held að alveg ástæð til að ætla það vegna þess að við höfum gengið gegnum sveiflur til dæmis eins og manndráp áður sko og við skulum vona að þetta sjatni bara. Er það ekki? Helgi Gunnlaugsson, þakka kærlega fyrir. Takk sömuleiðis. Og Rauðaborðið heldur áfram eftir augnablik. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Björn Þorláksson hefur líka verið að ræða spillingu. Svona markvisst, hann gaf út bók fyrir jólin spillingu og við náttúrulega höfum hérna við Rauðaborðið oft
rætt spillingu. Það svona eins og staða fjölmiðlana eða staða tjáningafrelsisins og líðræðið eitthvað. Spillingin orðið eiginlega bara svona málaflokkur sem maður getur skoðað í ýmsa málaflokku út frá spillingu. Við erum alltaf ofarlega á þeim löndum í heiminum að hafa mesta spillingu. Það svona ágefni. Þetta eitthvað sem að kannski kemur með svona litla samfélögum, frændtíklin. En finnst þér ekki einmitt að því það svo oft sagt þetta bara spilling og við tölum spillingu, það eins og maður það einhvern veginn veitir ekkert af því samt að fara aðeins ofan í sauman á það í hverju felst á hvað nákvæmlega það eins og maður þurfa alltaf einhvern veginn endur nýja það aftur að því að það svo mikil normalisering eða svona í svona litlu samfélagi eins og þú segir að þá sumt bara sem að óhjákvæmilegt eða eðlilegt og við bara erum farin að venjast við áttum okkur ekki svona á því að það spilling. Þannig að það virkilega þarf að ræða það bara alveg frá grunni. Já, og það svona eins og einmitt að spillingin hafi einmitt svona náð tangarhaldi svona mjög víða og á ólíklegustu stöðum einhvern veginn og hann Björn kemur vel inn á það. Þetta svona eins og í fyrra voru byrjaði Gunnar Smári með seríu sem var svolítið svona eins og MeToo, spillingar MeToo eða þannig. Já. Það var svona, fólk kom og eiginlega vitnaði reynslu sína af spillingu á Íslandi. Núna kemur í spjallið til Björns Þorvaldur Logason, heimspekingur og rithöfundur sem gaf út merka bók, ég nú ekki búin að lesa hana en ég einmitt á leiðin að lesa hana en ég heyrði bara umræðu hana hérna Rauðaborðið sem hét Eimreiðarklíkan. Já. Svona dálítil sprengja inn í samræðuna og Hallfríður Þórarinsdóttir, doktor í menningar mannfræði, þau ætla að ræða áhrifin eiginlega af umfjöllun spillingu. Hvernig eiginlega þessi umræða og umfjöllunin, hvernig eiginlega, hvort það skipti ykkur máli að vera hérna við þetta borða að tuða spillingu og skrifa bækur spillingu og svona, fólk hefur nú alveg látið vita að það allavega það berast svör oft frá þeim sem að verið að gagnrýna en stundum áhrifin svona óljós og óvænt en þessi bók Eimreiðarelítan vakti mikla athygli og við skulum hlusta á þetta spjall Björns Þorlákssonar við Þorvald Logason, heimspeking og rithöfund og Hallfríði Þórarinsdóttur, doktor í menningar mannfræði spillingu. Já, við ætlum að halda áfram þar sem frá var horfið í síðustu viku, síðustu miðvikudaga höfum við rætt spillingu. Síðustu viku þá vorum við með þingmann hér og annan gest, þeir voru að ræða spillingu í sjókvíeldinu og í dag hef ég fengið góðan gest, höfund bókar spillingu, þessara bókar hér Eimreiðarelítuna, hann heitir Þorvaldur Logason. Ég ætla líka að ræða mína eigin bók sem heitir Besti vinur Aðal við Þorvald og við doktor í menningarmannfræði sem hér situr einnig við Rauðaborðið. Við ætlum meðal annars að velta því fyrir okkur hverju breyta svona bækur. Verið velkomin Þorvaldur Logason, höfundur þessarar góðu bókar Eimreiðarelítan og Hallfríður Þórarinsdóttir. Þegar ég hófst handa við að skrifa þessa bók Besti vinur Aðal þá ég var búinn að vinna að henni svona aktíft í hálft ár þá sé ég að þú ert búin að koma út bók og það fyrsta sem ég hugsaði var náttúrulega anskotin erum að skrifa sama efni og þá hefði mín bók, ég hefði bara getað hent mínu handriti. Það reyndist nú ekki þannig, þú varst að skrifa í rauninni annan anga spillingar heldur en ég og það er nefnilega það sem að hefur verið sammerkt finnst mér með þetta er töluverður fjöldi af bókum spillingu sem hefur komið út hér á Íslandi eftir hrun. Já,
einmitt töluverður fjöldi og engar tvær að nálgast málið eins, þannig að það mætti álykta að það væri augljóslega af nógu að taka. En sko á sama tíma þá kannski takið þið undir með mér að mín reynsla svo að það ekkert mörg ár síðan ráðherra labbaði bara út úr sjónvarpsviðtali sem ég var að taka við hann ef ég nefndi orðið spilling. Og það var svo mikil þótti og það var svo mikil afneitun gagnvart því að það gæti verið spilling á Íslandi að maður var eiginlega sko, maður var grýttur en maður ætlaði að leyfa sér að að því að hér var spilling á sama tíma og margvíslega rannsóknir og þessar bækur segja okkur að það allt morandi í spillingu, eðlilega hjá svona litlu samfélagi sem mjög næmt fyrir klíkuskap, fræntegli og öðru slíku. Má ég spyrja, hvað ár var þetta sem að þú rættið við hennar ráðherra spillingu? Það ætla að sé ekki svona kannski 20 ár. 20 ár, já. Þetta fyrir hrund. Já. Og ég man eftir því sko einhvern tíma Böðvar Bragason, lögreglustjóri Reykjavík, það 90 eitthvað kannski. Og hann virtist verið eitthvað vondum málum og þá ég að taka símaviðtal við hann og ég einmitt spyr, þetta ekki bara spilling? Og það bara búm, bara skellur skellt á mig, viðtalinu lokið og það sem annað sem alvarlegt að sko þegar blaðamenn hafa reynt að standa í lappirnar og ávarpa þau mál sem helst þyrfti að ávarpa og þeir skrifa kannski þá grein sem að þurfti helst að skrifa, þá hefur það mjög oft komið fyrir að ráðamenn hafa sett viðkomandi blaðamann og jafnvel allan fjölmiðlinn í kæli. Og þegar ráðamenn eða einhverjir svona menn sem að mikilvægt að fá upplýsingar frá fyrir fjölmiðluna, leggja blaðamenn þannig í einelti að þeir hægt að tala við þá og missir fréttamiðillinn ákveðna stöðu. Til dæmis ég hef lent í þessu á fréttablaðinu að þar voru æðstu menn Ísland sem ákvað að tala ekki við fréttablaðið í ákveðin tíma af því þeir voru móðgaðir yfir einhverju umfjöllun og þá það ekkert gott fyrir fréttablaðið að moggin með aðgengi að Bjarna Benediktssyni en kannski fréttablaðið ekki að sá fjölmiðl sem ekki með aðgengi að upplýsingum og fréttamiðill þannig að sko það rosalega margar hliðar á þessu en afsakið að þetta dálítið langur inngangur hjá mér það sem að mér langar að byrja að ræða við ykkur að velta upp spurningunni hverju breyta skriftir svona bóka? Þorvaldur, ef þú getur kannski reynt að svara því fyrir okkur hvað þú hyggur það. Kannski ef ég mætti bara taka punktin sem þú varst með rétt á hann það hvernig svona bækur breyta því að það hægt að ræða spillingu. Ég ætla bara að nefna dæmið þessum þegar ég var að byrja þessu sjálfur og að ég gerði þetta svona meira fræðilega þetta byggt á meistaraprófsritgerð spillingu. Það eitt af því fyrsta sem ég gerði var að fara í viðtal hjá Jóni Haugsinni á einhverju stöðu sem ég man ekki hver var sko. Hann var líka sjálfur reyndar að rannsaka mikið spillingu og þar voru fræðimenn í háskólanum Gunnar Helgi og fleiri og Jóhanna Sigurðardóttir var hann líka þetta 2007 held ég vorið sko og þarna í þessum þætti ég byrjað að rannsaka einmyrðareildunum sko, fyrir hrun og komið alltaf á sporið sko. Og ég gerir svo djarfur að gagnrýna Kjartan Gunnarsson. Ég ætla bara þetta ekki komið fram opinberlega áður það sem ég ætla að segja. En sem sagt framkvæmdastjóra sjálfstæðisflokksins sem svona kóngulögn, ég kalla kábótinn í þessu öllu saman og lykilmaður í hruninu öllu og þessum fléttum. Maðurinn sem þú segir í bókinni það sé óskiljanlegt að hafa ekki verið yfir. Það algjörlega óskiljanlegt og alveg gjörsamlega galið sko. Í rannsóknarskýrslu. Bara í raun og veru alveg við hliðin á Davíð sem svona ábyrgðarmaður hrunsins sko. Og ég gerir svo djarfið í þessum þætti að skjóta á hann beint og tala hann sem vafasam karakter og spiltan mann sko. Eftir þáttinn ég vil bara segja það bara núna þessi ég með ekki sagt ofnbeglega áður kemur Gunnar Helgi prófessor í háskólanum og þetta lýsir tóldi viðhorfið háskólans og bara mætti vera djörf og áköf stofnun í þessu og þetta var svona helsti spillingarsérfræðingur landsins
og setur niður við mig það að hafa nefnt Kjartan sérstaklega og hann segir svona gerir maður ekki maður nefnir ekki einstakann mann svona í útvarpi ofnbærlega skilur færðan rauk fyrir því að hverju maður gerir ég nefandi í háskólanum skilur að vinna að spillingar sko að vinna að spillingu og efla þekkingum minn á spillingu og reyna að koma þessu framfæri ritgerðum sem ég var að vinna að sko gera og þetta kemur sko svona til hliðar sko, þetta ekki fyrst skipti sem ég teki svona til hliðar og ég nefnir nú dæmið þannig í bókinni, skilur. Þau eru sláandi upplýsingar eins mér. Sagðan af hverju þú mættir ekki nefna nafn einstaks? Já, bara maður gerir ekki svona sko. Það var engin rökstuðningur, maður bara gerir það ekki. Maður gerir ekki svona. Maður vanur að halda hlífi skildi yfir hverju sem nálgast málið, samfélagslega og tippla svona í kringum sannleikann en ekki fara í kjarnan. Þannig það það sem ég var að reyna að gera mér fannst gera það sem margir voru ekki að þora að gera bara taka á stóru gæjunum fara beint í kjarnan og gera það samt fræðilega sko. En þetta var eitt af byrjunum það sem maður var að reyna að komast á stað og fara þá þetta sko. Þetta var eitt af mörgum dæmum sko, þegar ég var að rannsaka þetta síðan þá heyrði ég í stjórnmálumönnum sveitarstjórnarmönnum meðal annars það voru hérna held í sveitarstjórnarkosningar og það voru kostningar og ég var að ræða við menn sko, akkur menn voru ekki 2007 sko, akkur menn voru ekki að ræða spillinguna og þeir komu og þetta var svona óformlega viðtöl bara og þeir sjáðu allir sama sko að þeir fengju ekki aðgangi á RÚV og þá væri það þessi lína að maður ræddi ekki spillingu fyrir kostningar. Þá var þessi bara lína sett hjá RÚV og maður ræður ekki spillingu fyrir kostningar. Maður ræður ekki spillingu. Það sem þyrfti kannski helst að ræða fyrir kostningar til þess að upplýsa hinn almenna kjósanda. Þetta var línan fyrir hrun var þetta bara alveg stíf lína fyrir kostningar ekki spillingarætt því það er svo kritískt mál, svo erfið mál og verður oft svo persónulegt. Þetta ekki rætt. Þannig að þetta er drauma kerfi fyrir þá valdhafa í samfélaginu. Þetta er rosalegt. Þetta er náttúrulega, sko ef ég má koma inn í, þetta er, sko eins og ég heyri þetta, sko þetta kemur mér í sjálfu sér því miður ekki óvart, en sko þetta er alltaf hluti af þessari þöggun. Þetta ekkert annað en þöggun og ég var að segja það með fullir virðingu fyrir Háskóla Íslands. Það eru bara allt og fáir innan þeirra stofnunar sem þora að vera með svona gagnrýna analýsu á íslensku samfélagi. Hversum heldur þú þessi? Það góð spurning, Björn. Ég held að það sé hreinlega vegna þess að það þessi ótti. Fólk uppalið einhvern veginn í því þú hreyfir, þú mátt ekki segja sko mátt ekki segja sannleikan vegna þess að hann svo sár og fólk líka að venda sína eigin persónulegu hagsmuni þá þorir ekki að hjóla í þetta svo lítið samfélag að það einhvern veginn sko það heldur aftur af fólki. Ég lendi sjálf í því þegar ég kom heim úr námi með mína doktorsritgerð sem að fjallaði í raun og veru að hluta til valdníðslu sem að hún fjallar tilurð íslensks þjóðernis og hlutverk íslenskra málstefnu innan hennar og ég var mjög gagnrýnin á íslenska málstefnu og skoða þetta út frá valdinu, hver hefur valdi, hver hefur skilgreiningar valdi til að draga mörkum hvað telst íslenska og hvað ekki og svona fór alveg grundigt í þetta hélt fyrirlestra og ég var bara þetta bara eitthvað glæpakvendi í alvöru, mér var ótíst ég fekk þvílík viðbrögð það var svo makalust að fylgjast með því og þarna ég var að tala nákvæmlega þetta og þetta var á ríkisbasis, ég meina allt skólakerfi var undirlagt af þessari hugmyndafræði og það mátti ekki gagnrýna þá talsmenn þessar hugmyndafræði en ég heldur inntakennar sem slíkt og ég held að þetta sé þeir ljóðurinn á þessu litla samfélagi við erum alltaf við erum að stíga varlega til jarðar því að maður veit aldrei hver situr í hvaða nefnd og núna best að segja ekki neitt þessi situr í úthlutana nefnd í styrk sem ég þarf að sækja svo ég geti skrifa þetta og þetta er rosalega mikið svona en svo er þetta líka held ég bara svo stefna sem mörkuð hefur verið með ríkisútvarpinu
og ég veit að því ég vann þarna í gamla daga að ráðherrar sko þeir lág ekki á liði sínu að ringja, það logu allar símalínur ef það var eitthvað sem þeim mislíkaði sem rætt árum í frétt. Það samt bara innbyggt í starfi að þú verður að hafa bak til þess að þola það sko, þú mátt ekki kikna þetta. Já, en það var bara, það er augljóst mál og ég ætla að segja áður en ég gleymi því ef ég má. Já. Ég ætla að þakka ykkur báðum fyrir alveg ótrúlegt hugrekki að þora að sko stíga þetta skref að bæði að rannsaka þessa spillingu sem að hefur viðgengist hér áratugum saman og gefa út rit, bækur hana því það þarf ekkert smáræðis þor í það. Nei, maður kallar í alveg, það er bara maður er að kalla út sko, já. Ég held einmitt sko líka þetta einmitt það sem við varum að tala með háskólan og fræðisamfélagið ótta hans sé og það lýsir sér dálítið í því að menn eru alltaf að takast á sko í stjórnmálafræði og í þessum fræðigerum nálægt stjórnmálafræðinni ofsalega mikið að takast á við söguna eitthvað langt aftur en ef þú varst með öll stóru krítisku málin í núinu sem að væri frábært að sjá fræðimenn að henda sig bara í og koma með út og greininguna og allt það. Það er einhvern veginn alltaf til hlýðar með koma kannski 20-30 árum setna alltaf með analýsun sko, sem þú þarft í núinu. Sko. Félagsvísindi þurfa, það sem ég kemur nú úr félagsvísindum, þau þurfa auðvitað að sko, þau eiga að rannsaka núið, samfélagið eins og það er. Já. Og það er auðvitað gott að maður fær alltaf annað sko, svona sögulegt perspektíf þegar maður lítur tilbaka og það er mjög auðvitað athyglisvert og gott að gera það en hitt verður að vera með. Ég langar aðeins að leggja fram inn í þessa háskólaumræðu að ég er með nokkra heimildir úr háskólasamfélaginu Henry Alexander Henrysson sem lætur vaða hann lætur vaða sko en hann ræðir líka að fá á sig 2 opnugreinar í mokkanum skilurðu þegar hann hefur ruggað valdinu aðeins og mikið að það náttúrulega sérstakka típu til þess að þola sko ágjöfuna hann virðist hafa verið í stöðu til þess að þola þetta en það eru mjög margir aðrir sem treysta sér ekki til þess Haukur Arnþórsson, stjórnsýslufræðingur hann sagði í viðtali við mig hér við þetta Rauðaborð í fyrra að í sumum deildum háskólans þá væru gagnrýnar rannsóknarspurningar þeim er bara hent út á borðinu af leiðbeinendum og það er bara vegna þess að prófessorarnir segja bara við nemendur sína ef þú ætlar að skoða þetta grundigt þá er ekki víst að það gangi mjög vel að fá vinnu Býta þess, má ég skjóta inn í þetta ritgerðinni sem ég var að vinna að fyrir sko þegar ég gerði fyrir svona fyrri spillingarrannsóknum sem ég gerði sem gerði úttekt á aðferðum Transparency International í heiminum hvernig það eru inni spillingarlista sem er núna að koma út núna í febrúar þá var ég að reyna að koma þessi ritgerð gegn í háskólanum sko og þar var ég að því þetta var svið vísindaheimspeki og þá var annar prófessor sem var búin að hvetja mig til að fara með þetta efni og skora á mig því ég var búin að gera smá kynningu í kurs sko og þess vegna fór ég inn í þetta en svo ritgerð það var sagt nei, þetta er ekki heimspekilegt efni þannig ég fekk bara hindrun þar stopp því meðu kallið minn þetta er ekki heimspekilegt efni og ég þurfti að berjast mjög mikið fyrir að fá þetta í gegn ritgerðina spillingu og spillingar sko. Strax eftir og þetta er stuttu fyrir hrun og strax sko þegar í hruninu nánast eins og það sagt bara í sjónvarpi þetta sé mjög heimspekil akkur heimspekin deildin var ekki að taka þetta fyrir þessar rannsóknaraðferð bara nokkur mánuði setna En þarna er sko ég finnst þetta mjög athyglisvert sem þú ert að segja vegna þess að ef að eitthvað sko ég var í háskóla það sem hann bara það var bara gagnrýnin hugsun það var bara gekk alveg út af það utan landsteinana utan landsteinana þetta var í New York í mjög róttækum háskóla sem ég meina þetta er háskóli þar sem Hannah Arendt var og það bara hann var með hann byggður sem sagt graduate eða framhaldsdeildin var byggð upp á landflótta gyðingum sem voru allir sósíalistar meira eða minna og það var enga gráður gefnar á fyrstu áratíðinu vegna þess að þeir voru bara humbúk í samanburði við sko
umræður og sem sagt svona vitsmunalegar umræður þannig að það var rosalega róttækni þar í þeim skilningi að þora að rýna í samfélagið sama á hvaða level það var og það eitthvað neginn þú veist, það var rosalega mikill ég var ágætlega undirbúin þegar ég kom í framhaldsnám til New York, það sem ég fekk meira að segja ótrúlega flottan svona rektorstyrk til að stunda þetta nám en það var svo opáslegur utanbókar lærdómur í Háskóla Íslands það gekk svo mikið út á að kunna eitthvað utanbókar miklu frekar en og bara svona sem dæmi að mér datt í hugmynd ég var búin að vera þetta einhver tíma í New York The New School for Social Research sem skólinn sem ég var í að sko það hefði komið spurning á félagsfræðiprófi eða einhverju svona kenningaprófi í Háskóla Íslands hefði verið segið lýsið því hvað Karl Marx sagði stéttir í New School hefði spurningi verið svona hvað finnst þér það sem Karl Marx sagði stéttir að þjálfa okkur í skapandi hugsun, ekki einhverju páagöggs utanbókar með fullri virðingu fyrir háskólan, ég er ekki að setja niður þannig heldur bara að örfa þessa gagnrýnu hugsun og takast á við málefnið en ekki persónurnar og það finnst mér vera svo mikið ljóður á íslensku samfélagi bara út í gegn að það alltaf, sko það eru prinsipin fara alltaf út gluggan, það alltaf persónurnar í staðin fyrir að skoða prinsipin sem slík, hvað verið að fjalla hérna óháði hvort hann heitir Guðmundur Jónsson og Sóni Jóns sem átti þetta og gerði hitt og var framámaður í flokknum eða hvað hann nú var hver mælir hvern þetta eru lykil spurningarnar málefnið sjálft síðan metið eftir því hver segir hvað í staðis að kjarni málefnisins sé í fyrirrúmi ég var að reyna að koma því að þetta sem Katrín Jakobsdóttir var að gera væri mjög vafasamt og var auðvitað þetta kalla spillingu þegar hún bjóði sér fram til forseta og fór beint úr forsætisráðarstóli yfir í forseta sem varð henni að falli heldur betur, hún bara nöðletti bylgja fólki sem var ekki hægt að ræða við neitt það að ég var að koma fram fyrir sem var algjörlega ópolitist, ég hef nú bara kosið þessa mannesku einu sinni og hérna var ekkert á mótinni persónulega en ég var bara að reyna að segja það getur við rætt þetta út frá málefninu og prinsipinu skilur, ekki sem hérna ferðinni hérna er vald forseta sem á að vera aðhaldsvald að forsætisráðuneytinu og það manneski að fara þarna beint yfir en sko það var alveg óbóðslega erfitt að fá það saman þetta ég var ekki í pólitíski herferð og var bara mótið þessari mannesku og þetta var ekkit annað nýð og fáraleg þetta var ótrúlega umræða sem maður myndi skilja ef við værum 20 manna fjölskylda af hverju gast ekki látið það vera að skrifa grein að systirinn væri með allt niður sig þú veist hérna það væri eðlileg spurning það væri eðlileg spurning í fjölskyldunni en við erum næstu því 400.000 manna samfélag árið er 2025 er ekki orðið tímabært að við reynum að láta af þessum ósiðum að hegða okkur öll eins og lítil fjölskylda þar sem sumir eru meðvirkir, aðrir óvirkir, það eru illmenni og það er vondastjúpan og vondastjúpin og eitthvað svo leiðis. Menn sem ráða öllu með frekju. En þetta er náttúrulega líka, sko við vitum þá náttúrulega bara að segja það sem er augljóst. Þetta er náttúrulega alveg þetta snýst alveg rosalega hagsmunagæslu. Já, ég veit það. Og valdi, mjög grimma, hún er óvægin og ég fór að velta fyrir mig því ég fór að ég hlustaði á þetta viðtal sem þú postaðir á Facebook, viðtal við, hvað heitir hann, Björn Skeving Thorsteinsson sem að er nýlegt mál sem var í fyrra dag var súsaga sögð á Bylgjunni bara. Já, var á Bylgjunni, hann var hjá heim hann var í bítið á Bylgjunni það sem er að segja frá rosalegri spillingu innan sinnar það sem hans eigin fjölskylda á í hlut þetta er stór, þetta er rótgróin eina þremisnæstu eftir hábena þetta er hábenveldið og það var alveg augljóst að þetta var svakalegt að
nú datt ég hans út, hvert var ég komin? Þú varst að tala að í þessu viðtali þá hefði hérna komið fram þessar upplýsingar um fjölskylduna sem að fjölskyldumálið og fólk, sko það svo mikil tregða að afhjúpa það sem, og þetta er líka, þetta er ofsalega erfitt, þú veist, í þessu návíja. Ég var líka að velta fyrir mér spurning af því datt aðeins út, en mér langar að spyrja og þið getur reynd að svara því sko, hversu stór 400.000 manna samfélag hversu stór í tölum er þessi valda klíka á Íslandi? Er hún ekki bara alveg ótrúlega lítil þó að ángarnir tegir sig, ég meina Jú, en þú heldur völdum með því að það er svo stór hluti af þjóðinni sem býður á kantinum annars vegar eftir því að vera boðið í dansinn eða er hræddur að missa þá stöðu sem hann hefur ef hann stendur upp gegn þessum hópi. Er það ekki svona þín niðurstaða líka? Já, sko, þetta er náttúrulega, ég held að hérna áður fyrir hafi þetta verið náttúrulega gríðarlega sko öflugt net. Þetta er eins og þetta hefur trosnað upp þetta netdóldið og þetta byggist náttúrulega þessu ofbóðslegu flokksmaskínu sjálfstæðarflokksins annars meðan og tölvört öflugri flokksmaskínu í Framsóknarflokksins sem skipti þessum gæðum svona á milli sín. Og þetta var náttúrulega þessi ætt sem þú nefndir hérna og ég tala þetta mál aðeins í bókinni sko, minni sko, bráði sko, því þetta er mjög merkilegt og er að springa dálítið út komið fyrir dómstóla núna og við fáum þess að fréttir kannski dálítið mikið þegar innanbúðarmennir lenda í átökum sjálfur þá kemur þetta mikið þá þóri Ríkisútvarpið en þetta er mjög flott hjá Jóhann verður uppljóst þetta er mjög flott og djart Jóhann, hann hefur lendið mitt í öllu þessu við erum allir óbáslegu þöggun og átökum og útilokunum og öllu því þessi maður sem samt er fættur inn í kerfið sko valdakerfið á Íslandi þannig að sko hversu öflugt þetta er í dag ég held að þetta sé miklu tvístrara og svona meiri smærri klíkur að berjast hversu stór það er bortlega erfitt að segja það ætti að vera auðveldara að rjúfa hlekki spillingar og þöggunar í dagana það kemur fram í kosningunum daldið og þú tala um áhrif bókarinn þessar bóka og allar þessar bóka ég held nú að við eigum nú eitthvað smá hlut í þessar niðurstöðu í kosningunum ég vil hann að trúi því upplýsing er náttúrulega húnum góða rökstudd upplýsing er eitthvað sem að sko maður fann fyrir, ég fann þegar þín bók kom út að það var alveg þorsti hjá lesendum afla sér upplýsingar og ég fann þetta líka í fyrra hausti þegar þessi kemur út að það er bara rosalegur þorsti hjá fólki og þakklæti til þess að fá almennilegar upplýsingar og ein af ástæðunum sem að fólk gefur er að við erum ekki að fá þær upplýsingar og fjölmiðlunum sem við ættum að fá Það var mjög athyglisvert sem kom fram þarna á haustugum að Egill Helgason hefði ekki viljað fjalla bókina þína í þarna bókmenntaþættinu sýningu heitir hann Kiljan. Já, hann sko færði reyndar þau rök fyrir því að hérna Kiljan væri þannig þáttur að bara sko, fagbókmyndir eða hvað? Já, sko, við getum kannski orðað þannig að það er engin manifesto það sem að segir Kiljan verður að fjalla svona spillingabók. Það sem gerðist eins vegar við hérna þessa bók að því þú nefnir þetta er það að ég held að flestir hafi talið að einhver angi Ríkisútvarpsins Silfrið eða Kastljósið myndi fjalla þessa bók. Þess vegna eru það mér mjög áhugaverðar upplýsingar að heyra það að Ríkisútvarpið fjalli ekki spillingu fyrir kosning. Já, það var línan sko fyrir hrun sko, þá var alveg skýr lína fyrir hrun. En ef það er ennþá þannig, þá er það með ólíkindum. Ég held að það var aðeins breyst, það var aðeins lagast hjá þeim að því leiti, þeir eru svona aðeins djarfari í sko að fjalla spillingamál fyrir kosningar í RÚV. En það er mjög aðeinsveit að hvorubókin, þessi bók, af því að ég var nú kynnt við þessa meistarprófsritgerð sem bókin er byggð á fyrir í hérna Silfur Egils fyrir 2010 sko, svona grunnrannsókn það sko. Hann hleypti þér inn þá? Já, hann hleypti mér alveg inn þá og ég komst líka þá í útvarpið en svo verðist núna harðlokað og það kemur mig gríðarlega óvart. Það er eitthvað breyst að þessu leiti þarna, það er ykkur lokun þarna. Umdeildur útvarpsstjóri. Ég maður velti fyrir sig, er það útvarpsstjórinn sem er að... Fréttastofustjórnin er líka umdeild. Já, hún er alltaf, þeir hafa alltaf, sko, sjálfstæðarflokkurinn er alltaf þessi miklu tök á sjónvarpinu, sko, frá því þetta var bláskjár og við erum báðir að gagnrýna þá
stofnun og þá stofu sko. Svo upplifum að líka þennan ótta það er svo ótti sér röksemd að fréttamenn Ríkisútvarpsins séu hræddir við viðbrögð, séu hræddir við að vinna sína af því að það sé svo mikil heift sem mæti þeim þegar þeir vinni vinnuna sína best en þá spyr ég bara þið verið þá bara staffa upp á nýtt vegna þess að það hefur aldrei verið þannig að alvöru fréttamennska á Íslandi sé þægileg innivinna. Þú þarft að óhrenga fingurna og taka alls konar ógeð. En svo er þeir bara búin að missa líka og það finnst mér svo daburt. Þeir eru búin að missa þessa beittu, flottu fréttamenn. Þetta er bara, þetta er fólk sem að með fullri virðingu þeirra sem sitja það núna, það eru of margir þar sem skortir bara hreinlega reynslu eða dýft. Þú veist, þetta verður svo mikið sko, það verður bara svo óáhugaverð umræða. Helgi Seljan hann tekur Helga Seljan mikið fyrir þessu bók og þetta er náttúrulega svakaleg saga sem Helgi Seljan ingangur í þessu bók frá Helga Seljan í viðtalið við hann er náttúrulega alveg stórkostlegur sko. En getur þú sagt mér af hverju þessar heildstæðu upplýsingar sem koma fram Helga Seljan af hverju er ekki Blaðamannafélag Íslands að halda pressukvöld þessar ofsóknir og þennan viðbjóð akkur er ekki hið opinber einhverstaðar að halda málþing, akkur eru aðrir fjölmiðlar Já, setja þetta líka kannski alþjóðlegt samengi og ef þú ert að segja mér að þú hefur bara lent nánast í því sama og ég að fjölmiðlar bara að mestuleiti sitja hjá og það sé þá helst kannski einhverju svona engareknir sem eru aðeins að prumpa það voru alveg Vísir tók þetta vel og Bylgjan morgun sama heimir og Bylginni tók þetta vel ég fekk tvisvar áhörð þar sko og sem tók sko ég fór til RÚV og leta hafa bók og kynnti þetta fyrir þeim og vonaðist þetta viðbröðum en sko ég geti sagt dæmi hvað er í gangi þarna hvað þetta hefur greinlega verið erfitt fyrir RÚV í gegnum tíðina því að þegar ég var að kynna þetta fyrst og var meðlans að kynna spillingunni í sparisjóðskerfinu bara sparisjóðsneyksli 1 er rísavaxin á alþjóðavísu það er brjálæðslegt bara það er bara einn angin að þessu og ég hef sagt þess að ég hluta þessu svo áður í samstöðun að það kemur hendi minn útvarpsmaður tekur vitum og segist og hann sagði mér að þetta var erfitt að fá að fara í þetta viðtal hann er að byrja þar það er bara byrjun svo segir hann við mig svo segir hann ég held að við minnir hann sagt sko ég er að hætta en þetta er allt í lagi það er númer 2 síðan segir hann en þeir vita af þessu að ég er að taka viðtal við þig þeir vita af þessu þeir og þá er það Sjálfstæðisflokkurinn og svo segir hann Pétur Blöndal er búin að panta viðtal og hann verður í viðtal á eftir þér alþingismaður Sjálfstæðisflokksins til þess að bera það tilbaka til að svara þeir vita af þessu þeir vita að þessu þannig kemur maður sem hefur ekki alveg ágjur á stöðu sinni en hann er að hætta þeir vita að þessu er búin að frétta hver ringir þá í Sjálfstæðisflokki til að láta að vita þetta þeir eru á vaktin það er sem ég sagði líka þeir eru bara á vaktinni sjónpípan eins og ég kalla það sjónpípan er uppi þeir vita að þessi fréttamaður er að taka viðtalið þennan mann þetta mál og þeir eru tilbúnir með manni sem á að svara þessu og hann fær 2-faldan tíma og meira til sko fyrir geðu að ég brosi en þetta er náttúrulega algjörlega viðbjóðslegt spillingin er nefnilega oft bara með fyndin hún er svo gjörsamlega hún er svo blygðulega laus og þáttur fjölmiðla í spillingunni með því að ekki segja frá því sem þarf að segja frá með því að degna og lippast og með því að láta skammtíma þrýsting bjaga blaðamennskuna ég sagði á hann ég ætti enga vini eftir að hafa skrifað þessa bók ég á allavega enga vini í blaðamannastéttinni vegna þess að maður náttúrulega sko mér fannst ég neyðast til þess að ávarpa það hvað fjölmiðlun á Íslandi er bjöguð samanber sögurnar sem þið eruð að segja og hvað blaðamennskan er bjöguð og ég held að blaðamennskan sé sem sagt meira mein í þessu samhengi öllu en við getum litið undan þetta snýst ekki bara einhverja vonda, ríka gæja nei. sem halda öllu í herkví þetta snýst sjálfs ákvörðunarétt okkar allra til þess að standa á fætur og móast við
hvort sem við berjum í borðið eða hvað við gerum eða skrifum bara bók og hérna finnum útgefanda sem gefur út bókina eða gefum hann út sjálf við höfum öll svo hérna mikið að segja ef við bara þorum, ekki satt. En það búið að normalísera það búið að normalísera spillinguna þetta bara svona og fólk einhvern veginn finnst að það verður svo máttvana gagnvart þessu ofur efli allir jafn spilltir hverjir ekki það það svona svolítið skálkaskjóla að segja ekki allir stjórnmálaflokkar spilltir ekki allir þetta spilltir og eitthvað svona og ef að það einhvern veginn gert það normalísera það er bara eins og þegar hún normalísera ofbeldi það er bara eðlilegt það er bara eðlilegt að hluti því séu svona það líka stór hægt. Hvað heldur þú sért ef maður fer að skrifa fréttir siðferðislega álitamál þá fær maður mjög ofta þessa spurningu snemma hvað heldur þú sért? Þykist þú vera eitthvað betri? Já, það hluta því hvernig maður líta á siðferðislega rökræði staðfyrir að líta á þetta eins og þú voru að tala málefnilega prinsip og fara ekki í persónuna en leið þeir fara beint í það bara hluta því að fara beint í persónuna hvað heldur þú sért og líta á siðferðilega rökræði sem ávíta einhvern í staðin fyrir að líta á þetta sem upplýsingu og fara inn í aðstæður og upplýsa aðstæður og fá einhverja lausni en heldur ertu að líta á því sem þú sért að hefja þau upp yfir alla og predik yfir öllum en það skriflega rökræði að snýst ekki það predikanir En mér finnst fróðlegt það sem varst að segja með Blaðamannafélagið að þessi aðför þeir hafa horfið hver af öðrum af þessum ríkisfjölmiðli fréttamennirnir, hvernig stendur á því og þetta er náttúrulega að gerast út allan heim, við sjáum bara aðfarirnar fyrir botni Miðjarðarhafs í Ísraelsmönnum, Bandaríkjamönnum og bara á alþjóðlegum vettvangi það er þeir hika ekki við að kála blaðamönnum sumstaðar og maður velti, hér það kannski frekar svona í óeiginlegum skilningi hér þarf ekki byssulaup til að drepa blaðamenn en þá velti maður fyrir sér, ekki áhugi innan stéttarinnar að skoða þetta í alþjóðlegu og sögulegu samhengi hver var staða fréttamanna á Íslandi það þætti mér ákvæmlega spennandi umræða. En þá spyr maður sig, hve margir blaðamenn eru eins og blaðamaðurinn sem heimsótti þig frá RÚV? Hve margir blaðamenn eru raunverulega frjálsir og laus við allan ótta, öll hagsmunatengsl? Hve margir eru þeir? Og ef þeir eru ekki margir, má þá vænta einhverja úrbóta af hálfu blaðamann og nú ég vel að merkja ekki að gagnrýna íslenskar blaðamenn við erum að tala þessar aðstæður þetta er alltaf merkilegt, eitt af það sem ég gerði og ég eigna með það að hafa verið farin á stað fyrir hrun og skoða þessi spillingu og hafa mikið sterkan grunum þess að þetta væri mjög alvarlegt en það var ég búin að taka viðtal við Sverrir Hermansson sem var landsbankastjóri og hann var búin að segja mér að bankarnir væri að kokka bækurnar hann segir mér þetta fyrir hrun og eitt af því sem ég gerði var að tala við blaðamann, ritstjóra og ég má nú ekki gefa upp þetta er hluta fræðilega persónulega, ég má ekki gera það upp en það sem að hann sagði mér að áhugi eigenda á þessu að setja fjármagn í þetta væri bara eitt allra stærsta vandamál hann sagði sem hefur komið í ljós það var nú blaðamenn gert eftir hrun þegar sumir margir verið mjög flottir og djarfir Þórður Snær og fleiri það koma fullt af flott og þeir sýndu fram á það sem hann sagði vandamáli var að fá fjármagnið í rannsóknirnar þú geta sett mann í þetta eru eins og við vitum gríðarlega erfið mál eins og við og maður þarf ekki tíma og þekkingu en hann sagði ef þú fær fjármagnið þá hefur fólk áhuga skilur og það hefur sýnt sig eftir og það er ákveðin blaðamenn og þeir sem hafa verið að gefa út bækur hafa tekist að afhjúpa það að þetta fólki hefur áhuga vill fá þetta það finnst mér eitt af því sem við höfum áorkað það eru jákvæð ári, ég sammála þér með það en það sem er svona umhugsunarefni það er að bara það er þöggun það er kerfisbundin þöggun það sem helst þyrfti að ræða og þetta nær
sko inn í stofnanir bara fjölmargar og hérna sá sem segir frá hann ekki vinsalasti gæinn í partíinu og hérna og það sem að greinir Ísland svolítið frá mörgum öðrum löndum ég á erlenda vini blaðamenn í mörgum löndum og þeir eru oft lýsti fyrir mér sko hvernig svona þeir verða kannski þjóðhetjur sko hjá almenningi þegar virkilega stundagóða rannsóknarblaðamenn sko og taka skúpið sem að bifar öllu en hér bara missir þú vinnuna og svo bara missir þau hérna vinnina og svo þarftu að flytja úr landi og eitthvað svona og af því við vorum að ræða háskólasamfélagið á þann og hver frjálst það að hérna Henry Alexander svo við minnist aftur á hann sagði ég veit ekki hvernig það að vera svo valdalaus eða umboðslaus að ég megi ekki segja hugminn hérna gagnrýnin atriði eins og að hallmæla vinnuveitandanum ef hann spiltur eða eitthvað sluðis. Ég veit ekki hvernig það það hlýtur að vera hræðilegt ef bara skoðun til dæmis einhvers gæja hjá einhverju sjávarútsfyrirtæki kostar hann vinnuna og kostar hann jafnvel það að vinnuveitandinn eins og hefur komið fram í spillingabókum eins og Óli Ufsi hann kemur í veg fyrir að þessi maður bara út af skoðunum fái nokkuð stað að vinna á Íslandi og það eru jafnvel dæmi að sjávarútvegsmógular elti örlög Íslendinga út fyrir landsteinana og komi í veg fyrir að þeir fái vinnu þar samanber samherji eftir Ólafi Jónssoni nú eru sumir hlustendur og áhorfendur sem hugsa nei, þetta nú bara einhver lygi þetta getur þetta ekki verið svona en það eru bara margar heimildir nægilega margar heimildir sem ég sem blaðamaður hef hlustað á sem segja mér að þetta geti víst verið svona og hvernig eigum við að snúa þessu við hvernig eigum við að umbuna því fólki sem að leggur í það að ráðast á þurfum við ekki bara í þessu að leita fanga í annari baráttu mannréttinda baráttu sem það bara að skila skömminni skömmin þeirra sem að valdenni ég meina það þeir hafa verið einhvern veginn þessi valdaklíka ósnertanleg og það það sem að fólk verður bara það fyllist ótta og ég velti líka fyrir mér það stundu komið fram hérna hjá Samstöðinni ég held að þú hefur meira sem minnst á það Björn að sko í menningu okkar við erum með í farteskinu árhundraðir af hérna rosalegu kúunakerfi hungursnöða komlusin nei ekki hann heldur bara til dæmis eins og Vistabandið já ég meina þetta við höfum aldrei gert þetta upp við höfum aldrei rýnt í þetta hvaða sálrænu og félagslegu áhrif hafði þetta gamla samfélag hvernig mótaði okkur hvernig hefur það skilað sér sem sagt með kynslóðunum skiljiði ég tók eftir þessi í bókinni þér, þú vitnaði þig að Vistabandi væri kúunatæki það var kúunatæki sko, kannski miklu frekar heldur en þetta atvinnumál eða praktíska mál já, mér finnst þetta bara líka vegna þess að ég var svo heppin að eiga amma og afa á aldamóta kynslóðinni og alþýðu fólk sem að flutti suður á sínum tíma og kom úr hérna mismunandi mikill í fátækt en líka því að vera sko einhvern veginn það var svo mikið hierarki og það aldrei talað, það alltaf verið að þú veist, dásama hennar jöfnuð á Íslandi sem ágætur svo langt sem hann nær en það breytir ekki því að hér hefur alltaf verið rótgróin stéttskipting og þar sem að sko, undirmálsfólkið hafði afskaplega veika rödd þar til kannski bara stéttarfélögin komu fram á sjónarsviðið og þetta hefur verið rosalega barátt og við sáum bara líka sko bara viðtökurnar við hérna byltingunum sem varð í Eflingu það voru ekki beinlínis sko vinsamlegar og þegar undirmálsfólkið stendur upp og ætlar að hrista af sér okið og andmæla valdníðslunni að þá bara fekk sterkar rödd allt í einu rallust og það það sem líka það svo margt fólk í samfélaginu sem einhvern veginn rallust en ég kannski komin út fyrir efni núna já en það sem ég segja við erum náttúrulega það sem þú varst að tala við erum náttúrulega frægast að dæmið í þessu öllu sem lýsir þessu allir að því að sko siðferði kemur ofta ofan sko skilabóðin koma ofan eins og við koma núna frá Trump sem ríkaleg skilabóð sko
og þetta brýtur niður skila siðferðið gegnum allan struktúrin sko. Og það sem við höfum náttúrulega þetta frægast dæmi með þessa kúgun sem kemur náttúrulega frá Davíð Oddssyni og er upplýsti í rannsóknarskýrslu Alþingis, það sem að segja bara við Tryggva Þór Herbertsson sko, sem er að reyna að berjast á móti ákvörðunum hans og loka metrunum varðandi Glitni, yfirtökun og Glitni og fleiri sko, að þá segir hann bara við að ég mun gera lífið þitt óbærilegt á Íslandi sko, hann telur sig hafa þetta vald strax eftir að ég búin að gefa út bókina og þá kemur læknir að máli við ættingja minn sko og það ætti ekki mín að segja frá þessar bók spilum spillingu og klíkun og stafið og hann segir strax ég ætla að kaupa þessa bók og fer að segja þessum ættingja minn sögu bara sambarlega átök sem hann átti við Davíð lengst aftur meðan hann var borgarstjóri þá sér maður og það sem honum var hótað ef hann lét ekki að vilja Davíðs og hann yrði bara gert ólíft að vinna á Íslandi þannig að við höfum margra áratuga þráð valdsins á Íslandi sem beiti bara þessar aðfyrir markvist og telur sig hafa bara vald og vera ósnertanlegt til að gera þetta. Þetta er rosalega sláandi. Það er ekkert langt síðan prestur skrifaði smásögu í Mokkan og þar með hófst bara Golgata ganga hans inn á þjóðkirkju. Bara Davíð Oddsson var bara búin að fingraför hans voru bara út allt og enn er þetta svo að það er verið að fylgjast með þeim sem að andæfa. Ég tók þá ákvörðun sjálfur þegar ég ákvaða að vaða í þetta verkefni að skrifa bók. Ég átti nótur sem að tegðu sig 35-40 ára aftur í tíman. Ég er í þessari bók aðeins að gera upp bara blaðmennskuferilinn minn og alls konar furðulega atvik sem að maður hefur orðið vitnað. Ég er að segja leyndarmál frá þrýstingi sem að valda miklir menn beittu mig þegar ég var ungur blaðamaður og svona og ég er einmitt að nafngreina gerendur eins og þú gerðir. Ég hugsaði mig lengi ámaður að gera það. Jú, maður verður auðvitað að gera það. Öðruvísinni getum við ekki upprætt meinin heldur en nafngreina. En allavega, ég hugsaði með mér. Það er í lagi að vaða í það klikkaða verkefni að skrifa þessa bók vegna þess að ég bý sennilega nú orðið yfir björgum til þess að afla með tekna án þess að þurfa að leita til annara atvinnurekanda. Og þetta er rosalegt að og að því að við verðum að ræða hvatan fyrir fólk til þess að andæfa gegn spillingu. Ef ástandið er þannig að þú þarft að kveðja bara kjötkallana þú getur verið að mála þig svo alveg út í hotn atvinnulega með því að segja það sem að þarf að segja. Af hverju ætti fólk þá að berjast gegn spillingu á Íslandi? Það er góð spurning og ég held þetta að sé maður velti fyrir sér líka hvernig á því stendur að ég veit ekki, nú er ég kannski að fabulera bara eitthvað sem ég veit ekki en þeir sem eru þarna innan búðar þessi maður, þessi Björn Skeving Thorsteinsson það er ekki margir sem að stíga svona fram innan búðar og fram í sviðsljósið og segja frá og þá veltir maður fyrir sér hvað veldur því, er það þessi þungi, eru þau öll bara einhvern veginn múlbundin er af því að þetta er allt svo innbyrðis tengt eða hvað er það, blöskrar þeim ekki þeim hlýtur eins og ég það álítið sem ég trú, hann sagði við erum búin að búa allt og lengi við þöggun við þá meintan sína nánustu fjölskyldu. Algjörlega magna til dæmis að spillingin fyrir hrun er ofboðslega heimsvísu, svona algjört einstæmi og það verður bara ekki oft sagt. Þetta er bara mesta spilling sem okkur tíma hefur komið upp í þróuður vestrænu lýðræðisríki. Ef við tökum svona stríðsátökin út til hliða sem er náttúrulega sérstökt batteri. Hvernig þeim tekst öllum þessum hópi, við erum að tala þúsundir manna, mörg hundruð sem vita af þessari spillingu, grófum fjársökum meiri háttar
sem bara í stjarnfræðilegu tölur versus efnahagur þjóðarinnar sko. Hvernig við tekst að halda lokin á þetta bara, það er sér kannski fyrir mannfræðinga sér rannsóknar en verðum við ekki líka nefna til sögunar á þessum mestu spillingartímum Íslandssögunar nánast þá svörum við Íslendingar sjálfir að við séum óspiltasta þjóð í heimi. Þetta orð var náttúrulega bara ekki til í umræðinni fyrir hrun. Og þess vegna byrja ég að rannsóknarspillingu þetta út í hött, það augljóst þetta bara bull. Þó fór ég að rannsaka þessar aðferðir og hvað í ósköpunum varum að vera. Já, ég þakkaði kærlega fyrir þá. Ég held að ég ætla bara að segja það að þótt ég hafi verið komin töluvert að stað í minni bók þá held ég að ég hef verið innblásin af svona hugrekkin og andanum í þinni bók og ég held að ég hefði ekki skrifað þessa bók Besti vinur Aðal ef það hefði ekki einmitt margir aðrir meistarar hefði ekki verið búin að leggja fram. Ég held ég hafi þurft að lesa allar spurningabækurnar sem ég var búin að lesa til þess að þora að skrifa mína. Það hjálpar mjög mikið að maður sé ekki einn og sameiginlega getum við gert þetta. En mér langar til þess að sjálfur til þess að gera tilraun til þess að svara spurningunni sem ég lagði fram áðan. Hver er hvatinn á okkur að reyna að berjast gegn spillingu eða kostar okkur bara lifibrauð og allt það? Jú, hann er sá að mörg okkar eigum til dæmis börn og þau okkar sem ekki eiga börn, þau eiga vini sem eiga börn og okkur er hlýtt til komandi kynslóða og þetta gengur ekki lengur, þetta er gjörsamlega ósjálfbært apparat og ósjálfbært samfélag að það skipti meira máli að þú sendir krakkanum inn í einhverja ungliðabúðir til einhvers stjórnmálaflokks heldur en að hann nái framgangi á eigin verðleikum, dugnaði, menntun og einhverju svoleiðis. Þetta gengur ekki. Íslandi gengur ekki mjög vel efnahagslega miðað við allar auðlindirnar sem við eigum. Við gætum öll verið í vellistingu, hver einasti öryrki eða hælisleitandi gæti verið hér bara haft það mjög gott. Ef við værum með sæmilega óspilta efnahagsstjórn, ef við værum að dreifa arðinum sæmilega jafnt og ekki þar bara svo í svari sjálfur spurningum minn, er þetta ekki svar? Jú meir sem við tökum efnahaginn, meir sé Alþjóðabankinn, þessi mikla afurð auðvalds, meir sé hann af öllum stofnum í heiminum segir spilling er mesta efnahagsvandamál heimsins. En við einhvern veginn þegar við erum að ræða þetta við kannski svona hinn alminna á vinstri eða miðju eða hvað við þurfum að ræða þess sem hafa mest völdin í viðskiptaliðinu og eru að hægra megin á kantinum þá manni finnst ganga erfilega að þeir viðurkenni þetta bara þessa hlið sem ætti að standa þeim næst hvað spillingin er mikið efnahagsvandamál og hvað hann brýtur mikið niður það sem þeim er kannski mest En sjá þeir nokkuð þetta samhengi? Ég held ekki. Ég held þeir kjósa ekki að sjá það. Það er svo mikil afneitun í þessu stóra samhengi einhvern veginn og svo það líka. Er ekki bara líka svona óskup svona þannig þeim finnst manneskjum sem að haga sér svona þeim finnst þeir hafa rétt til þess. Er það ekki það? Þeir meina þetta er bara þeirra nánast eðalborni réttur að sanka að sér peningum á kostnað annara. Jú, það er náttúrulega eins og þetta gnúpsmál þarna það sem hluti ættarinnar nátengdur HBN ættarinnar giftur inn í dómsmálaráðs í sjálfstæðarflokknum er greinilega og fleiri aðilar þar nátengdir eru að taka sér á þáverði 2 milljarða bara svona og með fjölskyldana við hliðunum sem sér bara af ættingum í raunum og vinum skilur í svona bleitant fléttur sem er leið og hún er afhjúpuð er svo augljós og tölum dómstóla sem að linda bara til hliðar og dúlka þetta út á suður að þau skulle leyfa sér þetta eftir, og hann er að upplýsa það eftir bara bein fjársvik sem voru þakkað niður talað það í miðju olíuneyslinu skælingsneyslinu nýju olíusamræðinu þá liggur bara fyrir segir hann fjárdráttur stór fjárdráttur kongsins sjálfs ættarhöfðingjans og meðan dómsmálaráðurinn er konan við liðna hann í brjálæðislegum málum og allt taka niður
Og í þessu samhengi kannski allt til að rifja upp áherslu sjálfstæðisflokksins að búa alltaf við dómsmálaráðuneytinu. Ekki ástæðulaust. Það ekki ástæðulaust. Og það eitt það sem ég tek... Þess vegna eru þeir að aka sig núna. Þetta sem ég tek fyrir í bókinu, hvernig þeir planta sér og vinna í brjóta niðurahaldi og vera staðsetta sig í öllu valdkerfinu, passa sig að dekka allt. Þessi sem á að vera aðskilnaðarvald, sem þú dekkar allan enn aðskilnað sem á að vera allt þessu valdapost og þá brýtur niður vald. Já, og vel að merkja með því að gagnrýna starfsaðferði sjálfstæðisflokksins í tímasrás þá maður ekki að segja að fólki sem hefur verið í sjálfstæðisflokknum og hefur ráðið mestu þar sé eitthvað verra en annað fólk. Það getur vel verið að þetta hefði gerst í öllum flokkum að bara þar sem völd eru óbúslega mikil samfellt áratugum saman í landi eins og okkar þar skapast rosaleg spillingar hætta og eitthvað verður að breytast hjá okkur núna til þess að við þurfum að einhverju leita hugsa okkar viðmið upp og nýtt að þótt að sé þægilegt að hóa í næsta mann sem vinur okkar og láta hann vinna verkefnið þá bara það verður að bjóða það út En mér dettur í hug núna má ég trufla þess? Já, mér dettur í hug núna nú horfum við vestur haf þar sem maður bara sem ekki hann ekki heilbyrður á geði spyr mig með stórmennsku brjálaði á styrum og tala um Trump, Donald Trump forseti Bandaríkjanna, valdamesta staða í heimi hann setur vini sína þarna skriljónera, ég veit ekki hvað orð maður notar á íslensku yfir það snar vitleysa líka ekki kostnir einu sinni ég held að það ég velti fyrir mér þegar að spillingin eins og þar og bara yfirgangurinn svo gjörsamlega grímulaus hvaða áhrif kann það að hafa ef við lítum í eigin barm hér og reynum að finna hliðstæður í íslensku samfélagi ef þær eru til það að segja við höfum eins og þið hafið afhjúpað að við höfum vitað af þessar spillingu og þið eru búin að varpa ennþá frekari ljósi bara rýna í hana ætlum við alltaf að horfa í hina áttina Er það lausnin bara við að láta sem maður veit ekki neitt og bara þetta bara svona, það ekki takt að gera í þessu því að völdin og mér finnst það alltaf mikilvægt að minna sjálfa mig á það í stóru sem smáu þá eru völd aldrei gefin þau eru alltaf tekin og það þarf að taka valdið af þessari rótgrónu valdaklíku á Íslandi til þess að eiga möguleika á því að uppræta þessa spillingu. Það gerist ekkert öðruvísi. Þetta mjög merkilegt það sem að gerast, náttúrulega hrikalegt sem að gerast og síðustu fréttir Gaza, það sem alltaf bara taka yfir Gaza og eigna sig Gaza náttúrulega brjálaðislegt. Þetta náttúrulega alveg gjössamlega. Út úr öllu korti. Maður lenda hérna í einhverju algjöru sturlun, maður eiginlega bara orðlaus, maður svo slegin. En það sem ég var að gera í þessari bókum Eimur ég var ekki bara að tala þessa elitu á Íslandi, ég var að reyna að segja elítuspilling stóra vandamæli ekki bara á Íslandi heldur í heiminum og nú kemur bara elítuspilling sem að sprengja alla skala núna, bara gjörsamlega alla skala og það var ekki bara, og í bókinni ekki bara að fjalla elítuspillingu það sem eru viðskiptakerfi sjálfstæðisflokksins og stjórnmálaðarnir sjálfstæðisflokksins að benda á það að stjórnmálaðarnir hefur fengið ótrúlega frýtt spil meðan þetta samvinna en ég var líka að tala ég fjallaði sérstaklega nokkur fyrirtæki Íslandssíma, Ós Decode tók þess, hvað eru þau? Þau eru hátækni fyrirtæki ég var að benda á og ég kalla þetta nýja valdið nýja valdið í heiminu, nýja elitu samráðið sem var á leiðinni og það það sem að gerast núna í Bandaríkjunum nákvæmlega þetta og það sem ég var meðal að benda á varandi fræðasamfélagið og það sem kom til ljós í gagnrýninni í Kiljunni á mína bók sem ekki kom í Kiljunni og gagnrýnin á mína bók kom það var þessi afneitun á þessum elitu stjórnmálum að það sé stóri spillingavaldin í heiminum menn afneita þessu fræðilega þar að segja töluðum að elitu kenningar varu úreldar. Var það Óli Harðar? Já, og fleiri. Og þetta búið að vera í gangi og hluta því að ég fór á stað við þessum rannsóknum mínum
var að segja, og þetta er búin að gangi í Bandaríkjunum, þetta er búin að ganga alþjóðavísu að þessar eildukenningar séu úreltar og gangi ekki upp. Við erum að sjá sko birtingamynd þeirra hrikalega í dag. Þeir sem eru sjálfur hluta velutinni, þeir þvælast fyrir kenningunni þinni. Já, nákvæmlega. Men hafi verið í afnitun að þetta er stóri vandi. Hann er bara nákvæmlega það. Já, það er bara gjáin á milli elitunar og almennings, hún er víðari heldur en verið hefur. Já, í skoðunum líka. Það er nú ánægilegt líka að þeir hafa til dæmis í þessum Gaza-málum sem er núna endanum í algjörum hryllingi ef hann ætla að fara að taka yfir Gaza þá höfum við Íslendingar og ykkur hluti þá rödd blaðamanna eða röddin gegn spillingu og mannar samtök hafa þó verið en ekki almenningur Þorvaldur, ekki stjórnvöld Nei, ég er að segja þessi gjá ég er að tala þessi gjá einmitt bara algjör gungu og það er alltaf bara ég veit að út fyrir efni en sko maður velti fyrir sér hvernig mun Evrópusambandi taka á þessu hvað allar er að standa alltaf og bukta sig og beygja fyrir öllu sem að og eru við á leið í Evrópusambandi vegna ástandsins? Ég meina, þeir verða bara að læra að standa í lappirnar það er önnur spurning ég ætla ekki að fara að ræða Evrópusambandi Nei, við erum ekki hér til að gera það og reyndar er tíminn okkar held ég búinn en það væri nú gaman að bara fá ykkur aftur við hann að tækifæri og ræða þetta betur við höfum reynt að það skal ég lofa því ef það verður Björn og Þorvaldur ég sagði það frammi áðan að þegar ég hef ekki lesið þessa hvoruga bókina Spjaldan á milli og ég hef lesið svona ekki Spjaldan á milli nei, en það gerist undan teknikalaust það bara síður á mér og mér finnst það svo erfitt og þetta er svo erfið orka að einhvern veginn og þess vegna, ég er ekki að lesa ég get ekki lesa þetta fyrir svefni því ég tjúnast öllu upp það er svo margir sagt við mig ég er samfarið að svo margir sagt sagt nákvæmlega þetta það bara síður á fólki ég kemst ekki lengi, ég var að leggja hana frá mig ég tek hann upp aftur daginn 2 daga eða eitthvað og þá ég oft hugsað ignorance is a bliss að fáfræðin er bara hamingi ástandi af hvað sem maður þýðir það en nú sagði Nietzsche að maður mætti ekki stara á lengi í hyldýpið þá er það sjálfur hyldýpið varst þú sjálfur orðin illa haldin svona andlega þegar þú varst að klára þína bók vegna þess að ég get kastað því sjálfur á borðið að mér fannst þetta myrkur sem að fólst í því að fara inn í þennan heim það hafði svolítið áhrif á svona mitt geðslag var það eins með þau? Ég var nú aðalega bara búin á orku þetta er óbóðslega en ég máliði það að ég hef alltaf hort á komisku hljóðinu og ég er með dálítið komiskan kafla í þessu þannig ég bara horfa þú tókst Laxness í þinni bók og ég hef alltaf haft Laxness þessum hóttum dálítið vænt þá sérstaklega þá hlið því ég hef alltaf hort á Laxnessku hliðina sem er náttúrulega absúrdismi út í eitt sem haldreipi upplýsingalegt haldreipi og skilning og allt þannig ég var með Laxness oft í huga og spilling er minn fyndin þegar forstjóri tryggingafyrirtækis sem er búin að henda mörgum ég veit ekki bara 80% af eiginfénu til þess að aðstofa vina sína og kemur svo fyrir til dómstóla og segist að hann ekki mun eftir þessu vissi ekki hvað máli snýrist eða þegar þetta fyrir svona farsa þá er þetta bara fyndið veistu hvað þarf að gerast til þess að spillingin verði fyndin fyrst þarf maður að kasta frá sér óttanum og þegar maður er búin á því þá verður þetta nefnilega svolítið fyndið þannig að við þurfum bara fleiri að kasta á þessum ótta það er vesen, það mun kosta eitthvað til skamstíma en áhrifin til lengri framtíðar verða góð fyrir bæði okkur sem einstaklinga og samfélag við erum ekki í sjálfbæru ástandi við þurfum að bylta því, við þurfum að breyta því við þurfum siðbætur, ekki rétt? Klálega ekki nokkuð spurning Herðu, kæra þakkir Þorvaldur Logason, höfundur þessarar góðu bókar sem ég mæli ákaft með heitir Eimreiðar Elitan er ekki til einhver eintök en þá? Jú, við fórum með að brenta af aðeins öðru sjútgáð en aðeins ótrúri og það gengilegri og Hallfríður Þórarinsdóttir menningar mannfræðingur, doktor í þeim fræðum þakkaði fyrir að koma hér og hjálpa okkur að reyna að skilja þetta allt saman
Farið ekki langt áhrandur, þetta ekki búið. Allt það besta ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Björn Þorláksson heldur áfram að tala kannski ekki spillingu, en það eiginlega svona, það ákveðið snertiflutur. Hann að tala áhugavert deilumál í Hvalfirði, þar sem spurningum að setja mikið magna vítisóta í sjóinn, og hann ræði þarna við Harald Eiríksson sem hefur hagsmuna að gæta og ræðir eiginlega, stærra samhengi stóriðju áformin og bara þetta svona eiginlega komið út í spillingu og glæpamál. Þú hefur aðeins fylgst með þessu vítisótamáli, ekki? Já, Haraldur vekur máls að þessu í pistli núna í upphafi viku, þar sem hann skrifar svona sína aðkomu sem leigutæki í Laxá. Hann talar að þarna sé verið að eitra fyrir laxunum hreinlega, og hann sé í raun hagsmunaaðili sem hafi þarna ákveðnar upplýsingar þessa aðgerð, og að þessu standa þekktir auðmenn. Og hann talar svona hvernig náttúruverndin eða Hafrannsóknarstofnun, ég veit nú ekki hvort hún heitir það ennþá, og náttúruverndin hinn opinbera, hvernig hún einhvern veginn siti beggja vegna borðs og hafi einhvern veginn svona með spillingu samþykkt þessa aðgerð sem eru mikil umhverfisspil. En ég fór nú aðeins að grafast fyrir þetta og fann einmitt dóm þar sem einstaklingar voru kærðir og ákærðir og dæmdir fyrir það að hella meðal annars vítisóta út í náttúruna, en þetta var Hvalfjarðargangamálið svo kallað, en það þetta voru fíkniefnaframleiðsla sem fór þarna fram í sumarbústað, og þau heldu spilliefnunum sem urðu af við þessa framleiðslu út í eitthvað þannig við Hvalfjörðinn og urðu dæmt fyrir. Þannig að það svona áhugavert. Þannig að það komið fordæmi fyrir því, ágætt fordæmi, þetta náttúrulega ekkert smávegis eitur, vítisóti, þetta bara hræðilegt. Það bara heitir vítisóti. Og að nafnið mitt segir allt sem segja þarf, og þetta náttúrulega bara svo nálægt okkur og lífríkið og bara svona drykkjarvatnið og allt. Þannig ég heldur verðum að hlusta á þetta spjall og fylgja því að vel eftir sem þú getur fylgt í kannski eftir sem svona glæpamáli. Björn Þorláksson ræðir við Harald Eiríksson vítissótamálið. Já, við ætlum að víkja talinu að vítissóta. Haraldur Eiríksson heitir maður. Hann eins og útspýtt hundskinn þessa dagana, skrifar greinar og ferðast á milli fjölmiðla. Hann með efasemdir gagnvart því að gríðarlegu magni af vítissóta verði varpað í Hvalfjörð. Fyrirtæki sem hyggst standa fyrir þessum gjörningi heitir Röst og dóttur fyrirtæki sem áður veitti brautargengi trjákurlsævintýri nokkur sem ekki endaði vel, þannig að kannski eðlilegt að viðvörunarbjöllur hringi hjá sumum. Við erum að tala svæðið er í lögsögu Kjósarhrepps, ef ég skildi rétt. En Haraldur komin hingað að ræða þetta mál við okkur. Vertu velkomin, Haraldur. Takk fyrir. Kannski þetta vítissótamál alveg frábær hugmynd, af því okkur hefur verið sagt að það sé þá framtíðar og umhverfismála og þarna sé verið að gera ótrúlega merkilega tilraun í náttúrunni sem að eigi eftir að koma okkur til góðs síðar. En svo bara tala fyrir sjálfa mig, mér hefur fundist kannski skorta svolítið á góðar upplýsingar úr vísindageiranum. Já, það líkur náttúrulega ákveðið vandamál vegna þess að við sem leikmenn, við eigum bara fá að kosti til þess að afla okkur almennilega gagna í svona máli. Já. Og varðandi einmitt vísindin á bakvið þetta. Já. Við verðum einfallega að trúa því sem okkur sagt af vísindamönnum og það er rosalega erfitt að mynda sér skoðun á svona máli og ég dreg ekkert í efa að markmiðið eða tilgangurinn og svo hugsjón sem að býra baki sér góð. Hins vegar
verðum við að fá upplýsingar og geta metið bara hreinlega þá hagsmunum sem í húfi og annað einmitt út frá vísindalegum grunni og þurfum að geta treyst okkar færustu sérfræðingum og einmitt þess vegna gerði ég athugasemd við aðkomi Hafró að þessu verkefni. Já, einmitt. Sko, áður en lengra haldið, hver ert þú? Akkur ert þú að andæfa? Hver eru þínir hagsmunir? Mínir hagsmunir, ég á náttúrulega beina hagsmuni. Ég er leigutaki Laxar í Kjós, það sem við stundum veiðar úr sjálfbærum stofnum sem að leita meðal annars í Hvalfjörð. Við erum í Kjósarhreppi sem að hefur undanfarin ár og áratugi marka sér tiltölulega græna stefnu bæði í umhverfismálum og atvinnumálum sem að er í kannski svolítið mikilli andstöðu við nágranna okkar í Hvalfjarðarsveit. Ég er ekki í íbúðasvæðinu, ég get ekki talað fyrir sveitafélagi, ég get einfaldlega að tala bara út frá mínum hagsmunum og mínum skoðunum. Hins vegar heyri ég það að mínar skoðanir fara bara ágætlega saman við skoðanir flestra íbúa á svæðinu sem að mega sitja undir því að nágrannasveitafélagi er með stóriðjustefnu sem að á sér nánast engin takmörk. Við erum að sjá Faxaflóahafnir sem stóran landeigandi þarna hinum einn. Þar sem að stóriðja virðist bara hreinlega vera markmið. Við erum að sjá ammoniaksverksmiðju fyrir áætlanir. Í gærkvöldi var kynningafundur reyndar ekki í Kjósarhreppi, hann var hinum megin við fjörðinn, þar sem kynnt var stórfellt laxeldi. Við erum að sjá gríðarlegt malanám, við erum alltaf að sjá járnblendi og við erum að sjá tillögur vindmyllur á kampinum hinum megin fjarðarins. Það er ýmislegt sem að þarna á sér stað sem að orka tvímælis og vekur upp alveg gríðarlega spurningar með þennan fjörð okkar í nágranni höfuðborgarsvæðis sem er ekkit annað en náttúruperla. Já, og það hafa verið skrifað margar lærðar greinar að sko mengun er þess eðlis að hún virðir náttúrulega ekki landamæri, hún stoppar ekki við þessi landamæri og bankar upp á. Nei. Hún veður yfir landamæri og 2 sveitarfélög sem kannski standa hlið við hlið með gjörólíka umhverfisstefnu, þar getur orðið svolítið erfitt hjá því sveitarfélagi sem að verður undir í. Já, sérstaklega í þessu tilviki vegna þess að Faxaflóahafnir eru ansi merkilegt fyrirbæri. Faxaflóahafnir eru eitt lokaðasta stjórnsýslubatteri landsins og þau sveitafélög sem að standa að Faxaflóahafnum verða ekki fyrir sjónrænum eða svona beinum áhrifum á þeirri stóriðju sem á sér staði í Hvalfirði. Þau sjá þetta ekki. Það gera aftur á móti íbúar í Kjósarhreppi. Þeir sitja uppi með umhverfisáhrifin og annað. Þannig að þannig verður óhjákvæmilega núningur og mun verða fyrir sjáanlega framtíð. Já. Þú myndist á Hafró, ert að segja sko að þegar stofnun fær pening þá verður hún að einhverju leyti vanhæfa að það sé gett að treysta áliti? Sko, í því sambandi þá er ágætt kannski aðeins spóla tilbaka. Við erum að sjá hérna eins og til dæmis í tilfelli Rastar og þeim fyrir áætlunum sem eru í Hvalfirði og víðar gríðarlegt innflæði peninga. Þetta er sko loftlags vandamáls businessin er rísa stór. Þetta er bara vasar sem eru botlausir. Og það vekur náttúrulega upp spurningar með okkar regluverk og okkar stjórnsýslu vegna þess að við eigum óbáslega erfitt með að verjast svona ágangi okkar litla land. Við erum rík af náttúrulegum auðæfum en við höfum bara varla burði til þess í dag að verjast svona ágangi og í því dæmi er mjög gott til dæmis að taka síðasta innflæði svona fjármagns sem að var í laxeldi. Þar sjáum við nákvæmlega sömu hluti gerast. Það er að segja fjársterkir aðilar
koma inn í landið, snúa sig til Hafró, nýt þeirra leiðsagnar og ráðgjafar og til dæmis á grundvelli rannsókna Hafró í því tilfelli þar sem að starfsmenn Hafró segja að hér verði engin laxalús, sjórinn sé svo kaldur. Það eitt mörgum árum í eitthvað sem heitir áhættu mat erðablöndunar. Þetta áhættum að kolfjall í strax í fyrstu sleppingu. Er þetta gerfi rannsóknir? Tiltrú almennings á Hafró þegar að Hafró orðið svona innvinklað með fyrirtækjum og farið jafnvel að þykja peninga. Tiltrú almennings kannski ekki rosalega sterk eða mikil í svoleiðis tilfelli. Og ef við færum út í aðra sálma í þessum efnum þá hefur verið bent á það að náttúrulega útgerðamenn hafa kostað rannsóknir og þá spyr maður sig kemur bæjas út úr því. Já, en í þessu tilfelli til dæmis þar sem að Hafrannsóknastofnun orðin svona innvinkluð í svona verkefni. Já. Hver fylgist með Hafró? Já, einmitt. Eins og til dæmis ef við snúum okkur aftur að dæminu með sjókvíaldið. Hafró og fyrirtækin sjálf eru eftirlitsaðilinn. Já. Hafró annars vegar að réttlæta gjörðir sínar og fyrirtækið að verja hagsmuni sína. Já. Það engin yfir þessu til þess að fylgjast með. Þannig ástæða til að flagga. Ég hefði haldið það. Og sporin hræða. Sporin hræða. Eins og ég nefndi aðan líka með þetta eignarhald sko. En það þetta hljómar eiginlega alveg brjálæðislegt. Þetta minnir mig svolítið á Carbfix sko. Að þú veist, okkur sagt að með því að flytja inn opaslega mikið af koldíoxíði úr öðru löndum og dæla því niður þá séu að bjarga heiminum en það eitthvað svona í hugmyndinu svona þetta er pínuskrítið og maður veit ekki alveg hvað maður að hugsa og þetta kannski pínlítið þetta minnir svolítið á það mál finnst mér að vítisóti er náttúrulega þetta baneitraðefni og magnið aftur Já, það hefur nú verið á reiki hún sko í svari rastar því varpað fram hvaðan ég hafi fengið þessa tölu 20 tonn á kynningafundinum sem haldin var fyrir okkur upp í Kjós kom fram að magnið af vítisóta sem ætti að setja í fjörðin var í 10-30.000 lítrar hún reiknaði með 20.000 lítrum og þá var spurt og sagði þetta 20 tonna vítisóta og svarið var já þannig að sko magnið frá henni sjálfur komið og ef að það rátt að þá verður hún einfallega bara að líta í einn barn Já, og þeirra orð eru að því að þú þekkir þetta mál aðeins betur en ég þeirra orð eru að með því að gera þessa tilraun þá aftur gerist hvað? Já, sko það nefnilega merkum málsins tilgangur tilraunarinnar að skoða umhverfis áhrifin á niðurdælingu á koldíoxíð Já, þetta helst í hættu og í svarinu kemur fram að það sé engin ástæða til þess að ágjör, þetta mun ekki hafa nein umhverfisáhrif og þá spyr maður sig aftur, af hverju þá verið að gera tilraunina? Sko, ég nú bara þannig gerður, sem strákur úr Breiðholtinu, ég ekki menntaður Hafrannsóknar vísindamaður eða hvað, en ég bara þannig gerður og mín reynsla í lífinu þannig að ef að einhver stígur á pall og lofar öllu fögru og hann sé að gera eitthvað fyrir alheiminn það gefur bara tilefni til þess að skoða málið Sko ég fylgst með skrifum margra á Facebook og öðrum samfélagsmiðlum hvað síðasta sólarhringin eða svo sko menn er með mjög heitar skoðanir mjög sem á að vera svona mál og það er ástæða þess að ég fer á stað Já, ég til dæmis að sko Steinunn Ólína forstaframbjóðandi hún sko leggur áherslu að það Ísland sé náttúruperla ekki tilraunastofa Ég einmitt fiskaði eftir því í svari rastar í gær að þeir segja orðrétt við erum bara að prófa ef þetta gengur ekki þá prófum við bara eitthvað annað með öðrum orðum þeir eru komin til að vera Já og hvað næst? Já. Og hvað er svona versta
worst case scenario. Sko, einmitt, það svo erfitt að afla sér upplýsingar þegar maður með eitt stykki vísindasamfélag í landinu, þú veist, að eiga við og verandi ekki mentar á þessu sviði sjálfur. Hins vegar það nú bara þannig að tilraunir með basavirkni sjávar eru mjög umdeildar. Og þannig það bara í vísindaheiminum og bara í alþjóðasamfélaginu. Til dæmis ef við tökum sem dæmi, það ekkert langt, það eru einhver ár síðan, þá var gerð tilraun einmitt undan austurströnd Bandaríkjanna eða í Kanada með að breyta basavirkni sjávar. Hvað gerist þar? Það var farið með járnsúlfant í sjóin og útkoman var svo að það myndaði svo mikil þörungablómi að það sást á gervihnattamyndum. Og í kjölfarið var bara þessum rannsóknum hreinlega bara, þær voru bara settar á hold. Og það ástæða fyrir því að mörg á okkar nágrannlöndum hafa ekki lyft þessar rannsóknir. Og þá einmitt bara tilefni til þess að doka þess við og spyrja sig af hverju. Það vegna umhverfis áhrifa og mögulega áhrifa svona rannsóknar á lífríki. Svo dætt mann í huga að verði einhver fugla og fiskadauði Ég veit ekki það og ég ætla ekki að fara í einhverja getgátu með það. En ég spyr mér hreinlega bara til hvers þessi rannsókn ef hún ekki til þess að kanna áhrifin á vistkerfið. Þekkirðu af hverju menn fara frekar inn í fjörð eins og Hvalfjörð frekar en að vera á opnu úthafi? Ég spurði Hafró að því og þau sögðu það að það hefðu nokkra aðrir fyrir því komandi greina þar á meðal á Vestfjörðum sem að einfallega væru bara orðnir og mengar að lífrænum úrgangi vegna sjókvíaldis sem að hreinlega bara kemur í veg fyrir það að þeir gætu gert þessa tilraun þar. Það læðist líka bara að mér svo grunnur að aðgengi að Hvalfirði og það þægilegt. Þetta svo þægilegt, það bryggjur sem þarna eru og annað, þarna allt fyrir hendi, flutningskostnaður lítill og annað. Og sko, svo virðist sem að tímasetning þessar tilraunar meðan júlí, þetta átti að vera í byrju júlí, nú orðið miðju júlí, sé bara hreinlega ekki til umræðu vegna þess að einhverju hluta vegna, þá vill fyrirtækið gera þessa rannsókn á þessum tíma hvað sem það að fjárhagslegum ástæðum, vistfræðilegum, ég þekki það ekki en það virðist vera alveg óhakalegt. Samstarfsmaður minn María Lilja Þrastadóttir sendi mér link með dómi sem að fellur 8. júlí 2020 þar sé ekki betur en að það hafi bara verið dæmt fyrir að varpa vítisóta í Hvalfjörð. Það hafa svona mál hafa komið í umræðinu áður, til dæmis í Eyjafirði þar sem var álþeiningaverksmiðja. Já. Þar var notað vítisóti og þeir brutu að því verið starfsleyfi þar og varað við umhverfisáhrifum vegna vítisótablöndu. Það svona 25 kilogramma póki mertur vítisóta, þarna meðal annars verið að dæmi fyrir það. Já, mér þætti gaman að sjá það. Það líka bara margt annað sem að vekur upp spurningar. Þarna mjög stór malanáma sem að varpar mikið af jarðefni í sjóin. Á stundum Hvalfjörður litaður, einmitt út af malanámi. Já. Og einhvern veginn virðist það svona út af við að Hvalfjörður sé bara svona meðal eftirlitsstofna og annara stikkfrýr. Ruslaður? Já, það má eiginlega bara orða það þannig. Og ég get rétt ímynda mig fyrir íbúa á svæðinu að búa við þetta ástand. Já, einmitt. Hefur orðið framgangur, svona myndið þú segja að þú hefði náð einhverjum áfanga sigurum síðan þú fórst að djöflast í þessu máli? Ég náttúrulega bara nýbyrjaður, pistillinn minn fór í loftið í fyrradag. En það svo sér íslenskt að þurfa að
standa upp og öskra sér lungun og óska eftir upplýsingum og vekja athygli frá því að pistilli minn fyrir loftið hefur það gerst að Hvalfjarðarsveit allt í norðin að Kjósarhreppur allt í norðin umsagnum aðili í málunum til utanríkisráðuneytisins. Það gott? Það bara stórkostlegur áfangi. En leið Hvalfjarðarsveit orðið það líka og þar satt oddvitinn í stjórn Rastar. Þannig það verður gaman að sjá hvernig en hann dregur sér væntanlega já, það búið að samkvæmt fyrirtækinu að setja oddvitann úr stjórn eftir greinina mína. Þannig að það nú til eitthvað unnið. Sem sagt, ég fekk þar upplýsingar frá Röst í gær og það kom fram í máli framkvæmdastjórans að oddviti Hvalfjarðarsveitar yrði ekki þarna í stjórn áfram og eins og ég segi, Kjósarhreppur orðin umsagnaðili en leið Hvalfjarðarsveit og auk þess sem að mín skrif voru sett fram til þess að vekja umræðu og athygli á málinu vegna þess að ég tel bara að okkar stjórnsýsla og eftirlitskerfi sé ekki búið undir svona innflæði fjármagns í þessum rannsóknargera. Við erum í rauninni að tala þú sér innflæði fjármagns stjórnsýslukerfi, við erum bara að tala spillingu. Það eru þín orð. Já, það mín orð. Eftir að hafa greint spilling á Ísland og gefið bók út fyrirbærið, þetta ekkert annað en spilling. Málið bara, við erum svo fá. Við erum innan við 400.000 manna þjóðfélaga út af Ballarhafi. Að reyna að byggja upp einhverja stjórnsýslu og eftirlit. Við eigum bara svo erfitt að verjast svona aðili að hvort sem það viljandi eða ekki þá verður til hlutur sem má kalla spillingu og ég ekki að segja að það sé endilega markmiðið. Það eru afleiðingarnar skilur við. Og ég held að stundum hrífust við með í þessu dansi á þess átt okkur á því það nefnilega málið. Ég held að bara laukrétt. En það líka alveg, það alveg sérstaklega illa komið fram gagnvart gagnrýnendum og þeim sem að spyrja spurninga. Hefur þú ekki fengið svolítið á baukinu núna? Nei, ég ætla nú að láta það vera og ég ætla bara að segja það að mér finnst fyrirtækið hafa svarað þessari hörðu gagnrýni minni málefnulega. Hún Salome er velmáli farin. Hún náttúrulega fyrirverandi framkvæmdastjóri Landverndar og ég veit að hún hlýtur að stundum að þurfa að vanda mál sitt ansi mikið og ég ætla bara að gefa henni full kredit fyrir það og vera bara sanngjarn þar eins og maður á að vera en jafnframt ætlast ég til þess að svona fyrirtæki og vísindasamfélagið og Hafrannsóknastofnun sé líka sanngjarn gagnvart okkur sem að gagnrýnum vegna þess að vísindin ganga út á það að gagnrýna og sannprófa út á það ganga vísindi og þar alvegandi tel ég gagnrýni mína bara algjörlega sanngjarna og okkar sem að gerum athugasemdir við þessar rannsóknir. Haraldur Eiríksson, það búið að vera fróðlegt að ræða við þig. Við fáum því kannski aftur síðar til að heyra betur af framgangi þessa máls en við viljum að fylgjast með því. Já. Og því að mér sýnist að þetta mál geti vísað einhverju leyti út fyrir sig. Þetta sé ekki bara þetta. Þetta fordæmisgefandi mál. Þarna bara komið gott tækifæri fyrir alla aðeins til að setjast niður og hugsa sinn gang og hvert við munum ætla að fara í framtíðinni. Segir Haraldur Eiríksson. Ekki fara langt, áhörfundir, góðir og hlustendur, hingrið andartak, við höldum áfram. Þar stann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Gunnar Smári hefur verið duglegur að fara í leikhús og kalla leikhúsfólk að rauðaborðinu og ræða leikhús í svona dálítið stærra samhengi og hann ræðir hinn svona mjög umdeildu Baskavíg eða Spánverjavíg. Þetta var leikrit í Tjarnarbíói, einleikur Baskavígin
byggður á verkinu Arisman eftir Tapio Koivukari. Þarna Elvar Logi Hannesson fer með hlutverk Jóns Lærða sem afhjúpaði glæpa Ara í Ögri og Elvar Logi leikur líka Ara í Ögri. Og Elvar Logi kemur að Rauðaborðinu, segir frá verkinu og með dóttur sinni, Sunnefu Elvarsdóttur, hún búningahönnuður verksins, og Héðinn Birnir Ásbjörnsson sem formaður Barska setursins, sem eiginlega nýstofnað og mjög áhugavert fyrirbæri á Ströndum. Og síðan kemur Ólína Kjerúlf Þorvaradóttir þjóðfræðingur til að ræða verkið og fjöldamorðin á basknesku skipbrotsmönnunum. Þetta var hræðilegur glæpur, þarna svona svartur blettur á samvisku. Það var illa farið með þá. Já, þannig að þetta svona bæði og einmitt Ólína Kjerúlf talandi spillingu, hún auðvitað sérfræðingur líka í spillingu og góð að varpa. Hún skrifaði þessa bók Spegill Skuggabaldurs eða Skuggabaldur, allt í mann ekki hvað hún heitir, allavega finnst mér að vera spegill í nafninu, en hún allavega speglar gömul spillingamál og ný. Já, einmitt. Þannig ég held að við vindum okkur bara í þessa umræðu sem list en líka glæpi og samfélagið. Gunnar Smári ræði við Elvar Loga Hannesson sem leikur Jón Lærða, Sunnefu Elvarsdóttur, Héðinn Björn Ásbjörnsson, formann Barska setursins, og Ólínu Kjerúlf Þorvaradóttur, þjóðfræðingur rithöfund, til að ræða verkið Spánverjavígin. Þá komið að svona leikhúsumfjöldun okkar sem náttúrulega yfirleitt eitthvað miklu meira heldur umfjöldunum til þeirra sýningar, og það á við núna því að í Tjarnarbyggu eru komnir gestir frá Vestfjörðum. Elvar Logi Hannesson leikari kemur þar með að sýna uppfærslu á Arisman sem þú með bókina þarna fyrir fram að þig eftir Tapio Koivukari sem vakti athygli og margir hafa lesið, og þetta Spánverjavígin. Já, þetta Barska morðin. Já, Barska morðin. Sunnefa Elvarsdóttir, dóttiðin hérna, hún bjóð til búninga. Já. Ekki konaðin sem var leikstýrir það? Jú, þetta svona fjölskyldu fyrir. Þetta heimilisinaður. Já. Þannig að þú alin upp í leikhúsi föðurins, sem það sem að hann fer, þar leikhúsið. Já. Það ekki tiltekið staður. En að því þetta fjallar hérna svona atburði í Íslandssögunni sem eru bæði áhugaverðir í sjálfu sér, en það líka áhugaverð svona hvernig hugmyndir okkar hvað gerðist hefur þróast í gennum tíðina. Þá við fengið hingað Ólínu Kjerúlf Þorvaradóttur sem þjóðfræðingur. Þjóðfræðingur, réttir það, já. Og Héðinn Birnir Ásbjörnsson sem hótelhaldari en formaður Barska seturs. Já, það er vestur frá Norður á Ströndum, það sem að raunir þessara umtöluðu Barska hófust þegar að skipið að fórust í október 1615. Bara eiginlega beint fyrir utan eldhúsgluggan minn sem ég alveg upp, og þar að leiðandi hefur þetta mál verið mér hugleiki síðan ég var táningur, sko. En byrjum á einleiknum. Elvar, af hverju valdur þetta? Sko, það var nú þannig þegar ég las þessa bók, hún kom út, sko, Sigurður Karlsson leikari þýddana, því hann Tapio samdi þetta á finnsku, og ég las hana, ég held hún hafi komið út 2012, það ekki rétt, á íslensku, og heitlaðist alveg af hennu og var reyndar mjög sjokkeraður, því að ég kannaðist nú ekki svo mikið við þetta úr þeim sögubóku sem ég hef lesið, þessa atburði, og var svona, ég bara að þetta væri virkilega að þetta hafi gjörst, og ég þekkti Tapio aðeins, því hann var smíðakennari á Ísafirði og náði sér þar í konu sem frá Ísafirði, Huldu Leifs dóttur, og hann ég sendi honum bara tölvupóst 2012 þegar ég var búin að lesa bókina og jafna mig, eigum ekki að gera leikrit, og Tapio svaraði, það finnst mér líka, eins og hans háttur og hló með.
og þetta hefur tekið þannan tíma við frumsýndum sem að 2024 í fyrra á söguslóðum í Djúpuvík þar sem er verið að setja upp Baska setur og svo fórum við bara í leikhúsið okkar í Haukadal í Dýrafirði og sýndum þetta þar vikulega allt síðasta sumar. Fyrir gestu gangandi. Já. Og það sem er sögulegt við þessa atburði, og ég skil ég sko að Elvar hafi þurft að jafna sig eftir lesturinn. Það sem er sögulegt við þessa atburði er það, þetta er eina skjalfesta þekkta fjöldamorðið sem átt hefur sér stað á Íslandi og þetta er fjöldamorð sem er framið að tilstuðlan valdsmanns sem að var sko sýslumaður, Ari Magnússon, sýslumaður í Ögri á þeim tíma, að hann sem sagt safnar 50 manna liði til þess að uppræta þennan hóp baskneskra skipbrotsmanna sem að höfðu brotið skip sín í Reykjafirðarströndum, hvalveiðimenn, og það voru 83 menn sem að lifðu af þennan skipskaða í Reykjafirði. 3 drukknuðu, 83 komast af og þetta eru bjargalausir eða bjargalitlir menn, skipreika sem eru komnir, þeir fá villumeldingu að það sé skúta í Leirufirði, í Dynjanda í Leirufirði sem þeir geti notað, Haffær skúta, hún reyndist það nú ekki þegar tilkom. Þannig að þeir skipta sér upp í hópa, 2 hópa og fara af stað bara í leit að björgum og samskiptum við landsmenn til þess að lifa af þennan vetur sem framundan var. Og Ari Ögri hafði náttúrulega áður sko átt mikil samskipti við Baskana og hann hafði meiri sér talið að hann hafi selt þeim veiðileyfi sem hann fram í leikritinu. Já, sem að í raun og veru sko hann mátti alls ekki gera, þannig að þegar kongur lætur lesa konungsbréf á Alþingi þarna sumarið áður og árétta verslunarbannið við útlendinga, þá er Ari kominn beinlínis í vondmál og hann þarf eiginlega að uppræta þennan flokk manna. Til þess að koma ekki fram að hann hefði átt viðskipti. Já, til þess að náttúrulega bjarga heiðri sínum og sýslumannstöðu. Nákvæmlega. Þannig að þetta eru gríðarlega sögulegir atburður, svo náttúrulega atgangurinn sem á sér stað þegar aðförin þeir eru drepnir þarna alveg fjöldi manns bæði í Æðey og Sandeyri í Ísafjarðardjúpi og líka í Dýrafirði, þar var gerð aðför að þeim líka. Fjallaskaga. Og hvernig sko það er bara svo áhugavert að velta fyrir sér sko hvernig er hægt að fá 50 bændur til að vinna annað eins ódæðisverk. Kannski ef að skipsfólksmennirnir eru að drepa rollur setja matur. Já, það eru nú alveg áhöld það hvort að það hafi verið svo fjandsamleg samskipti við landsmenn almennt. En hitt er víst að þeir reyndar, þegar þeim var neitað vistir eins og í verslunarbúðum, þá brutust þeir inn og tóku það sem þeir þurftu. Þeir höfðu náttúrulega ákveðin neyðarrétti þess, en svo voru ýmsir sem áttu bara við góð samskipti. Og þetta er nú svona, hvernig á að bregðast við þegar maður í nauðum kemur og leitar bjarga, hver hefur réttinn til að segja nei og ef samskiptin gangi ekki upp, hver er þá neyðarréttur? Þetta er rýma við nútíman, hvað eigum við að bjarga fólki sem er í vanda, eigum við ekki bara hugsa fyrst okkur sjálf og bjarga kannski þeim þegar við erum alveg öruggum að hafa nóg. Það sömuleyti talar þetta inn í samtíma. Já, það taldi Ari í Ögri að mesta kosti árið 1615 en eru það sjónarmið sem við viljum við hafa í dag, það er svo önnur saga. Heiði, þú ert strandamaður ekki? Jú. Þetta eru þínir menn sem að drápu Baskana? Nei, það fer nú eftir hvernig þú horfur á það. Ég ætla að spyrja það, hvernig var í héraði? Er þetta lifandi saga? Fyrir mér var það náttúrulega, ég er náttúrulega smitasta bakteríunni þegar Bjarni Einarsson fornleifafræðingur kemur í eina af sínum mörgum ferðum til þess að leita skipana eða flakana og ég náttúrulega svona slóst í för með þeim og var rauninni undantekningarlaust hluti bara af þeirra gengi svona þegar þeir komu, það náttúrulega var langt á milli og illa fjármagnað en svona ævintýri svona í lok vinnu ársins hjá þessum mjög svo góða fornleifafræðingi. En síðan þá hefur þessi saga verið mér ansi hugleikin. Ég man eftir því að ég vann til dæmis verkefni í Finnbogastaðaskóla þetta. Bara því að ég mátti velja mér það og gerði það á sínum tíma. En það var ekkit endilega allra manna
orðið neitt sko, þessi tiltekna tragedía sko. En þú talar samskiptin sko, það eiginlega ekkert sem bendir til þess að þessi samskipti Baska og Íslendinga hafi verið neitt annað en jákvæð. Og það má rekja því meiri sér gegnum þessu orðarsöfn sem eru til hérna niður í Árnastofnun. Já, þá er þetta bara almennt og yfir já, ég meina Baskar voru meðvitaðan það að þeir kæmu ekki vel fram við Íslendinga, þá getur þeir ekki gengið af sínum landstöðum óspiltum að ári liðnu. Þannig að þú veist, öll samskipti við Íslendinga var jákvæð og það voru þeirra hagsmunir að halda þeim góðum og tryggja góða verslun og góð samskipti. Þannig að þessi tragedí að þeir voru drepnir hérna eins og hundar er náttúrulega algjörlega takti við allt sko. Það er eins og djöfullin sjálfur hafi stjórnað þarna för vegna þess að svo segja annálar að nóttina sem daginn eða nóttina sem að þeir gera aðförina þarna í Æðey og Sandeyri þá hafi gengið yfir Ísafjarðardjúp það mesta þrumu veður í manna minnum. Þannig að það er eins og sko loftið hafi sjálft verið rafmagnað og atgangurinn síðan hvernig farið þeim í líkin og hvernig Magnús Prúði, sonur Ara í Ögri, 16 ára gamalli látin ganga á milli með byssuna og ganga svo frá þeim endanlega að lokum, að verki loknu. Þetta er eins og bara hrikaleg legasaga sko, en þetta gerðist. En það sem... Þannig gerist það bara out of the blue eins og maður segi. Það gerist náttúrulega ekki... Það byggir náttúrulega á þessum fyrri samskiptum Ara í Ögri við þessa menn og hans persónulegu hagsmuni af því að þeir séu ekki til frásagnar það. Gagnvart kóngi þá þarf hann að verja æru sín og heiður, stöðu. En þá kemur náttúrulega vandræða breytan inn í dæmi og það er Jón Guðmundsson lærði sem ég segja sé fyrsti blaðamaður á Íslandi, fyrsti rannsóknarblaðamaðurinn á Íslandi og uppljóstrarinn vegna þess að hann skrifar sanna frásögu af spænskra manna skipbrotum og slægi. Hann skrifar söguna út frá sínum sjónarhóli. Þá höfðu embættismenn í Héraði og á Vestfjörðum saminast sko sögu Ara í Ögri, hans útgáfu að þetta hefðu verið óbótamenn sem væru réttræpir, sem að væru að brjóta á landsmönnum. En í augum Jóns lærða var þetta allt önnur saga. Þetta var bara morð á skipreika bjargarlausum mönnum sem var meinað bjargir. Og þá náttúrulega lendir Jón lærði í því að vera ofsóttur af héraðshöfðingjum og verða eiginlega útlægur í sínu eigin landi. Og þetta kostaði hann eiginlega lífið, þó hann lifði langa ævi vegna þess að þetta kostaði hans sko, stöðu í samfélaginu. Og þú leikur hann? Já, vildarlega vel. Já, það er hérna... Þar kemur Elvar til sögunar. Það er náttúrulega alltaf svona spurning í svona einleikjum hvernig á að segja söguna, þar sem er bara einn leikari til staðar. En við ákveðum það við Tabjó, við unnum nú svona leikirinn sama þó hann einu svona aðal heiðurinn aðinni og hann setur niður allan texta að það væru þeir tveir sko sem að mætast og segja söguna sem Jón lærði og svo Ari og áhörundur eiginlega settir í það hlutverk að vera svona kviðdómendur sko. Þannig að það var svona svo aðferð sem við ákveðum að nota að þetta gerir þetta á marga aðra vegu sko en þetta var það sem við duttum niður á og svo var þetta nú þannig, hann náttúrulega býr í Finnlandi þannig að hann var að skrifa og senda okkur einu blaðsíðu og við prófum þær svona jafnóðum og hvernig það myndi leikast og þannig heldum við áfram þannig að við enduðum með fullbúið handrit á endanum. Og sjónarhornið er náttúrulega mest frá Jóni? Já. Segja að Ari sé aukapersóna? Já, það er nú það. Hann svona kemur og skiptir sér af svona af og til og tekur svona sín æðisköst og sérstaklega þegar að skipbrotið verður eins og Ólína nefnir að þá var þetta að við nefnum það strax í byrjun verksins að hann hafi selt þeim veiðileyfi fyrir 500 silfurpenninga til að leyfi til að veiða hvali sem sé og taka rekavið sem það vantaði náttúrulega líka því þeir voru ekki að fiska eftir kjötunu heldur ljósinu sko. Og þá þetta hérna glæpasaga, þá þetta yfirhalning að verða að breiða yfir glæp og þá eins og við þekkjum úr sögunni þá það oft stærri glæpir sem frambyr til þess að
hilma yfir? Já, algjörlega sko, einhvern veginn þetta mjög svona sérstætt eins og hér var að ég myndi að nefna að þá var til svona sérstætt tungumál mjög fljótlega og það var til svona þessi skiptimarkaður eins og var mjög mikið eins og í Haugadal, það sem leikhúsið okkar þar voru franskir sjómenn sem að komu í 200 ár og þá var til sérstök Haugadals franska og þá var sagt til dæmis Franci Biscuit fyrir Votaling og svo var gjarnan rétt upp svona kannski 3 fingur og þá þýtti hvað var ekki margar kekskökur sko fyrir Votalingin eða vettlingin og þetta var sama með baskana það var til bara sérstætt tungumál og þau gáttu tala saman Það vekur líka athygli í þessum ritum að það ekki bara viðskipta tungumál, heldur líka flimtingar og djókar sko. Já. Og þú veist, menn að segja hvorum öðrum til syndana í setningum þar að segja, þú veist, í svona djóki það svona, það mjög áhugavert að horfa á það að menn hafa ekkit verið eitthvað alltaf alvarlegir, heldur voru menn að einmitt að segja mönnum að halda kjafti og eitthvað svona og þetta sé og dýrt og þetta sé svona og eitthvað á þessu hrógnamáli sem var búið til sko. Þetta allt, þessi stór hluti af þessum ritum bara, þetta ekki orðabækur, orðasöfn en svo var það nefnilega til, það var til basknest orðasafn sem það var Jón Lærði sem tók það saman þannig að þetta var þetta voru raunveruleg menningarlega áhrif Við erum með glæpasögu hérna Elvar þú ert að leika þessa meðal annars Ara það þannig að hann til þess að komist ekki upp að einhverjir skipsbrotsmenn fara að segja að þeir hafi keypt af hann veiðileyfi að það réttlæti það að hann telur eðlilegt að drepa nokkra tugi manna Já, svo verðist vera, hann skundar beint til Súðavíkur sem kallað til þings og það leggur hann þetta bara fyrir þingheim og segir að þeir séu bara óalandi og óferjandi og það sé alveg ljóst hvað muni gerast. Það eru allar enskar og danskar duggur farnar sem að voru þarna líka að fiska og einmitt þessi skúta hafna sem var ekki neitt sem að þeir bentu þeim á að þeir ættu að fara eftir þarna í Leirufirði og þannig að hann notar það svona líka sem stuðning í þessu máli að haustið langt komið og nú kemur veturinn og þá munu þessir bara hvalveiðimenn, þeir munu bara verða reifurum og þeir munu bara ganga hús úr húsi og reka fólki mitt og hann gerir þetta svolítið sem hann svona þannig svona fílum við fyrirbyggjandi aðgerðir Já, svolítið og fær svona einhvern veginn þannig og bendi nú á þarna í mitt með afa sinn sem að hollendingar rændu og það hafi mitt verið þessi reifarar og þetta alveg sama með baskana eru alveg eins og þessi hollendingar og hann gerir það út á svona útlendingandu Já, hann gerir það algjörlega skipulög glæpast það sem framöndan bara klassísk þetta klassík að þú teiknar upp mynd, þú býrð til óvinn teiknar upp mynd af honum og telur fólki trúum að því stafi ógn það einhver aðsteðjandi ógn í formi útlendingsins aðkomumannsins þetta utanakomandi ógn og þetta sjáum við náttúrulega bara aftur og aftur þetta sáum við svo bara nokkrum áratugum seinna í galdraofsóknunum sem gengu yfir Ísland og Evrópu og svo höfum við séð þetta bara aftur og aftur við í McCarthyismannum í Bandaríkjónum og í gyðingaofsóknunum í ýmsu sem áttu við sér stað síðustu áratugi og í ýmsu sem að Bandaríkjaforseti nýkjörinn núna að láta sér munn fara útlendinga og aðstæðjandi ógnir þeir éta gæludýr, segir hann þeir éta gæludýrin ykkar, passið ykkur þetta hættulegt fólk þetta bara lögmálið sem að verki En Ari veit betur, en hann ætlar að þakka niður í þessum röddum til þess að verja heiður sinn og æru og ég menna menn hafa drepið fyrir minna það bara, það mjög grimt dýr sem að verjast að vera afhjúpaður. En hvernig fekk hann 50 bændur með sér? Það næsta spurning, Já, eru þeir bara vitlausir í þrumuverinu? Var þeim heitið verðlaunum? Hann hótaði að reka af löndum sín. Já, hann gerði eitthvað, hann beitti þeim þá einhverjum frystingi. Þetta voru allt leigulegar. Leigulegar stóru hluta og ríkið átti jarðirnar einhverju.
leiti og það náttúrulega það var skelfilegast af öllu það að vera reknir af jörðum sem þeir hefðu ræktað í kannski áratugi af því að það var raunveruleg ógn og þeir gerðu það þegar sem að þeir lentu upp á kant við. Svo eru ykkur áhöld það hvort hann hafi ekki jafnvel heitið þeim verklaunum sem hann stóð svo ekki við ekki öllum tilvikum allavega. Þeir voru hótað, þeir hefðu getað ef þú hlýðir ekki yfirvaldinu þá getur þú haft bara verra af og það við þekkjum það nú úr Mækisóni að það þetta búa til svoleiðis umhverfi ef að þetta lögmætt að þá fremja menn ódæði innan blessunar. Þetta náttúrulega úr lausu lofti gripið vegna þess að þetta voru náttúrulega veiðimenn, þetta voru mjög færi sjófærendur og baskarnir og þeir hefðu í sjálfum sér geta haft ofan í sig bara á fiskveiðum að stórum hluta yfir veturinn ef þeir hefðu haft tækifæri til. Það að segja að því að þeir björguðust á léttabátunum, tjalúbabátunum, skuttlabátunum sem þeir eru eftir skepnum og þeir eru á því fyrir horn og yfir Jökulfirði. En óttin við að fólk komi og éta okkur út af gaddinum, það er bara út allt í Íslandssögunni. Já. En þú talaður áðan að ég er strandamaður og allt í lagi. Það fóru samt alveg eins og hvað maður að segja, það fóru alveg strax að stað hvernig var að redda þessu svona orrómur í sveitinni og söður strandir, en síðan tóku þeir bara ákvörðum að róa í burtu Meinarðu hvað þau getum delt þeim á milli bæja? Já, það var raunverulega skiptaðum upp og taka þá að sér og að því að menn verða líka að setja sig í spor Íslendinga að fyrir 400 og eitthvað árum síðan og það var bara til þessi matur menn voru ekkert að sækja neitt mikið annað út af nýmeti eftir að vetrarhörkurnar hófust En þeir hefðu náttúrulega fengið vinnukraft á móti unga spræka menn en Ari í Ögri virðist hafa lagst gegn því að þeim yrði skipt á bæina sem kom til greina og svo bætist við það náttúrulega Spánverji að baskarnir sjálfir þeir eru þegar farnir að gera sig sjálfberga þeir eru að verka hval á Sandeyri þegar ráðist að þeim þannig að og hefðu jafnvel verið aflögufærir jafnvel fyrir sveitungarna. Hver áttu hvalinn? Þetta sjóra ekki hvalur? Þeir voru hvalveiði menn höfðu leyfi til að veiða höfðu verið. Það var ekki reki? Nei, þeir höfðu veitt hennan hval. Ég er svona því að ég heyri að það er ekki stemning fyrir Ara hérna við borðið. Ég tek að fram að Ari er forfæðir minn, ég er komin í beinanlegg frá honum, þannig að mér er hann nú skildur, en það er nú líka kannski þessna sem þetta skapraunar mér. Ég ætla aðeins að því að með að geta okkur út á gattinn, að það er bíómynd í Bíóparadís sem er írsk mynd, en það er íslensku leikstjóri sem að gerist þarna fyrir vestan heitir The Damned sem fjallar einmitt erlenda sjómenn, seglskip sem ferst og það er ákvörðun settir í einhverju svona verstuð fyrir eitthvað heldur en að þetta er ekki bær að þau ákveða að bjarga þeim ekki og berja þau niður þegar þau reyna að sækja. Það þarf ekkert að leita neitt mikið bara lengra heldur en bara á 4. og 3. áratug síðustu aldar, bara það byrj sem pabbi er að fæðast og þá þurftu menn alveg að skipuleggja komandi vetur þannig að þú veist á þessum tíma þarna fyrir 400 árum síðan eða eitthvað þetta var alveg stórt mál að sjá fyrir 83 mönnum og þetta var alveg þetta hefði verið svona samfélagslegt mál sem allt samfélag í Ísland hefði þurft að takast á við. Þetta hefði ekki bara rauninni komið Vestfirðingum við, heldur hefði mögulega þurft að dreifa þeim alveg suður í Snæfellsnes eða jafnvel lengra í Borgarfjörðin. Þetta rýma líka við umræðu dagsins að innflytjendur hér og flóttafólk séu að éta okkur út af gaddinn, að við séum þessu að taka örorku lífeyrin af örorkjunum okkar og eitthvað fleira. Og yfirfylla sjúkrahúsin og yfirfylla öll þjónustu rými og ástæðan heilbrigðisvandinn sé orðin því að kenna það sé orðin svo mikið á útlendingum í landinu og svo framvegis. En ekki hinu að við höfum trassað að byggja upp innviði. Þannig að Ari hefur kannski ekki þurft að búið þetta til, hann er að spila inn á ótta sem að er landlægur. Og magnar upp þann ótta Já, og er svo sem ekki sér íslenskur menn lendu nú í kröpum dansi það er nú alveg
vitað sem sagt viðveru Baska í Noregi en það engar heimildir til það. Menn lentu á kant við og þar. Þeir þóttu kræfir og sérstaklega til kvenna en það engar heimildir til. Það var bara kerfisbundið haldið niðri. En það sem að ég hef tekið út, ég náttúrulega ekki beint fræðimaður en ég að vera ansi fróður í þessum málum. En það sem að mér finnst eiginlega merkilegast í allir þessar sögu og þetta byrjaði verkefnið mitt eða okkar á því að horfa á vígin sem slík eingöngu en síðan breyttist það í meðförum mínum að skrifa allar þessu umsóknir úr styrki en sko það fór yfir í það að maður horfði á sko fyrir 400 árum síðan hvaða siglingatæki voru til þá og Baskar í Evrópu voru framúrskarandi skipasmiðir framúrskarandi sjófarendur til dæmis hefði Kristófer Kólumbus ekkit fundið Ameríku nema með baskneskri áhöfn og baskneskum skipum. The Spanish Armada sem réðist á Bretland og Írland back in the day var skipað nánast böskum eingöngu og baskneskum skipum sem voru ekkit endilega búin til hernaðar. Þar að leiðandi voru þeir alveg mörka úr þeim lífið. Þannig að það sem að mér finnst rauninni merkilegast í þessu öllu saman þegar maður horfir á og auðvitað tragedían eitt. En það að leggja stað í ferðalag frá norður Spáni. Ég að fara ástu mín út á sjó. Ég sé þið eftir 3 ár. Af því að þá eru við búin að fylla skipið og þá koma tilbaka. Og hafa ekkert í höndunum hana sixtant og þekking og kunnáttu sem að menn höfðu aflað sér mann frá manni og fara á einhverja ekki eyju en bara upp í Norður-Atlantshafið og þar ertu bara upp á því komin og þetta finnst mér stórmerkilegt. Þetta bara eins og yfirgefa jörðin og fara til tungsins. Á þeim tíma það. Og þetta finnst mér rauninni, og það rauninni orðið svona stefið í sýningun okkar í Baskasetrinu, það er þessi mannlegu samskipti, en ekki síst að horfa á sérkunnáttu Baska og sko menningu þeirra, að því að hún ekkert skild spænsku menningunni. Ef þú hlustar allir baskneska tónlist, þá hún miklu líkari bara ljótu hálfvitunum okkar, skilur við sem að spila svona fólk, skotið, djók, það aðalega sungið einmitt sjóferðir, konur og vín en ekkert uppstrílað gítarspil eins og á Spáni sko. Þannig að þeir reyna að halda sinni menningu eins hreinn og hægt en þeir náttúrulega að kaffarast sko. Þeir eru bara til 2 milljónir með frönsku mælandi böskunum sko. Ég veit ekki hvort að þegar maður kemur til Baskalands og þá áttar maður svo einu að það ekkert svo mikið að innflytjendur þar og það, ég veit ekki hvort að það einleið til þess að átta sig á því að það engin búð opin sko á kvöldin. Það ekkert svona corner shop eins og Reykjavíkur fulla sem að yfirleitt alltaf rekið af innflytjendum. En það samt maður verður varfið það í Baskalandi hvað eru fáir innflytjendur. En í til dæmis San Sebastian sagt, eru svona corner shops það sem að þú getur keypt þetta sér baskneska pinchó sem svona brauð og baskneska rétti og ég bara mæli fyrir því alla Íslendinga að fara þangað vegna þess að þetta þvílík snild af mat og matargerð sem að þeir byggja á og þá eru að tala ansjósur sko kjöt alls konar þetta eitthvað sem maður leggur sér ekkert alla jafnandi munns en þarna kemur að þetta bara alveg svakalega gott og raunin alveg svona sér náttúrulega skilt Basknesku matur mjög góður ég held að sé hlutastlega hvergi sko fleiri Michelin-staðir heldur en í Baskalandi við fólksfjölda og þessi uppstíg rís spænskrar matagerðarlistar á mörguleiti basknesk þetta kunna sigla, kunna smíða skip komu hingað og gátu veitt á Íslands ströndum sem að við gátum ekki Já, höfðu mannskap og kunnáttu og skip sem að við höfðum ekki. Þannig að sko við höfðum margt að græða á samskiptum bæði við baskana og frakkana og englendingana. Þetta voru okkar samskipti við umheimin á þeim tíma, þarna fyrr á öldum. Og það vill oft gleymast sko í okkar út frá okkar sjónarhóli á 21. öld sko, að Íslendinga voru í glettilega miklum samskiptum við umheiminn. Við vorum ekki eins einangruð og við teljum okkur hafa verið.
á 18. og 19. öld þá var sko Arnarfjörðurinn og Patreksfjörðurinn. Þessi firðir voru mastra skóar sem fylltu firðina. Þetta voru erlendar duggur, enskar, franskar og svo framvegis sko. Þannig að við vorum í samskiptum og Séra Páll Björnsson í Selárdal til dæmis, prófastur í Selárdal, hann var í beinum samskiptum við breska vísindafélagið og sko í gegnum þessi tengsl meðal annars. Þannig að við áttum okkur ekki alltaf á því hvernig staðan var. Og þegar menn voru í þessum samskiptum þá komu gripir og verkþekking og annað. Við höfum að vísa ekki miklar heimildir það í hver ríkum mæli það var, en það komu samt, það urðu áhrif. Bæði tungumála áhrif og verkþekking og hlutir og gripir, sko. Það er gengt þessum stað sem að talið að skipin hafi farið niður í Reykjafjörðin var verslunarstaðurinn Kúvíkur. Já, til dæmis. Sem að náttúrulega, eða vitað verslun þar síðan á 12. öld og mögulega einn af, ef ekki elsti verslunarstaður bara á Íslandi sem kom alltaf bara og alltaf settu bækistöð sko á sömurinn, svo á endanum var það bara verslunarstaður. Og það máli segja að tilgátan við það að þeir voru að leita inn í Reykjafjörðin að þeir flækjast þarna undan ís og vondu veðri, hafísinn brýtur skipið niður á endanum, en þeir þekktu fjörðin. Þess vegna fara þar hann inn. Og þeir voru mjög líklega með bækistöð aðeins. Búnir að koma ár eftir ár og alltaf með bækistöð á sama stað og svo framvegis. Sko. Hérna verkið, eins og heyrir Elvar, þá erum við að svona vísa til ýmislegt sem að tengist umræðu dagsins. Ertu að segja gamla sögu eða ertu að tala inn í okkar samtíma? Það bara góð spurning. Það mér finnst hún nefnilega eiga gífurlegt erindi og svona það sé að því nú svona ekkert mjög brætt gæi sko, þá vissi ég það nú ekki áður en ég byrjaði en svo fór ég... Það mjög brætt gæjar sem segja þetta, En svo var ég allt í einu farin að og finnst það bara sjálfum og hef líka bara fundið á áhörundum að og kannski ekki síst svona kannski þeim sem hafa svona vestfirska taug að fólk svona þetta kemur svolítið við gaunin á okkur öllum og ég fer alltaf að háskæla bæði á sýningunni og það svona svolítið svona átak árinlegst á gottan sko. Má ég nota tækifæri að hlaupa hérna inn og segja hvað það er skemmtileg sýning, hvað hún er vel gerð. Ég nefnilega fór að sjá hana í vetur og Elvar er einn á sviðinu allan tíman, búningarnir frábærir eða búningurinn á honum og við var nú gaman að heyra aðeins hvernig þú hugsaðir það. Það væri virkilega gaman að heyra það. En þarna líka þegar hann er að skipta yfir úr einum karakter í annan og svona senda okkur fram og tilbaka, þetta er bara virkilega vel gert og þetta var virkilega góð kvöldstund. Hann setur upp ýmsa hatta eða hann setur upp einn hatt. Já, með hatt, setur upp hatt sko. Og svo bara hvernig sögunni eru gerð skil í gegnum þetta eintal sem er alveg frábært. Svona áður en að var þetta búningana, en þessi saga, finnst þér hún á hún erindin í okkar tíma umfram það, þú veist að við höfum öll gott að því að þekkja söguna. Talar þetta inn í samtíman? Já, ég held að það sé alveg og bara ennþá meira í dag, bara núna í janúar 2025 heldur nokkuð tíman með það sem er í gangi beggja vegna okkar svo í Þýskalandi og Bandaríkjunum ég held að það sé algjörlega og mér sýnist á öllu að hún er svolítið svona að stíga upp núna þessi saga og er að fá athygli frá fleiri stöðum bara allt í nú farin að sjá eitthvað hana Jón Kalman og fleira en áður en að pappi sagði mig frá þessu, ég hafði aldrei heyrt þetta og ég hef verið að segja fólki í kringum mig frá á mínum aldri, það kannast enginn við þetta. Þið hefðuð átt að lesa Árbók Ferðafélags Íslands 2017 sem heitir Við djúpi blátt sem undirrituð skrifaði. Þar er góður kafli þetta skal segja þér. Þetta vantar náttúrulega bara í kennslu. En þá bók þarf að kenna náttúrulega bara í grunnskólanum og Ísafirði. Já, sérstaklega á Vestfjörðum. Sína eigin sögur. Já. Finnst ykkur skrítið að það er eitt fjöldamorð á Íslandi og við bara sleppum að segja frá því. Finnst ykkur það skrítið? Það er náttúrulega, það er bara óásættanlegt í raun og veru. Ég vil bara ekki heyra þetta. Ég hef nú að taka upp aðeins svona hanskan, nú er ég búin að vera
eftir við opnaðum í júní í fyrra, að þá er ég ætla að fara daglega gegnum Vestmiðjuna og segja sögu Vestmiðjunar og það sem við erum að gera þarna og svo enda ég alltaf þarna og núna erum við ekki að þiggja neitt gjald sem sagt inn í þetta, en ég held að svona 80% af fólki yfir 50 hefur heyrt baska vín. Þú veist, ég veit alveg að þetta er fjær yngra fólki sko, en það er alveg rétt. Þú veist, ég segi það oft sko, við þurfum að vita og þekkja sögu okkar, Íslendingar svona almennt, til þess að við getum lært af því sem var rangt gert og það sem var rétt gert í fortíðinni, til þess að rauninni átt okkur á hvert við erum að fara. Og þetta er bara meðal annars einn af þeim þáttum að ef við þekkjum ekki þessa sögu, þá getum við ekki forðast að eitthvað svona endurtæki sig. Og það er einmitt það sem að þetta snýst að verkið sem að við erum búin að vera að fjalla hérna tekundi með þér Ólína, að þetta sem sagt framúrskarandi vel gert hjá þeim fjölskyldunni og ég held að við verðum rauninni að hérna bara eiginlega fjölmenna öll þjóðin á þetta til þess að átt okkur alveg á þessari tilteknu sögu og rauninni mögulega hvað hérna við getum forðast í svona nær umhverfi okkar sko. Og líka bara til að læra einmitt að bera kennsl á atburði í uppsiglingu eins og við sjáum kannski núna bara í heimsmálunum, það er eitt og annað í uppsiglingu sem að gæti talað við þessa atburði. Og líka það er náttúrulega sko að átta sig á sögunni og átta sig á því að sko okkar, það sem við sjáum í dag, nú hefur byggð hnignað mikið á Vestfjörðum undanfarna áratugi, hún er að vísa aðeins í sókn aftur núna út af vaxandi ferðaþjónustu, en þá hættir okkur til að halda þarna við Ísafjarðardjúp hafa alltaf verið bara eitthvað örreiti streifbíli, sem það var náttúrulega ekki. Ísafjörður og Ísafjarðardjúp var í alþjóðlegum tengslum og samskiptum á þessum tíma. Ásgeirsverslun var stærsta verslun landsins, það var beint siglingasamband við Kaupmannahöfn. Þú veist, þetta tímarnir fyrir 21. öld voru að mörgu leyti allt öðruvísi og sko afstæðurnar einhvern veginn í samfélaginu voru bara allt öðruvísi heldur við áttum okkur á og það er svolítið hollt að gera sér grein fyrir því. Vestfirði voru matarkista sko. Vestfirði voru matarkista og þarna voru auðmenn og ríkir höfðingjar, héraðsríkir höfðingjar sem höfðu sko afgerandi áhrif bæði innansvæðis og utan. Ari Ögri var einn af þeim, en svo voru náttúrulega fleiri. Í móðuharðindunum þá var ekki fólksflótti til höfuðborgarsvæðinsins, heldur voru fólksflótti til Vestfjarða og til Austfjarða. Það er nú heldur betur snúist við. Það er svolítið snúist við, já. En það er bara öllum hollt og Íslendingum líka bara gera sig grein fyrir því, þú veist, hvernig voru byggða aðstæður í landinu áður en þessi litla sena myndaðist sem við horfum út frá í dag, sko. Erðu Sunneva, þú þarft að semja búning. Já. Í eitthvað tiltekinn tíma eða eitthvað sem að áhverju gætu haldið að væri gamalt eða hvað er það? Já, það er náttúrulega alltaf mikið samtal á milli allra sem að koma að verkinu. Já, bara við eldursporuð. Já, við eldursporuð. En þú byrjar kannski ekki heima lengur. Nei, ég er ekki lengur. En þú er alveg svið fyrir þetta? Já. Og við byrjum svona að því að Jón lærði aðal svona karakterin sem við sjáum mest á sviði, að þá byrjuðum við á að skoða sem sagt þessa fræðamenn í Fraklandi og Norðurspáni, hvernig þeir klæddust á þessum tíma og vildum svona koma með það inn í búningin hans en gera hann á sama tíma svona alþýðilegri bara vegna tengsla, bara vegna Íslands, það voru ekki sömu efni eins og voru þarna úti, það var ekkert fínt þannig og síðan eins og maður gerir mjög oft með einleiki og þegar einhver er að leika marga karaktera þá eru auka leikmunir til þess að færa sig yfir í aðra og öðru eins og þá erum við með hattinn, við erum með byssuna og þá erum við mamma Marsibil, Kristdóttir að vinna það saman og síðan það sem að mér finnst mjög mikilvægt í fatahönnun, nú er ég menntaði fatahönnur og er mikill umhverfisinni og en þetta er annar mest mengandi iðnar á jörðinni. Þannig að ég vil alltaf nota eitthvað endurunnið og þarna, núna fekk ég jakkaföt sem hefur verið notað í aðra sýningu sem var einmitt sýnd í Tjarnarbíó og voru það notið í svona backdrop
og voru ónýtt vegna þess hvernig þau voru notið þar og ég púslaði saman þarna þrennum jökkum sem höfðu verið ónýttir og þeir voru allir sagt, efnin í hérna, þessum jakkafötum voru þau sem hafa verið talin svona lower class jakkaföta efni þessi grái litur, það eru köflurnar en svona, já, giftum það saman í síðan formið og munstrið sem að var hjá þessum fræðimönnum þarna í Baskalandi og þar í kring þannig að það var svona, já, svolítið hvernig þetta flakkaði og síðan hérna... Svo verður sögur allstaðar það getur spurt um einhvern jakka það er bara stór saga á baku Já Ég hef mikið stúderað herrafatnað í mínu námi og svo núna í gegnum komedíuleikhúsi þá hef ég verið bara að vinna með svona perióduverk og við erum alltaf að vinna með einhverju sögu maður er ekki með fullkomið skáldarleyfi maður þarf að hérna, bera virðingu fyrir sögunni og persónunni þannig að það er líka sögurskilningi áranda Við gerum einmitt líka samanburð á klæðaburði á reyndar svona efri stjættum Baska og Íslendinga á einu skiltinni í sýningunni það er skemmtilegur búningur þeirra Baska, hann er mjög litaglaður og í þeirri stúdíu komst við að því að bastneski jólasveinninn er kona ekkert klædd öðruvísi heldur en konan á myndinni og það er verið að bera saman hana bara svart og hvít Íslands megin og svo rautt og grænt og hvít rauninni bara þjóðlitur þeirra Þannig að Baskarnir eru með svona einhverja jóladís Já, ef ég skil þetta rétt sko, það er mjög áhugavert sko. Herðu, Jón lærði, þetta hafði mikil áhrif á hann að segja frá þessu og sagtist af landibrott. En hvað með Ara? Honum farnaðist vel. Já, Ari hélt sinni stöðu enda fylgði sitt fram svona að mestu og var auðvitað stuttur af sko helstu höfðingjum og málsmetandi mönnum í kringum hann, sko, efri stéttin bara stutti hann. Ólafur á Söndum, það annars ágæta skáld, orti nú meðar annars sko til stuðnings Ara í Ögri, agalegt að lesa það, finnst mér, en það er önnur saga. En sko... Það var maður muni ekki eftir að það var eitthvað krá hérna nýri bæ sem að skilja eftir hann. Já. En aftur á móti fór verð fyrir Jóni lærða, sko. Jón lærði var náttúrulega sennilega sérlundaður maður, hann hefur kannski verið á rófinu, myndum við kannski segja í dag. Mjög áhugasamur, mjög mikill náttúruskoðari, hann var listasmiður, hann var mjög haghentur, svo var hann fékk fljótlega á sig galdra orð vegna þess að hann var fjölkunnugur í ýmsum skilningi. Hann var mikill náttúruskoðari, hann skrifaði bækur Íslands aðskiljanlegu náttúrur og þá flett hann einu laginu af öðru, sko, af fyrirbærunum sem hann var að skoða. Hann teiknaði þau, lýsti þeim í útliti, lýsti eiginleikum þeirra og anda og sál. Þannig að hann var alltaf að skoða hvert fyrirbæri sko bara að innanverðu og utanverðu. Það var mjög merkilegt, það er áhugavert að sjá hvernig hann fjallar hluti. Hann þegar hann síðan býtur það í sig, hann verði að segja sannleikan þetta mál. Þá náttúrulega kallar hann yfir sig óvild Ara í Ögri og Ari, hann telur sér svo ógnað af honum að hann flýr sveit og yfirgefur konu og barn. Svo sameinuðust þau aftur síðar, hvernig var það? Ég man það nú ekki. Fóru hann á Snæfellsnes fyrst. En það náttúrulega sko, þá byrja rógurinn Ara, yfirvaldsrógurinn þennan óþjóða mann, óþjóða líð sem hann er sagður hafa verið. Þannig að hann fær á sig galdraorð, hann hrökklast á Snæfellsnes. Hann er kallaður aftur á Snæfjallaströndina þar sem hann kveður niður draug því hann hafði á sér galdraorð og hann var talinn kraftaskáld og hann semur snjáfjallavísur hinnar fyrri og síðari sem eru svona særinga kveðskapur til að kveða niður þennan draug og sagan segir að það hafa honum tekist. En þetta var honum bara, þetta áll honum alþýðuhylli en ekki yfirvaldshylli. Þannig að það leið náttúrulega ekkert á löngu en hann er bara ákærður fyrir galdur. Og hann er dæmdur á Alþingi fyrir galdur 1630. Brynjólfur biskup Sveinsson í Skálholti var honum hliðhollur og ráðagóður og það æxlast þannig að Jón, sennilega fyrir milligöngu Brynjólfs biskups, fer til Danmerkur og fær
mál sitt tekið upp aftur, galdramálið, af því að samkvæmt íslenskum lögum á þessum tíma þá mátti ekki lífláta menn í héraði, það átti að fara fyrir æðsta dómstig. Og æðsta dómstig var náttúrulega Alþingi en líka yfirrétturinn í Kaupmannahöfn. Og galdramálin á Íslandi fóru aldrei fyrir yfirréttin í Kaupmannahöfn nema þetta eina. Það endaði með því fyrir tilstilli Óli Worm og fleiri góðra manna að yfirrétturinn í Kaupmannahöfn ákveður að beina því til Alþingis Íslendinga að taka mál Jóns lærða upp aftur. Sem var gert, en því miður þá bara staðfesti Alþingi dóminn, sinn gamla dóm. Og Jón lærði var dæmdur útlægur af öllum kóngsins löndum og ríkjum. Og nú var illt í efni fyrir Jón lærða. Hann fór eiginlega huldu höfði eftir þetta og menn bara skutu yfir hans skjólshúsi, góðir menn, þar á meðal sýslumenn og einhverjir. Brynjólfur biskup var honum alltaf hliðhollur, en hann endaði sem sagt sína lífdaga austur í útmannasveit, eiginlega fyrir litun og smáður, en þá í náðinni hjá Brynjólfur biskup og var að skrifa rúnafræði og ýmislegt sem frá honum kom og eiginlega það markverðasta sem við eigum þau fræði sem okkar gamli menningararfur, má segja, frá örófi alda, frá heiðnum tíma. Þannig að honum farnaðist alls ekki vel. Þess vegna sagði ég hér áðan, þetta kostaði hann eiginlega lífið þó hann lifði langa ævi. En hans saga varð mjög raunaleg lífssaga og hann átti aldrei uppreisn æru í raun og veru eftir þetta og má kallast heppinn að hafi ekki hreinlega verið brenndur á báli. Því þannig fór nú fyrir 25 öðrum sem voru orðaðir við galdur. Flestir af Vestfjörðum. Flestir bara í Kistuvogin í Tregilsvík. Já. En svona uppgjör á þessu máli? Svona í ferð sinni til Baskalands bað íslenski utanríkisráður að baska afsökunar, eitthvað svoleiðis. Já, það gerðist nú reyndar þegar þessara atburða var minnst, það var 2012, að sýslumaðurinn í Bolungavík, hann Jónas. Já, það minnisvarðið með þetta á Hólmavík. Já, hann aflétti dyradómi Ara í Ögri að Baskar væru réttræpir óbótamenn á Íslandi. Já, þannig að þeir gátu komið til. Þeir voru fram á þeim tíma rauninni réttræpir samkvæmt lögum. Samkvæmt þessum dómi. Það er ótrúlegt, Það er alveg. Þannig það hefur ekki verið svona einhvern veginn í sögunni eitthvað uppgjör við þetta mál. Nei, ekki nema það sem kannski núna birtast í þessum bara þessari listsköpun sem við sjáum í bók Tapjós, í verkinu sem að þið eruð að sýna, í bók Jóns Kalmans, hvað er ég að segja, Jóns Kalmans Stefánssonar, fyrir ekki alveg bara frausa með reilin, hans nýjustu bók Heimsins ystu brún, Himintungl yfir heimsins ystu brún. Og þannig að það er svolítið verið, þetta mál er að vakna svolítið og er að koma svolítið fram í gegnum þessa hluti sem er gott. Og líka umræðan í heimalandinu, nú síðan að við byrjuðum með þetta Baska Brass hann í Djúbæk, þá hafa fjölmiðlar fjallað Baska setrið og verkefnið sem slíkt og við Ólafur erum búin að fara út og fjallum þetta og við erum komin bara vini og kunningja í bara í þeim aðlum sem við höfum sótt í, það er starfrækt svona forn skipasmíðastöð sem heitir Alba Óla í San Sebastian sem að byggja og núna að hleypa á stokkunum eftirlíkingu eða repliku af skipi sem fannst í Red Bay 1980 þegar ég að fæðast. Áhugavert. Og þetta skip og samskipti okkar við þetta fólk orðið það náið að þau eru búin að koma tvisvar og vera með okkur fyrir norðan og þeir bíða bara spenntir eftir að við finnum einhver vegsumerki eftir þessum skipum hér, þessi skip hér og vilja helst bara að vera þeir sem að vera helst bara borð þegar að þau uppgötast af því að þeim vantar raunni verkefni þegar að búið að hleypa San Juan af Stokkonum sem raunni skipið sem að þeir fundu í Red Bay þá vantar þeim bara verkefni og planið er að sigla San Juan, þessu skipi sem smíðað í Baskalandi
Þá verðum við nú að tjóðra aðra svo að þetta fari ekki illa. Já. Verðum við koma enga. Mögulega, sko. Herðu, en þið eru hérna vanalega fyrir vestan, en núna eru þið í bænum út af hverju? Já, það nú bara fyrir Ari Asman. Við erum bara komið hér, höldum til hérna og sínum og byrjuðum í síðustu viku og svo eru 2 sýningar í þessari viku og svo förum við bara aftur heim og förum að æfa næsta leikrit. Og verkið heitir Ari Asman. Það heitir bara Ari Asman. Og í Tjarnarbíói. Já, það í Tjarnarbíói. Miður á tix.is. Já, miðvikudag á 50 dag. Mér skilst það sé að vera eiginlega uppselt á miðvikudaginn. Já, það frábært. Og langt komið á 50 daginn. Svo hafið haft svona, á frumsýningunni þá kom hérna Ólafur sem þú nefndir, Ólafur Engilberts. Já. Sem að tengist Baskasetrinu. Hann stofnaði mitt Baska Vina félag Íslands. Já. Ég í því. Ég er einmitt í stjórn þar, sko. Og þú veist, þetta svolítið skrítið ferðalag. En það var spjall á eftir sýninguna? Já. Já, verður með eitthvað meira svoleiðis? Já, það verður, Viðar Hreinsson verður á næstu sýningu og hann ritaði Jón Lærða, bók. Og svo var ég nú svona að nefna við Ólínu hvort að hún geti komið á 50-dagskvöldum. En sko ég verða að fá að segja að Kómedíuleikhúsið sem að stendur fyrir þessu, hann Elvar Logi og hans fjölskylda, þau hafa unnið alveg ómetanlegt starf í gegnum áratugi fyrir Vestfirðinga og ekki síst norðurhluta Vestfjarða með sínum uppfærslum og einleikjum sem að þau hafa staðið að og staðið fyrir. Og ég sá það einhvers staðar á Facebook daginn að Kómedíuleikhúsið hefði ekki fengið, hvað voru það sækjum? Það var sviðslista lottóið árlega, sviðslista sjóður. Leikhús sem atvinnuleikhús sem frumsprottið heima í héraði, búið að starfa í áratugi, skul ekki hafa unnið sér þann þegnrétt ennþá að þeirra talið hvað maður að kalla, jafngildi þeirra sem að taka við þessum styrkjum. Ég verð bara að fá að nefna þetta, mér finnst þetta bara ekki hægt. Þetta á bara að vera fjárlögum. Þetta í raun og veru það að heiðra fólk sem að stendur að svona menningarstarfsemi þrotlaust tekur á sig þessa vinnu við lítinn stuðning en mikinn fögnuð þó, heimamanna, en bara ekki þar sem peningarnir liggja og það mjög ég bara mátti til fyrir gefið því. Takk bara fyrir, ég vonir við að nafni minn bjóði mér í kaffi fljótlega og standi undir nafni. Þú meinar þá áttu við nafnan Loga, menningarráða. Já. Herðu, það var gaman að tala þessa sýningu og svo bara allt sem henni tengist. Við gerum þetta svolítið við rauðaborðið að reyna að ná svona umræðum efni og erindi verkana. Takk fyrir komuna, Ólína, Sunneva, Elvar og Jöðin. Takk fyrir. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þá ætlum við að heyra annað spjall leikhús. Gunnar Smári fjallar meila annað leikhús í Tjarnarbíói. Tjarnarbíói mjög svona duglegt það mikill kraftur í Tjarnarbíói og þar eru sett upp leikrit sem eru svolítið svona ögrun við þessi venjulegu, það ekki, leikhúsverk? Jú. Ert þú duglega að fara í Tjarnarbíó? Ég bara ekki nógu duglega að fara í leikhús almennt. Eitthvað sem ég ætla alltaf, þetta alltaf svona áramótaheit. Já, nú tek ég mig á og fer mikið í leikhúsi. Af því að það alltaf yndislegt að koma í leikhús og það nú sjaldan sem að maður verður fyrir vonbrigðum þegar maður horfir á okkar sviði. Já, ég get nú ekki sagt það. Nei. Ég myndi nú einmitt segja öfugt, ég verður bara mjög oft fyrir vonbrigðum. Það kannski skrúa ég væntingarnar bara í. Þú ert bara svona jákvæður, góður leikhúsgestur. Já, ég nefnilega mjög góður leikhúsgestur, það þarf bara að gefa mig bókanami og setja mig niður í stól og þá ég bara sátt. Já, ok, það nú mjög gott. Já, en jú, Gunnar Smári er mjög duglegur að fara í leikhús og við fengum rós í vikunni fyrir að sinna menningarumfjöllun mitt, þú með bókaspjallið og Gunnar Smári hefur verið með leikhúsið og svo eru þetta Klassikir okkar sem er æðislegt fyrirbæri sem orðið hefur til Rauðaborðið, það sem ritstjórnar meðlimir Rauðaborðsins og afkvæmi sitja hér og greina klassikina. Það talað einmitt, þar eru ungar konur sem eru í hljóðfæranámi
duglegar að fara á tónleika líka en eru aðalega kljást við tónverkin bara við hljóðfærið, ræða við tónskáld og þá sem eru svona að flytja verkin meira. Já, mjög ég bara, við getum nú verið bara mjög stolt með þá menningarumfjöllun held ég sem að bara kemur hér fyrir rauðaborðið og leikhúsumfjöllun er mjög lifandi, það eru alltaf fullt borð af alls konar leikhúsfólki og skemmtilegt samtal í gangi. Og leikhúsfólki mjög tilbúið greinlega að koma og ræða málin sko. Það er svona eins og að hafi verið ákveðið gat í umfjöllun þessi mál. En sko tónlistarumfjöllunin hún féll niður þessa vikuna vegna óveðursins sko. Það var nú eitthvað, það var nú ekkert mörg spjöll sem að féllu niður. Einhver ætlum við nú bara að taka upp í næstu viku, þannig það missir enginn af neinu. En núna það sem sagt verkið sem var sýnt í Tjarnarbíói, veit ekki hvort það sýnt ennþá, ég veit að það voru fáar sýningar, heitir Yvgenia í Ásbrú. Það Þórey Birgisdóttir leikona og Anna María Tómasdóttir leikstjóri. Það var þýtt og staðfært þennan einleik. Ég held að þetta sé breskur einleikur sem fjallar grimman samtíma og segir sögu stúlku sem við kannski sjáum ekki og viljum ekki sjá sem samfélag. Og þetta fengið alveg svakalega góða dóma. Miklar viðtökur. Menn eru svolítið snortnir að koma út af þessu leikhúsi, þannig að það verður gaman að heyra þetta spjall. Gunnar Smári ræði við Þóreyju Birgisdóttur og Önnu Maríu Tómasdóttur Yvgeniu í Ásbrú. Gjörðu þessu vel. Það komið að leikhúsumfjöllun. Ég fór í Tjarnarbíói og sá Yvgeniu í Ásbrú sem er verk eftir Breta sem heitir Gary Owen. Þetta er svona maður fæddur 72, það bara að vera 50, sú kynslóð sem sagt. En þetta er sett upp og sýtt af ungu konum, Þórey Birgisdóttir sem að fer með einleikinn og Önnu Maríu Tómasdóttur sem að leikstýrir og sama þýðir þetta. Já. Og staðfærið. Já, og staðfærið. Herðu, af hverju á ekki að byrja á því? Af hverju tókuð þetta verk? Já, af hverju? Af hverju ekki? Ég veit að mér minnir að ég hafi verið með Gísla Örn og með út af Jörmu og ég held að hann hefði bara séð það og ákveðið með hann að var að horfa á það að flytja það til Íslands. Já, við sko ég hef séð þetta verk en það var eiginlega eftir að við vorum búin að ákveða að gera þetta sem er svolítið fyndið að það var eiginlega sko bara handritið sem að greip okkur strax. Og þá var það spurningin sko, af hverju? Hvað var í handritinu? Og af hverju? Það, sko, fyrst lesum við þetta var svona rétt eftir COVID og og það voru bara svona þemu í þessu verki sem að bara pössuðu svolítið vel við íslenskt samfélag sko. Og við líka bara tengdum við það, eða þú veist, okkur fannst við hana? Já, við hana. Verkið er hún bara. Já. Og einhver leiti hlýtur að hafa verið spennandi að sitja þessa konu á svið. Já. Af því hún hefur ekki fengið að vera á sviði. Akkurat, já. Ég meina, sko, Þórey var eiginlega bara að leita einhverjum svona mónolog til að sýna í einhverju pröfu og fann þetta verk og las það og bara gat ekki hætt og var bara þetta er alveg magnaverk og tjekkar á mér og ég bara alveg til í það eiginlega á hans að lesa það ég var bara ég bara endilega og svo fyrir við svona, og þú veist þetta er búið mjög svona langur veggangutími og við erum alltaf að sækja í sviðslistasjóð og lesa og svona fara eins yfir handritið og svona grunnþýða það og sækja aftur og svo svona fáum við aldrei styrki sem er bara erfitt að fá styrki. Margir vilja og fáir fá. Já, það er þessi pottur er löngu sprunginn eða þú veist, í raun og svo erum við bara eitthvað, nú bara dundrum við þetta sjálfur, við skulum bara gera þetta og þá svona fyrir við að þú veist, vinna þetta af alvöru
og þýða og skoða bara af því að þú veist þetta verk áhrifaríkt á margan hátt, þú veist, þetta bæði pólitískt og bara mögnuð saga og þú veist, þetta bara góð saga og þú veist sum verk sem maður sér í leikhúsi ættu kannski bara vera bækur en þetta alveg svona verk sem að þarf bara að vera á sviði og það gerist eitthvað svona magnað þegar maður bara með áhorfendunum í sama rými og ég ekki að segja öll leikur að vera bækur en þú veist, ég skil ekki hvað ég meina Sum leikrit gætu bara allt eins verið bækur Já, einmitt En þetta fannst mér allavega sko eftir að hafa lesið þetta bara fyrst þetta fór ekki í burtu ég bara held áfram að hugsa þetta bara lengi og lengi Það út af því hver þessi kona sem að segja og þetta það eins og það bakgrunn sem pólitískur og maður þú veist, maður fer svolítið að hugsa því maður veit þetta enskt eða brest þannig maður fer svona að reyna að staðsetja svolítið í tíma því að það ómur af því að NAS að grotnað innan hann á bakvið og að þjónustan byrjar að vera veikari hvert veikstæðir í hópum og við erum að sigla inn í þetta ömurlega tímabil sem við erum á en síðan ertu með svona hennar aðstæður í lífinu en svo hún náttúrulega líka svona með innra líf og persóna eins og aðrir og svo lendir hún í atburðum sem að tengjast ekki bara þessu pólitík sem ég að tala þarna heldur þetta kvenna pólitíst stöðu konunar Hvað af þessu svona akkur þetta svona mikilvægt eða langaði bara til þess að gera heyrðu, þetta gott verk fyrir mig sem leikonu það var líka það líka það en það var ekki ég til að byrja með þá hugsaði ég bara ég ekki fara að gera þetta þú veist það að gera einleik bara mjög svona Já, maður þarf bara... Það ekki allir að gera það, ég meina það einleikir út allar bæ. Jú, ég veit ekki, þetta var ekki hver draumur hjá mér, En þegar við ákvæðum að gera þetta, þá voru þeir kannski ekki jafn mikið í tísku. Það einhver svona alltaf að það sé næst að gera einleiki eins og en það kannski bara af því að eftir COVID að þá, þú veist, stóðu leikhúsin ekkert eitthvað frábærlega, þannig að það kannski praktísk skilurðu, bara hagkvæmur að gera einleiki heldur en að vera með stóra sýningar en ég veit ekki hvort það sé þessuna sem þetta í tísku núna en Má ég spyrja einu að því að við erum að tala að því einu ég kem að þessu eftir einleikurinn alltaf svolítið svona þessi þú veist þegar maður rúmar bara að horfa okkur einn það ég í leikhúsinu að horfa á þig eru samskiptin sem eru einhvern veginn á þessu leveli með þetta bara hjá af hverju einleikinir allt í einu eru svona áberandi og svo lengi á leiðinni ég man einhvern veginn að fóru til New York og horfði bara á einleiki það hefur verið mörgum árum En kannski þetta eitthvað svona bara eins og tískan febri hringi allt í einu það meira enn og svo Ég held að hafi verið bara eftir COVID ég held að hafi verið eiginlega bara eftir COVID að það var auðveldara að gera einleik Svo verður Úlfur fyrir COVID Það mátti ekki æfa fleiri neitt Nei, það var í COVID Það mátti ekki æfa fleiri neitt Ég held að það sé sagan á baku eitthvað ég man það ekki hvort það var Ertu Úlfur hafi farið í æfingu út af þessu það var ekki hægt að æfa það sem voru fleiri neitleikari En það var bara svona svo ég komið aftur að af hverju þetta var að þegar ég las þetta fyrst þá var ég ekki eitthvað þetta frábært hlutverk fyrir mig veist, þetta var ekki eitthvað svona draumur hjá mér að leika einleik þú veist, af því að mér finnst í rauninni miklu skemmtilegra að leika með fólki og vera með mótleikara og allt þetta heldur var það þetta verk sem að ég fann allavega hjá mér og ég held ég hef aldrei fundið svona sterkt fyrir nú hef ég alveg unni í fullta sýningum og svona og bara, ég hef aldrei fundið svona sterkt fyrir að mér finnist að einhver verði að setja upp þetta verk og það þú veist, það var eiginlega svona uppsprettan af þessu Hvað í það? Því að þetta stjættarlegt, þetta líka kvenna mál, konum eiginlega verði að lifa í kallaheimi Akkurat. It's a man's world, einhvern veginn. Líka bara, það fyndið og það krefur mann að hugsa pólitískt og það krefur mann að setja sig í spór hennar og það krefur mann að spegla sjálfa sig og sína eigin fordóma og það vekur upp alls konar spurningar þú veist,
að því maður þekkir þessar skvísur, skilur, og maður hefur síðar, þú veist, mörgum sinnum áður og maður kannski dæmdi þar meira og var bara eitthvað, já, þú veist, maður upplifir fordóma gagnvart þeim og þú veist, og í gegnum verkið þá einhvern veginn það bara svo gaman að lesa leikrit sem er bara, bæði hreyfir við hjartanu og maður, verður fyrir áhrifum og verður snortin að því. Sem vantar ekkert upp á í þessu, á þess að við fyrir kannski að rekja atburðarásina, það vantar ekkert upp á hvað þetta er hjartnæmt. Nei, en þú veist, það er líka fyndið, skilur, sem er líka, og þú veist, og maður situr eftir með alls konar spurningar og þú veist, það svona situr í manni og það er, ég held að segja alveg það sem að mér fannst þetta bara mjög vel skrifað. Já. Mér fannst það fyndið, mér leittist ekki og það krafði mig alls konar spurningar og lét mig bara spegla sjálf, eða þú veist, ég speglaði sjálf mig í henni og bara í mínum viðhorfum gagnvart svona skvísum og líka bara það sem hún lendir í er bara ótrúlega algengt skilur og bara fólk í kringum mig og þú veist, vinkunum mínar og bara, þú veist, við höfum þetta er mjög algeng reynsla þó að hennar sé mjög kannski fer hræðileg, hún er í öfgarnar eða þannig, en ég held að margir tengja alveg við þennan karakter, þú veist, að einhverju leyti, sko. Þetta er ennstverk, myndi ég segja, frekar rest. Velst. Velst, hann er velskur, sko, en þetta er ennskur, ég er svona í Skotlandi er bara, þar voru ekki landeigandastéttin. Þetta er svo inngróin stéttaskipting og þetta er náttúrulega, hún kemur úr heimi sem að, ég man í gamla daga var eitthvað sem að sagði það að lágstéttin í Bretlandi myndi aldrei kaupa sér leðujakka ef þú þóttu að vefna á því, þau myndi alltaf kaupa sér leðulíkisjakka því að það væri uppskapningsháttur að ganga ef þú væri á lágstéttinni, þetta er bara svona dæmi það hvað skilin eru sko heftaleg og þarna fyrir neðan er fólk sem að lifir bara allt öðru menningu, allt öðru kultúr með allt öðru væntinga til lífsins og telur sér bara ekkert geta komist neitt, er bara lokað inn í þessu. Stundum finnst mér á Íslandi að þegar maður er að tala við fólk af ykkar kynslóð að það sjáu betur í gegnum stéttaskiptinguna meðal annars út á húsnæðismarkaði þess að kemur í ljós að þeir sem hafa efni og kaupa sér húsnæðir og þeir sem hafa stuðninga heimann en aðrir ekki, þannig að allt í afhjúpast bara stéttaskiptingi sem kannski fólk á mínum aldrei er miklu blindara fyrir af því að húsnæðiskerfi var ekki jafnt dikkeníst grimt þegar ég var yngri. Kunstin og ykkur er náttúrulega að flytja þetta yfir í Englandi er bara rosaleg hefð fyrir því að nota hreim og tungutak og eitthvað fleira til þess að aðgreina og bara bang, veist alveg þetta er í þessari stétt. Við höfum svolítið talað um að hér, ég hef bæði talað um við Hallgrím Helgason sem er nú með gott tóneyra og á að geta gert þetta og líka við leikara sem að koma hingað að við getum tekið sem dæmi eins og Köttur og heitu blikkþæki sem skiptir máli, stéttin skiptir máli, það skiptir máli að tengdadótturinn er ekki, tilheyrir ekki og er að reyna að krafsa sig upp, kannski með svipari stöðu og í Virginia. En þar er ekki, við eigum þetta ekki. Við eigum ekki þennan mun á tungutaki. En mér fannst það svolítið hjá svona ykkur, sko. Já. Já, og líka hvernig þetta er sagt, sko. Já. Og það er svona, það sem að maður þegar ég er að reyna að hlusta á þetta og ég er ekki með tónera, að þá er þetta ekki bara endilega orðin heldur, er þetta áherslur, hvað þær eru í setningunum. Þannig að mér fannst það koma svona lástýrt að stúlka út af svið. Og þetta var alveg bara ótrúlega allavega mikilvægt fyrir mér þegar við vorum að þýða og staðhæfa að maður fengi ekki illt í lógíkina að þú veist, ég myndi ekki finna þú veist, að þetta væri skrifað, þetta ætti að vera bara mjög þjált og ég held, okkur tókst bara held ég mjög vel, ég meina maður geti alltaf haldið áfram að vinna þetta endalaust og ég var alveg skipt út orðið með mjög nálægt frumsýningu og þá er ég bara, getum við haft þetta bara svona núna, en já, en ég er svo sammála með þessu að þú veist, á Bretlandi er bara stéttaskiptingin bara integral í þeirra samfélagi og rótgróin í gegnum bara aldirnar, en þannig kannski ekki bara allir vita af því og einhvern þetta eru andmæla andmæli fólk en ég fann það, sko ég kannski er okkar kynslu eitthvað aðeins
meðvitaðar þetta en ég fann þetta eiginlega mest sko þegar ég flutti til New York þá einhvern veginn var ég bara að þú veist að búa í New York og sjá bara það miklu meiri stéttaskipting og þú veist rasismi og alls konar að það var svo mikilvægur spegill fyrir mig að vera bara við erum rosalega einsleitt samfélag við erum flest hámenntuð eða þú veist með aðra menntunarstig skilur það ekki mikill munur og eitthvað svona og þú veist við upplifum okkur ekki sem rasista og eitthvað svona og ég svona það samt eða þú veist þá skildi ég hvað var mikið af einhverju svona okkar ímynd eða hvað við hugsum okkur sem þjóð í raun og veru ekki raunveruleikin það bara svona eitthvað sem okkur langar til að halda við séum en það ekki satt það hefur ekki aðgengi að samfélaginu já út af stéttastöðu ekki? Jú og þú veist og svo líka svona áhugavert hvernig fólk upplifir hvað hún lendir í hvort þetta sé nú svolítið erfitt að tala þetta skilur, þetta bara og þú getur sjálfur sér kennt eða það sé afleiðinga fyrir stöðu sem henni þröngvað í eða þetta bara að því hún byrja í Íslandi og hér við vont og eitthvað skilur, eða þetta því að það var ekki hlustað á hana eða var henni ekki veitt þá athygli sem hún þurfti að því að hún var svona klædd eða talaði svona eða leit svona út kallaði hún þetta yfir sig eða þú veist að mér finnst það líka svo mér finnst fólk túlka þetta mismunandi og mér finnst það kannski smá afhjúpandi hvað þið finnst og segja kannski mikið um þig þetta bara eilíf diskussjón hver mér þetta að kenna þetta eiginlega bara þráðurinn í öllum húmanisma fanginn svona grimmur af því að hann í lækjunum akkurat getur hann orðið eins og við ef við förum betur með hann og þetta bara ég held að svona þessar spurningar eru meira álítar í dag heldur þegar það bara verið að útskúfa alls konar fólk fyrir að bara fitt ekki inn og ég held að við séum á hraðarleið frá þessu og húmanisma Já, það getur bara vel verið. Það annað einmitt með þetta verk líka sem að þú veist að því að leikhús getur kennt manni svo margt þú veist, ef maður fyrir leikhús og þá maður eða bara leiklist yfir höfuð þú veist, þá er maður að setja sig í spor einhvers annars og mest svona eins og í dag bara það er mikið ofbeldi í heiminum og svona og það er eins og það sé farið að minnka þetta að fólk hafi þetta að geta sett sig í spor einhvers annars og reynt að skilja það samhygð að það sé svona svolítið búið að minnka og í þessu verki þá finnst mér þetta að vera smá pjúra verk til þess að styrkja þetta þú veist að setja einhvern karakter á svið sem að þú eiginlega frá byrjun pingu hatar eða þú veist, eða þolir ekki og svo eftir því sem álíður þú farð að vita meira manneskjuna að þá sérðu hvaðan þetta sprettur og hvaðan þú veist, hvað þetta af hverju hún pirraði svona mikið og allt þetta og mér svona það var líka eitthvað sem að þú veist greip okkur með þetta verk Já, og líka bara þú veist, ef maður hugsa bara þú veist, til hversi leikhús, af hverju erum við að fara eitthvað í leikhús, af hverju erum við ekki bara að lesa bók eða horfa Netflix, skilur og hvers, þú veist, hvað hlutverk þjónar leikhús enn þann dag í dag og það er alltaf verið að lýsa yfir því að leikhúsi sín og loksist á og þetta skiptir engum máli og eitthvað en það er eitthvað bara við okkur mannverðunar, við erum alltaf búin að vera með leikhús, við erum alltaf að segja hvort sögu og þú veist eins og þú veist þetta katharsis sem er svo magnað þú veist og í grísku harmleikjarnum og eitthvað eins og þetta byggt á þú veist þá var leikhús það þjónaði sem svona bara þjóðfélags svona þjónusta að Ödipus, hann lendir í alls konar vesinni og hann fyrir gegnum alls konar, hann drepur pappa sinn og sangar hjá mömmu sinni og þú veist, hann fyrir gegnum eitthvað alls konar vesin, svo við þurfum ekki að gera það. Að við getum fengið að spegla okkur í því sem að þau lenda í á sviði svo að við getum lært af því. Þannig að við þurfum ekki að endurtaka leikinn. Og það er kannski þetta sem að
og maður fer í gegnum einhver svona kannski tilfinningalega hreinsun eða hvað sem hvernig svo sem ekki þýtt þetta en það sem að Þóri var að segja var ekki alveg þetta. Þú segir að við getum lært og séð ykkur persónu að fara í gegnum það meðan þú leggja áherslu á því að við getum farið og séð þessa persónu sem að til ekki okkar heimi og náðu skilningi á henni þótt að við séum aðgrind frá henni og ég var að velta fyrir mér þegar þú varst að segja þetta að því að sumilegt það galdur sýningarins hún kemur fram og bara óþólandi og leiðileg og svo hægt og bítandi vinnur hún hjart okkar, býst ég við þannig að eitthvað sem að við eigum í upphafi að hafa minna okkur á að hún hann úr hópnum sem að þú vanur að vera að fordæma og kannski best fyrir þá sem eru bara rétt fyrir ofan þetta lag að horfa á þetta því það oft hannig að það fólk sem rétt fyrir ofan örbrigðina að það fyrirlítur hana mest og því að bara getur ekki horst í augu við að þessi korter frá því að detta þarna niður og getur þá haft, þannig það ekki endilega víst að því ofan sem ferð séu meiri fordómar gagnvart lágstéttinni en það getur líka verið mjög grimmt bara tiltölulega í svona lögum þar fyrir ofan við þekkjum þetta bara á víða en ég held samt að þú veist ég var kannski ekkert mjög langt frá því sem hún að segja að því að þú veist bara er að ég er ekki að kljúa hópin en bara þú veist þessi saga hvetur mann til þess að líta í eigin barm og að þú veist eigin fordóma skilur þannig að þú veist sem maður veitir ekki af núna því að það er eiginlega vandamálið og myndi bæta samfélagi mest ef að bara fólk myndi gangast við því að þú getur ekki búið í þessu samfélagi að þess að vera stútfull af fordómum eða peningum ég meina við erum öll hræsnarar við erum öll í alvörunni við þurfum ekki að vera nei en ég meina maður segir stundum eitt og svo líður mann eitthvað annað og við erum alltaf í þú veist leikhús kannski getur ekki endilega breytt heiminum en það getur kannski hvart mann til þess að með að byrja hjá mér þú veist, hvað get ég breytt bara inn hjá mér ég veit ekki mér fannst það og mér finnst það líka og þú veist, eins og með þetta verk ég meina einmitt, maður nú segi ég bara, maður svona pingu þólir ekki karakterin til að byrja með og hún er svolítið pirrandi og svona, þú veist hávær og eitthvað eða hefur gaman að henni eða maður hefur líka gaman að henni og allt þetta en og svo þegar það sem er svo mikilvægt í þessu er að þú ert að þú vonandi þegar þú sér þetta að þú ferði í gegnum eitthvað, þú breytir svona, þegar þú ferð að skilja og horfa á fólk og reyna að skilja hvaðan það kemur eins og þegar fólk fær rödd sem ekki hefði áður að þú allt í einu heyrir það að þetta eru manneskjur akkurat og þetta finnst mér svo mikilvægt og þetta verk er svo mikið það og líka bara leiklist yfir höfuð þú veist, þegar þú ferð í bíó og þú sérð einhvern karakter fara í gegnum eitthvað og þú samsama þig við persónuna og þú reynir einhvern veginn að skilja og þú skilur en þú tengir ekkert kannski við karakterinn eða myndir aldrei einhvern veginn vera vinur þessa karakters eða eitthvað að þá samt lærum við svona að þessi samhygð og svona að finna til með fólki og ekki að dæma fyrirfram sem að við gerum í þessu verki við erum látin dæma fyrirfram en það er verið að svona minna okkur á það að ekki vera svona dómhörð á fólk sem við þekkjum ekki og við vitum ekkert hvað hefur gengið í gegnum að reyna að mæta með skilning en mér, það er svona og samkennd en ef það væri þannig að fólk í þessari stöðu í samfélaginu sé sjaldan upp á sviði og ég hef svo sem haldið fram eitthvað hér sagði eftir mann að ef tökum bara svona fólki í mikilli örbrigð eins og öryrkjar að það er verið að hvetja það til þess að fara í leikhús þegar það fyrir leikhús að þá er eina skipti sem að sér sjálf sig upp á sviði að þá er það kona sem er að svindla á bótunum sem var verk sem var og var sett í leikriti og í sjónvarp og gott ekki bíómynd líka að það er þegar að við birtust upp á sviðinu að þá er það eins og þið sjáuð okkur en ekki eins og við erum og sömuleyti er þetta verka sem að við birtust upp á sviðinu eins og við erum eða hvað? Vonandi ég held að við takist það er ekki verið að hæðast að neinum alls ekki bara við bara höldum gífilega mikið með henni en ég legg áherslu á þetta vegna þess að eitthvað krafturinn í þessu er að þessi stelpa birtist upp á sviði sem hefur ekki bara verið upp á sviði ég veit það ekki Nei, þú veist, við getum farið í þú veist, ég nefndi þarna
amerísku klassikina og eitthvað svona. En svona undanfarið, þetta ekki meira og minna bara eitthvað svona millistættafólk sem við erum alltaf að horfa á í öllum sögum? Jú, kannski. Það er engin stjettir í íslenskri bíómyndum, sko. Það eru alltaf stjettir í frönsku bíómyndum, írönskum bíómyndum, rúmönskum bíómyndum, íslenskum bíómyndum, amerískum, bara ekki stjettir. Ég bara ekki pælt í þessu. Ég bara ekki... Þið eru náttúrulega með að setja upp sko stjettar verð. Já, akkurat. Einmitt. Ég hef ekki verið að skoða leikhúsin með þessu, hvar eru... Það sem að mér finnst... Gömlu Lagsnes uppfæslunum, sko. Já, ég meina, þar er Ugla, hún, þú veist... Já, og svo líka í Sölku og svona, það eru stjettir alltaf í heimslós og verður stjettin það. En svona undanfærin 20-30 ár þá held ég að við sem að vera svolítið svo amerikanarnir, sko, bara hafnaði þessu stjettir. En verki sem að Jón Gnarr gerði, Súper, það var nú svolítið... Var það hann í kjötbúðinni? Það var geggjaverk. Já, það var í kjötbúðinni. Mér fannst það æðislegt. En sko ég held að það sem að mér finnst Garri alveg gera vel er að þú veist þó hann sé kallmaður að þá er ekki horft í gegnum þú veist þá er hennar saga ekki endilega sögð í gegnum kallmannssögu skilur sem að er þú veist og þetta verk er mjög næsa því að þetta snýst hana og ég meina þó að sé ástir og strákavesen og eitthvað að þá er þetta ekki, að því að þú veist eins og Bechtel-kvarðinn þar sem að strökt að mæla í sjónvarpi og bíó og leikhúsi bara, þú veist, hvað þessar konur að tala, þú veist, það alltaf bara viðfang ástarinnar eða tala gæjana eða eru tvær konur að tala saman bara eitthvað annað heldur en kallmenn, þú veist, þetta verk snýst bara hann og allt sem hún lendir í, skilurðu. Við sjáum henn ekki með augum kallana, heldur frekar sjáum við kallana með hennar augum. Já. Sem er svolítið skemmtilegt og það er líka það sem er kannski svona hressandi að ég veit ekki, ég er alveg sammála þetta er allt mjög hressandi af því maður er ekki manni líður eins og þetta sé pínu nýtt þó þetta ætti nú að vera, þú veist, þó þetta sé nú gömul saga og ný, bara þú veist, ífykjurna í Ális þetta er alveg, skilur, þetta er mjög eldgömul saga einnig. En skiptir hún máli að því að hún er þess að dóttir hvað hétt hann Konungur Grikkja og hann fórnar henni, þetta er svona Abraham og Ísaks saga, það kemur ekki fram held ég í Ódysseifskviðu, þetta er í grískum sögum að henni fórnað til fyrir góðan byr ykkar konu er henni fórnað það? Sko, nei, þetta er náttúrulega svolítið öðruvísi, sko. Hennar fórn er kannski ekki alveg eins. Nei. En fórn er nú samt. Já. Eða skilurðu... Hún segir það, hún segir það að fórna ykkur og við skuldum henni. Já. Hún trúi því. En svo er spurning hvað fólki finnst, sko. En það er nefnilega svolítið mismunandi hvað áhörundur hafa, þú veist, hvernig þeir túlka þetta. Já, þetta var nú bara slys, eða þetta var henni að kenna því að hún drakk og var búin að, þú veist, var byrjað þarna eitthvað í grasköku og þetta er örugglega henni að kenna, eða er þetta spítalanum að kenna því að þau skildi hana eftir. Hvað voru bara lögfræðingar í sjálfum? Nei, en þetta er líka eitthvað sem við þurftum að skoða. Hverjum er þetta að kenna? Og hvað viljum við segja með þessu? Og hvernig viljum við hvað spurningar viljum við að fólk klappi út með? En það er þú veist, ef að fólk lappar út með spurningar þá er ég hæstánað sko. Þá líður mér eins og okkur að tekist vel til. En ef það er þannig að fólk lappar út og segir já, hún hefði nú getað staðið sér betur hún Ifigenia og þá hefði náttúrulega aldrei lent í þessu. Hún hefði alveg getað kraplað sér út úr þessum aðstæðum. Það, að því ég nefndi humanisman aðan sko. Það er ekki humanísk afstæða sko. Humanísk afstæða er svo að vegna þess að hún er þröng á þessar stöðu að þá er hún að taka ákvarðanir sem eru kannski ef þú kemist út úr henni er ekki lógiskar en í þessar stöðu sem hún er þess að þurfum við að laga stöðunar til þess að hún geti sko tekið réttar ákvarðanir. Það er svona humaníska og sósíalíska afstæðan. En ef það er virkilega þannig að fólk lappar út af sýningunum og segir já, hún getur nú sjálfur sem hún kent sko. Hún hefur þetta að drekka minna, hún hefur getið að gert eitthvað við því, það er nú við getum farið með upp á Vog. Já, einmitt. Þú veist, er það Nei, hún kannski bara einn staðara. Já, ef hann er í fyrsta skipti en ef hún hefur farið og dottið aftur og þá þarf hún að bíða í 9 mánuði eitthvað svona. En við kannast við þetta, að sömuleyti ættum við að vera í að fara að ræða þetta þar sem að niðurstaðan er ekki svo
þetta var henni að kenna. Aha. Eða segja að þetta er allt samfélaginu að kenna og hún þarf eiginlega ekkert að gera neitt vegna sem við sjáum hana. En það er svolítið klikku afstæða, sko. Já, en upplifir þú, hvað fannst þér vera neðstæðan? Mér finnst það að segja bara meira fólki sem að... Henni er þröngvað í þessa stöðu og hefur fáar úrlausnir og svolítið háði að klifra einhvern veginn út úr þessu með því að finna eitthvað aðeins skári gæja og eitthvað svona sem að þegar reynist að bala á dröndusokkur sem að við hyggjum í dag sigur þessu. En hann var nú samt ekkert með mikil dröndusokkur, hann Kitty. Já, Kitty? Já. Nei, Leo. Já, Leo, já. En það er margir gæjar í þessu máli. En sko, mér finnst það bara, þessi afstæða sem við erum að tala hvort hún sé humanísk eða ekki, það er bara fyrir eftir þeim personum sem að horfa sem að sjá þetta. En ég myndi segja að verkið væri bara klassískt húmanist verk. Já, og ég held að ég meina okkar afstæða er við viljum að eitthvað ákveði gerist þegar fólk lappar út en við náttúrulega stjórnum því ekki, sko. Nei. Hvernig, Er ég ætla að segja ykkur eitt? Já. Að því ég er með þennan dagskrárlið við rauðaborðið og það er svolítið mikið fyrir leikhús ég get ekki lagt það á neitt, þannig ég tek með mér svona ólíka gesti. Tek dóttir mína ef ég held að sé verið að fjalla eitthvað nálægt hennar kynslu því hún er með rosalega fóbíu eitthvað leikhúsi, hefur leiðst þar mikið. Það er oft leiðilegt í leikhúsi. Það er nefnilega að geta verið rosalega. Ég get sammála, það er oft leiðilegt. Ef það er eitthvað verk sem bara fer yfir hausinn á þér og er ekkert að raunverulega reyna að ná þér, sko. Þess vegna fer ég með hana á verk sem að tengja svona hennar kynsluð. En í þessu tilfelli bauð ég Sönnu Magdalenu og við fórum saman á þetta. Af því að hún skrifaði fallega þetta á eftir og takti það sem við vorum að ræða á eftir á að hún náttúrulega er alveg upp í fátækt það sem leikhúsmiði, ég held að kosta 4.000 og eitthvað í leikhús. Það var bara ekki boði, þannig að hún kom ekki úr æsku með mikið menningakapital og hefur oft lent í því að leiðast í leikhúsi eða bara ekki náði, sko, bara hvað er þetta. En hún var algjörlega slegin að þessar sýningu, en ég fannst það svo frábær. Það var svo gott að heyra. Þetta var bara stórkostleg leikhúsreynsla sem hún var fyrir. Manni þykir svo vænt það og það er... Hún er alveg í Breiðholtinu. Hvað sér þau? Hún er alveg upp í Breiðholtinu. Hún er ekki drikkveld, hún Sanna Magdalena, en hún þekki kannski svona típuna. Ég held að við þekkjum mörg þessa típu einhver staðar, sko. Já. Svona. En þetta er samt svo satt sem hún er að segja, skilur þú veist, leikhúslæsi er eitthvað svona, þú veist, sem er kannski bæði meðfætt, en líka lært og þú veist, það er bara ekkert endilega í búið fyrir alla að fara í leikhús. Og ekki endilega gefið að allir þurfa að fara einhvern veginn í eitthvað toppa í einhverju leikhúslæsi til þess að geta horta á eitthvað Molière settan upp eins og gert í gamla daga, ég meina þetta er bara fyrir örfáa. Já, ég er bara að segja, þarf maður að vera búin að fara í bókmyndafræði til að skilja þetta verk. Ég var alveg oft farið í leikhús og hugsa bara, hvað ég er heimsk, ég skil ekki neitt. Það er bara í alvörunni. En það er ekki leikur sem að mig langar að gera. Mig langar að búið til eitthvað leikur sem er satt og hefur áhrif og krefur mann að líta í einn barm og hreyfir við manni og maður fer í gegnum eitthvað með fólkinu sem maður sér á sviði og verður fyrir áhrifum að því. Það er leikur sem eitthvað sem að mig langar að gera. Þannig að... Og eitthvað leiti tókst ykkur það. Já. En það er, sambandið það, leikhúsið er sterkt. Eitt er fáumstöðun sem er að slökkva þessu sem að, ég held að fólk horfi meira á bíómyndir heima hefur sér og er þá bara með þetta í gangi og svona, ég gerir það, sko verður að googla eitthvað, sko byttu, eitthvað auka persónu, byttu, var hann ráð þeirra eitthvað bara eitthvað sem er allt í lagi að horfa bara þú veist, að því allt hefur mörg lög og svona en það er, mér minnst líka gott að vera í bíó þar sem maður bara situr og horfir en svo sé ég að ég var í daginn þá var ég að skoða, það er allir í símanum í bíónu, sko en það er ekki leikur þannig að þetta er kannski síðasti staður þar sem ég verða að vera í hóp því að ég held að það skiptir máli, það er öðruvísu upplifun að vera í hópa upplifninga, þú skynjar tilfinningu annara, þú skynjar það er sársauki í ykkar sýningu, þú finnur það á salnum og það er skemmtilega að hlæja með ykkur heldur en einn. Absolutt. Og einhver leiti er ég að velta fyrir mig, sko, er ekki leikhúsið eiginlega, sko, bara besta tæki sem við höfum til þess að svona endurmeta hver við erum í samfélaginu, hvernig það er, skoða í fordóma, skoða stöðu. Ég meina, Tuffi var að segja þetta daginn, Tyrfingur, vinnur okkar sem er leikskáld. Já, hann var bara, þetta er síðasta víð. Leikhúsið hefur aldrei verið mikilvægara en akkurat núna, af því það er enginn í símanum. Já.
og ég held að sé bara rosa margt til í því sko. Og ég meina, ég veit alveg hvað, ég er bara stundum leiðist mér bara of mikið að horfa sjónvarpið og ég þarf bara að vera annarkvort að skrolla eða prjóna eða gera bara eitthvað annað á meðan ég er að horfa, eða þú veist, en í leikhúsi þá bara ef það er ekki leiðilegt ef mann leiðir samt í leikhúsi þá getur maður svona hort á fólkið, sjá hvað það er upplega ég gera það nefnilega hvort sem er sko. Ég finnst að vera svona, sjá hvað ég horfi í kringum mig svona að hvernig ég veit ekki eða hugsaði bara að þetta er æðisleg slökun fyrir mig og líka sko það er stundum svo gaman að horfa einmitt hérna að people watcha í leikhúsi að því að stundum skemmti fólk sér miklu betur heldur en ég sjálf og þá hef ég svo gaman að eitthvað þessi hefur gaman og þá er ég eitthvað, jú kannski bara er þetta meira gaman eða eitthvað en en mér fannst til dæmis, þú veist, maður finnur það stundum á okkar sýningu að það er bara, fólk heldur niður í sér andanum þú veist, og svo bara það, þú veist, og maður finnur alveg bara að þau anda með henni einhvern veginn í gegnum þetta og svo bara, ég veit ekki það er svona, þetta er dramatíst það eru hérna atburðir sem að eru bara þess virðið að gráta yfir sem við gerum þarna og svo er þetta fyndið og svona Herðu, þetta er afreg líka þetta er svona, þetta er ekki stuttur svona texti? Nei, þetta er ekki stundum er einleikir bara klukktífi því að þetta er svo erfitt þetta er svolítið hlussa það ekki? Þetta er svolítið mikið jú, þetta er svolítið mikið þetta er bara akrobatík að geta gert þetta ég stundum veit ekki alveg hvernig maður gerir þetta eða Nei, þetta er klukkutími og svona 1,5 kannski klukkutími og korter eða eitthvað er þetta aðeins lengur? En jú, þú veist, ég mist alveg magna hvernig Þóri heldur þetta út og mann allan texta og við erum búin að fara í gegnum margar versjónir þú veist, maður er búin að hreinsa þetta upp og eitthvað, já þetta er flott og svo heyrir maður það aftur og maður bara, nei, þetta gengur ekki upp og hér þú veist, er ennþá of brest og maður finnur of mikið fyrir þessu og við þurfum að skerpa þessu. En samt hef ég heyrt fólk sem sá hérna, þið forsynduðu það sem að sá það og það upplýði að bara þetta væri bara komið sko. Þetta var aldrei séð jaft sko, vel gert forsyndverk sko. En þetta er eitthvað, þetta er vísbendingum það, maður getur alltaf gert betur sko. Og ég hitti hérna í leikhúsinu Rúnar Guðbrands Rúnar Guðbrands, hann sagði þetta í mitt hann var bara alltaf ekki orðið yfir leiknum sko. Og það sem að margir er að tala sko, þetta er afrekjaður til það mikilvæg Takk Gerðu þetta ofbúslega vel Það var gömmt opast að vel Þetta er vel gert og þetta er áríðandi og mikilvægt og það er svo út að tala og þið að þetta sé mikilvægt verk og mikilvægt erindi það skín algjörlega í gegn og þess að það þarf maður líklega að skjóta inn sem ég skil ekki akkur að fólk er alltaf að gera á þess að kaffa er eitthvað annað það er svo að fólk sé alltaf svo hrætt við sko erindi verka Byrju, ég skil ekki að því að stundum eins og leikhúsfólk sé hrætt við að verkin hafi sko sterkt erindi þegar maður segir þetta alveg gríðarlega sterkt erindi og maður sér það á sýningunni það er en hins vegar kaffa er það ekkert sko listrænu hliðina þá kemur alltaf svona réttlæta það sko En þú veist, þú ert að tala um málefna leikhúsi. Ég kannast ekki alveg við verkina sem erindið er bara kaffar er allt saman og þau voru kannski sett upp 1970 eitthvað sem þau hefur ekki verið sett upp nýlega. Já. Einmitt. Já, eða sko, það sem manni finnst kannski leiðilegast við það er þegar verið að predika onni mann einhverja eina skoðun. Eða manni eigi að líða. Hvenær er það eiginlega? Ég kannast ekki við það sko. Ég hef alveg séð þannig leikhús. Já, ég hef líka séð svo leis. Já, eða þegar það er bara verið að bjóða manni upp á eitthvað svona mjög bara það er bara að segja manni hvernig mann á að líða í staðan hvernig mann á að hugsa í staðan fyrir að bara það er þetta grófasta sem ég séð í þessu erindar ennþá held ég upp í Þjóðleikhúsi sem er Orgel Norði sem endar í sko 10 mínútna innræðu aðalpersonar út í sal sem segja manni nákvæmlega hvernig maður á að en trúlega mikið sko mér finnst það bara að passa við það verk sko. Það gerir það fyrir þetta verk einmitt talað svona einleiki sem einmitt Herðu, en þið fenguðu eitthvað styrk eða eitthvað?
Jú, við fengum styrk. Við fengum frá Reykjavíkurborg sem að dekkaði svona plakatprentun og auglýsingakostnað. Jú, aðeins meir. En kom okkur líka á stað. Já, kom okkur á stað. Og þú veist, það var alveg... Þannig að uppsetningin eiginlega bara gerð í utan dagskrár. Já, í hjáverkum. Já, hjáverkum. Og svo hérna það vonast til þess að fá inn einhverja tekjur af bara sýningunni. Já, alveg bara til að allavega koma út á sléttu. Já. Þeir eru búin að borga öllum hinum eða hvað? Við erum ekki búin að borga öllum hinum. Við erum ekki búin að borga sjálf. Þið fá ekki borga fyrir en eftir 8. sýningu eða hvað? Vonandi. Eitthvað svo leiðis. Þetta náttúrulega ekki snjallt kerfi. En ég minna, við eigum allavega, þetta er atvinnusýning, við fá þeir sem hún fær borgað og tæknimaðurinn fær borgað og svo reynum við að skrapa saman upp í laun þegar við klárum þetta. Það gengur vel að selja miða. Fyrir þýðingun og undirbúningin og allt það. Já, og bara ljósa hönnun og hljóðhönnun og grafík og alls konar. En þetta er áhætta sem maður tekur, sko. Já. Þú veist, við vissum ekki að það myndi seljast upp til dæmis á þarna fyrstu sýningarnar. Við settum bara 3 sýningar til að byrja með og svo bara, spurst út og svona ég sá það sko og mér grunaði þetta að vera gott verk og þá nefndi ég hvort ég geti komið bara reynslu og svona en við næðum kannski eitthvað smá sko, umfjöllun áður en þetta væri þegar maður sér ofta eru bara 3 sýningar sem náttúrulega ótrúlega blóðugt. Ég farið í Tjarnarbíó núna bara skömmu tíma 3 og ég velt fyrir mér sko þessi salur sko hann ekki alltaf, maður var ekki gott að hafa eitt svona kannski 60 manna sal. Jú, það meitt, þau hafa nú sal 2 í Tjarnarbíó. Þau hafa verið að sko tala það að búa til annan salatna við hliðina í portinu sem er náttúrulega bara ekki... Það væri nú draumur. Það væri draumur, en mér finnst það alveg vantar sko, þú veist, það vantar svona lítið blackbox sal fyrir sjálfstæðu serjuna í Reykjavík. Já, líka það sem er bara meiri nála því að þessi salur eru svolítið djúpur og há sko. En það var náttúrulega, þú veist, eldgamall salur er búin til fyrir bíó sko. Þú veist, en ég meina öll svið hafa sína kosti og galla, þú veist, það er bara þetta er frábært svið, það er rosa djúpt og hátt til loft svo vitt í veggja og það er hægt að breyta sætaröðun ef maður vill sko, það er hægt að færa þú veist. Það eru mjög margir kostir við Tjarnarbíó, það er ekki fullkomið svið, ekki frekar heldur en stóra sviði, hvorki í Þjóðleikhúsinu í Borgó, þannig að ég er ekki að kvarta, það sem ég var að velta fyrir mér að því að þegar fólk setur upp svona sýningu og þá það er hérna, ég held að sé þannig að ef þú gefur ljóðabók þá getur þú selt hana í svona 150 frængur sem kaupa hana þér og ef þú setur svona upp þá getur þú kannski fyllt hennar sal kannski einu sinni en ekki 3 þannig ég var eiginlega að velta fyrir mér að því að það eiginlega næst ekki að verða svona afspurnin sem að þarf að vera þegar eitthvað verk kemur þannig að það sé að sitja það upp í einhverju minni sal hægt og rólega þá það kemur ég bara veltaði fyrir mér að ég hef sitið það sem ég er alltaf svo hissa að hverju svona fáir hérna í leikhúsinu áttu ekki við eitthvað sýningu mér skilt það sé uppselt í okkur næsta sýningu ef við ættum að fengum að bæta við sýningum sem að gegja en hérna ég bara hugsa er þetta ekki kallað senan hvort að hún mætti ekki hafa svona fjölbreytilegri sali, þetta er sagt tónlistasinnar við erum með Eldborg en svo vantar okkur eiginlega nokkra 500 manna sali, 200 manna sali 50 manna sali og bara bari og algjörlega þú veist bara, nei bara í alvörunni skilur við bara eitthvað hvar byrja nýju hljómsveitinar núna það er ekkert place nema bara harpan til þess að vera, það er ekki NASA það er ekki, þú veist þetta er bara, en jú, það má alveg bara heimfara þetta algjörlega yfir á hérna sjálfstæðu leikhúsinuna, við höfum bara eitt leikhús og það stendur bara á brauðfótum skilur og svo er tómarýmið sem er bara algjört grín en selja með þar því það er ekki klósett inn í húsinu það er ekki klósett og það er svona skúr ræningarými skilur, jú, það væri algjört draumur að vera með eitt rými í viðbót sem væri minna og sem myndi henda betur svona sýningur sem þurfa mikla nánd og þú veist, þess vegna eru stórileik og sem líka með 3 mismunandi rými að því að verkin þurfa mismunandi hluti Það verður ekki að fá hérna eitt sláturhús eins og er á Egilsstöðum það er sko
sturglast eða flott hús. Ertu búin að fara þangað? Nei. Það vantar eitt svo les hér ekki veik, það verður ekki ekki, sko. Herðu, en til hamingju með sýningun ykkar, ég heyri það að hún fær hérna góð afspurn og ég get meldt með henni, þetta bara eina betri sýningunum í vetur, það bara þannig. Takk. Herðu, þakkir Þórey og Anna-María. Takk fyrir að fá okkur. Takk fyrir að leiða okkur að koma hingað. En við setjum hérna áfram og reynum að skilja þetta samfélag sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman.